ljós hjá þér. Góðan daginn og komið í sæl. Ég ætla ekki að segja eitt einasta orð fordómalausa tíma, en velkomin á rannsóknarráðstefnu Vegagerðarinnar og ég held að við byrjum bara strax og hleypum forstjóra Vegagerðarinnar Bergþóru Þorkelsdóttur að, en hún ætlar að setja þessa 19. ráðstefnu. Gjörðu svo vel. Komið öll sæl, flest fjær en nær, eins og staðan í dag. Rannsóknarráðstefnan nú sett eða haldin í 19. sinn. Hún einn af föstum punktum tilverunar og við gátum eiginlega bara ekki látið þessa kórónuveiru fara að stjórna því. Hún að sjálfsögðu haldin með breyttu sniði í ljósi aðstæðna, en við reynum nú að halda í þann góða anda sem alltaf hefur fylgt þessari ráðstefnu og sjáum svona hvernig tekst til með það. Ólafur Sveinn Haraldsson hefur vega og vandað ráðstefnunni í ár, en hann tók við sem forstöðumaður Rannsóknarsjóðs í byrjun ársins. Hann hefur skipulagt þessa ráðstefnu með aðstoð Senu og Hörpu. Erindin verða fjölbreytt og fjölbreytileg að vanda, þau snúa mannvirkjum, umferð, umhverfi og samfélagi. Ráðstefnan hefur alltaf einkennst af því að efnistökin spanna vítt og eru margvísleg. Mörg og stutt erindi þau rannsóknarverkefni sem að Rannsóknarsjóður Vegagerðarinnar hefur styrkt ætti að bjóða upp á áhugaverðan dag og eitthvað fyrir alla. Við verðum líka stundum að gefa því séns að hlusta á erindi sem að kannski virkar ekki mjög spennandi í byrjun, þau koma stundum á óvart, ég get alveg sagt ykkur það. Í ár gefur að líta fyrirlestra þar sem verður fjallað slitlög, hverjir getur verið óvinir viðloðunarefna, hágæða steypu í brúm, sjávarflóð og sjóvarnir, yfirborðsbylgjur, umferðarhraði hringtorkum, óvarða vegfarendur, veðurspáþjónustur, áhrif jökla, skipulagsgerð fyrir hafnir, deilibíla og svifryks og eitthvað sé nefnt. Það von okkar að sem flestir fylgi okkur í dag, þó ráðstefnan sé haldin á þennan rafræna hátt. Fyrirlesarar eru eigi að síður staddir hér í Hörpu og þeir flytja erindi sín á sama hátt og alltaf hefur verið. Þeir munu hins vegar tala í myndavélina og ekki við fullan sal af áhorfendum og í því að sjálfsögðu mikill missir. Það eru líka vonbrigði fyrir okkur sem að ár hvert höfum hlakkað til þessa dags að fá ekki léttar veitingar í lokinu og geta ekki spjallað við kollega í hléum, en það hefur nú alltaf verið svona, punkturinn yfir í því svo öllu saman. En við verðum að bíða með það til 20. ráðstefnunar á ári. Rannsóknarráðstefnan hefur alltaf verið vel sótt og það á líka við í ár þegar hún fer fram með rafrænum hætti. Ég held að séu komnar 290 skráningar. Það reynir hins vegar á hvort við náum að halda athygli alls þessa fólks við þessar aðstæður. En ég vil nú biðja ykkur að gefa okkur séns, en það kemur í ljós í dagslok hvernig það fer. Við skiljum það vel að það tekur á að sitja við skjáinn í heilan dag, en við munum taka hlé eins og við hefðum annars gert, þannig að fólk geti teygt úr sér og náð sér í kaffi og þess háttar. Eins og kannski öll þessi ræða ber með sér, þá lifum við skrýtna tíma, við erum hætt að tala fordæmalausa tíma, við erum svo leið á því, en það sem við megum ekki, það að hittast og faðmast og skemmt okkur eins og við erum öll frekar góð í. Við þurfum því að endurhugsa og endurstilla hugarfarið og það erfitt að gera slíkar breytingar og gott að fá aðeins aðstoð við það. Við höfum því fengið Önnu Steinsen, stjórnenda markþjálfa og heilsumarkþjálfa með meiru til þess að opna ráðstefnuna hér eða fara með fyrsta erindið, þar sem hún mun tala það hvernig við sínum þrautseigju á krefjandi tímum. Að því loknu tekur við hefðbundin dagskrá, en við gerum ráð fyrir að klára cirka 4:30. Að þessu sögðu lýsi ég 19. rannsóknarráðstefnu Vegagerðarinnar setta og bið Pétur Matthíasson að taka við stjórn hennar. Góða skemmtun í dag og látið nú ekki skjáinn sigra ykkur.
Takk fyrir það, Bergþóra. Ég var nú svona að hugsa undir ræðinu hvort að það væri gaman að vita hvað margir væru á náttfötunum að fylgjast með. En ég held að það sé nú einhver skilaboð það að maður er að láta eins og maður sé í vinnunni þó maður sé heima hjá sér og ekki vera á náttfötunum. En kannski kemur Anna eitthvað inn á það, ég veit það ekki. En hún ætlar að tala gleði og þrautseigju á krefjandi tímum og veitir ekki af. Gjörðu svo vel, Anna. Góðan daginn. Já, ég heiti Anna Steinsen og kem frá fyrirtæki sem heitir Kvan og við erum að vinna við það að efla gleði og jákvæðni, leiðtogahæfileika, samskipti. Á þessum tímum er náttúrulega ótrúlega mikilvægt að hafa góð samskipti og það er bara fullt af krökkum, börnum og úlingum og svo fullorðnu fólki sem eiga erfitt með samskipti. Það er að segja, er að lenda upp á kant, kunni ekki alveg að lesa aðstæður, koma inn í salinn eða inn í einhvern vinahóp og já, þú bara lest ekki alveg salinn. Þannig að það þarf að hjálpa að sjálfsögðu með þetta líka og þetta getur verið aukið streitu ef að maður á erfitt með þetta. Þannig að við erum mikið í þessu og það er eitt af því sem er mjög mikilvægt að gera í dag. Það er bara að vanda sig í samskiptum og sko, hugsa líka af því að við erum ekki eins og allir hinir og stundum er ég bara, byrju var ég að segja eitthvað sem að særði þig, sorry, þú veist, eitthvað svona, hugsum aðeins áður við framkvæmum og líka bara, þú veist, eins og ég segi, það er ekkit allir eins. Sumir eru ofsalega viðkvæmir, taka nærri sér, það má ekkert segja, það bara, þú veist, eitthvað, hérna og eitthvað svona og þá þarf maður líka hjálpa til með að það eru börn og sama með fullorðna. Þið sem eruð að horfa, svo gott að svona pæla í sjálfum sér, er ég ein af þessum sem að tek bara öllu nærri mér. Það eru svipbrigði, það er einhver sem horfir á mig á fundi og ég er bara, og þú veist, það er náttúrulega kannski bara fundir á Teams, þú veist, þannig að hérna, það er einhver sem horfir á mig bara hérna og ég er bara strax farin að hugsa bara hvað gerði ég rangt og hvað gerði ég vitlaust og eitthvað annað. Og er alltaf einhvern veginn að taka öllu nærri mér. Þannig að kannski þarf ég bara að styrkja sjálfstrausti mitt til þess að eiga auðveldara með það að vera ekki endalaust að pæli því hvað aðrir eru að gera, hvernig aðrir eru að upplifa mig og svo framvegis. Og þið sem eru vön að vera með eitthvað svona svipbrigði, þið þurfið að fá að vita af því ef maður er alltaf svona, þú veist, ef þú ert alltaf svona á fundum, skilur. Og það er ekkert af því að þú ert eitthvað brjálaður út í einhvern, það er bara því þú ert að einbeita þér eða kannski ertu bara að hugsa rosalega mikið og þú ert alvarlegur eða eitthvað annars slíkt, þá ert allan daginn svona. Og þetta er ekkert gott, skiljið, við þurfum aðeins að átta okkur á því. Þess vegna er frábært eins og með Teams og Zoom, þá erum við svo ofta að sjá okkur hvernig við erum, þú veist, þannig að við sjáum hvort við erum orðin, að við ekki tekið eftir í á svona fundum, allt í einu eru það orðin svona. Þeir eru að kíkja okkur gögn í tölvunni og maður er orðin svona eitthvað. Þetta er ekkert skemmtilegt að vera allan fyrirlesturinn svona. En allavega, það sem ég ætla að tala um ykkur í dag er nú kannski ekki endilega svipbrigði þó að það komi mjög mikið inn í samskipti, svipbrigði, tóntegund og annað og svona líkamstjáning. Heldur líka bara hvernig við getum aukið gleði og þrautseigju. Og það er ótrúlega gott bara að spyrja sig, af því ég fann það alveg í gær. Það er að koma nýja fréttir og þá fara að herða þetta ennþá meira og þetta hefur áhrif á, þú veist, þetta hefur áhrif á mig, þetta hefur áhrif á okkur öll, þetta hefur áhrif á, þú veist, fyrirtækin og kannski meiri uppsagnir og þú veist, það bara, við vitum í raun ekkert hvað gerist og þetta hefur áhrif og ég fann það bara í gær, ég var bara svona, þú veist, ég fann að andvarpa og ef við erum farin að andvarpa rosalega mikið, allt er orðið svona eitthvað þreytt og erfitt og eitthvað slíkt, að þá er bara spurningum að fara að gera eitthvað skemmtilegt. Að því við viljum í raun ekki, ég fór að hugsa um daginn að börnin okkar í dag, þau eru að alast upp við það, þú veist að það er bara fólk með grímur út í búð, rosalega svona áhyggjufull, það eru margir áhyggjufullur út í búð og einhvern veginn daginn var ég með 12 ára dóttur mína og þá var einhver með grímu, náttúrulega allir með grímu og hún kom eitthvað of nálagt, þannig að það var bara einhver maður sem að reytti í hana í bónus og hún er 12 ára, skilji, kom eitthvað of nálagt, þú veist, hvað áhrif haldi þetta sé að hafa á 12 ára barn sem er líka að hafa áhyggjur af loftslagsbreytingum, skiljið, bara hvernig verður framtíðin og verða allir með grímur og þú veist, við fullorðna fólkið, við berum ábyrgð núna að þjálfa upp bjartsýni hjá okkur, þannig að við séum ekki bara að koma heim eftir, við erum náttúrulega ekki að koma heim núna, við erum heima, þú veist, og þá erum við heima kannski bara endalaust búin að vera á fundum
ótrúlega þreytt, kannski ennþá í náttfötunum skiljið, þú veist, fólk bara einhvern veginn, þú veist, þannig að, og svo koma krakkarnir heim og við erum að hafa áhyggjur og hlusta á fréttir og hringi eitthvað, þetta ræðilega fréttir og það sem í gangi og hvernig á að gera þetta og hvað á að gera og hvernig ekki, eitthvað, allir einhvern svona einhvern veginn og börnin bara 12 ára, skiljið það, eða 9 ára, þau eru einhvern veginn að heyra þetta í kringum sig þannig að við verðum líka að passa upp á það hvernig við tölum við þau. Veist, og ef við erum ofsalega alvörugefin að eðlisfari og sjáum allt bara raunsætt og svona og alvarlegt og búbb, eitthvað svona, þá mjög mikilvægt fyrir þessa aðila að þjálfa upp bjartsýni og gleði. Ekki vera leiðilegur. Þið veitir, ég þarf kannski bara svona að spyrja sjálfa mig, er ég bara orðin leiðilegur? Og hvernig veit ég það, hvort ég er orðin leiðilegur? Það til dæmis tóntegundin, skiljið, er ég fann að tala svona allan tíman, áhyggjufull, eitthvað svona, þú veist, eða svona kvart og kvein í röddinni minni bara nánast allan daginn. Þá mjög líklegt að, og ég tala nú ekki ef að þér finnst þú vera leiðilegur, þá mjög líklegt að öllum öðrum á heimilinu finnist það sama. Þannig að þá ég bara, þú veist, og ég finn þetta svolítið. Það tónninn, það svipurinn, svo get ég bara spurt fólk, mína nánustu fjölskyldu meðlimi og þá passið ykkur að fara ekki í vörn. Þú veist, ef þú spyrir makan, er ég orðin leiðileg? Einhvern veginn, og makinn segir, já, svona pínu. Ha? Hvað meinarðu? Ég ætla ekki að gefa þér jólagjöf. Eða þú veist, við getum ekki bara verið að stjórna, við verðum að vera tilbúin til þess að fá að einhver segja, já, veist, þú ert búin að vera svolítið stressuð og það búið að vera svolítið mikið í gangi, þannig að þú veist, gerum eitthvað skemmtilegt. Ég verð að vera tilbúin til þess að fá þarna bara einhverja svona heilbrigða gagnrýni. Þannig að það gott að spyrja sig að þessu. Kannski ég bara orðin alvörugefin og hugsanlega leiðileg. Skilji? Ok, þannig að það alls konar hluti sem ég get gert. Ég bara get séð spaugilegu hlutina í ákveðnum, þú veist, hvað í gangi. Og ég veit að COVID ekki fyndið og það ekki, þú veist, en það alls konar fyndnir hlutir í kringum þetta sem alveg hægt að sjá. Ég meina, þetta alvarlegt, það alvarlegir hlutir í gangi, fólk að missa vinnuna, þetta hefur áhrif á efnahagslífið, þú veist, ég get bara talið endalaust upp hvað alvarlegt við COVID. Ok, ég vil sleppa því. En hvað spaugilegt? Jú, bara þetta. Til dæmis, við vitum ekki hvernig við að heilsast, skiljið. Það bara veit enginn hvort hann að gera jógakveðju eða eitthvað hérna, þú veist, og eitthvað, og meiri sé að vinkona mín kom daginn og ég ætlaði að faðma hana en einhvern veginn fatta sín að það má ekki og hún bakkar og þá ég komin í þetta og þá skallað hún olnbol, þú veist, það alls konar svona hlutir. Og svo veit ég einn dreng sem að framhaldsskólanemar bara í rafrænu námi, ok? Og þessi strákur, hann á kærustu og hann var eitthvað, þú veist, þetta klukkan var bara eitthvað 10 morgunin eða eitthvað og kærastan þarna aðeins frá, þannig að hann að horfa á kærustuna, hann samt á Zoom-fundi, skilja hann í þýskutíma og eldri kona sem að kenna honum, þýskukennari, þannig að hann eitthvað, horfir á kærustuna sín og segir, vá, hvað með flotta rass, og eitthvað, segir, þú veist, þetta bara einhverju 18 ára krakkar sem ég þekki persónulega og sem flotta rass og þá heyrist í þýskukennarunum, fyrirgefðu, hvað varst að segja? Þá var hann ekki með á mute, skiljiði, og drengurinn fékk náttúrulega taugafalla því að sko, hún heyri bara vákvæmt með flotta rass, einhver þýskukennari, eldri kona, alveg, þetta náttúrulega bara bilaðislega fyndið og þú veist, og hann bara í par, lokaði tölvin, þú veist, og bara, en svo, þú veist, það bara hægt að hlæja þessu, þið vitið, og alls konar hlutir. Ég búin að vera á svona Zoom-fundum, Teams, halda fyrirlestra, það ekkert grín að halda fyrirlestur fyrir svona kúlur með upphafsstafi. Þú veist, bara hæ, ég veit ekki eins og hvort fólk að hlusta, skiljið. Og svo eru sumir sem einhvern veginn ekki búin að átta sig á því og einnum daginn sem var bara með nasahárin, eina sem ég sá, og var nefið hans og þá var hann einhvern veginn með tölvuna svona upp í nef, ég veit ekki alveg hvernig hann gerði þetta einu sinni, bara stækka eitthvað, þannig ég sá bara nasahár, skiljið, nef og nasahár. Svo svona auga og eyra og fólk náttúrulega kannski að lesa einhver skjöl og kemur sérna onni í tölvuna. Þetta finnst mér bilaðslega að fyndi. Þannig að alls konar svona hlutir. Ok, bara sjá þessa litlu hluti. Og hvað get ég meira gert? Það bara lykilatriði að fara út. Að þú vaknar á morgnana og þú ert að fara að vera í tölvun allan daginn á einhverjum Teams-fundum og eitthvað, þú verður að fara út.
Sumir bara klæða sig upp, bara eins og þið séu að fara í vinnuna. Það ekki gott að vera á náttfötunum allan daginn. Kemur eitthvað svona cozy feelingur í mann sem náttúrulega allt í lagi endur eins. En kannski ekki gott allan tíma, af því þá kannski förum við að sækjast í alls konar mataræði, bara smá gúmmípoki hérna sem ég ætla að klára bara í hádegismat og bingokúlur og eitthvað. Og þá fyrir mataræði að vera svona ekkert spes. Þannig að það mjög gott að klæða sig upp, fara á einhvern stað sem ég sest niður, fara síðan út, fá ferskt loft, fara í náttúruna, taka eftir í hvað fallegt í kringum mig, farðu bara að róla, skiljið. Ef þú gengur fram hjá einhverju svona róluvelli, sestu bara einhverju rólu og rólaðu. Og nú einhverju, hvað heldur að ég fara að róla? Skiljið, jú, bara farðu að róla, það bara skemmtilegt og fyndið, það ekki eins og þú þurfir að fara eitthvað að hoppa úr rólunni eða gera eitthvað brjálað. En bara aðeins að koma sér út. Og svo líka spurningin, hvað ertu að horfa á, til dæmis, þú ert að fundum allan daginn og svo matur og svo þú náttúrulega að fara í búðinu og eitthvað svona og hvað ég að horfa? Ég bara að horfa á eitthvað svona þætti sem þungir og erfiðir og limlestingar og nauðgun og einhverjir glæpir og eitthvað svona, svo fyrir ég að sofa, búin að horfa á 2 svona þætti, svo vakna ég aftur, sama rútína, aftur, þið veitir, horfa á eitthvað skemmtilegt, gaman, fyndu gamalt áramótaskaup, 1985, skiljið eitthvað, horfa á það. Bara eitthvað svona pæla eins í því hvað ég að horfa á og líka hugsa það að því við náttúrulega erum ekkert annað en meðaltalið af fólkinu sem við erum í kringum. Og ef að þú ert mikið í kringum, þetta bara taka dæmi, ef að menningin á vinnustæðinum neikvæð og svona allir tuðandi og erfitt og eitthvað, að þá og þú ert nýr inn á vinnustæðin, það tekur enga stund fyrir þig að aðlagast menningun á staðnum. Og þetta gerist bara ómeðvitað, skiljið, þú veist, yfirleitt við erum nýja vinnustað, þá maður ekkert eitthvað, halló, menningin hérna fáráleg, ég ætla bara að breyta henni og nú fyrir við bara öll að vera jákvæð, þú veist, það eru svo fáir sem gera þetta. Þannig að við erum ótrúlega fljót að aðlagast menningunum sem í gangi, nema við séum mjög meðvitið. Þannig að núna, meðan þú ert svona peppa þig upp og hafa gaman, hringdu í einhver svona skemmtilega, sem að þú veist að peppa þig upp og ég ekkert að segja að þú hringir bara í FM 957, ég ekkert endilega að segja að þú þurfur að fá eitthvað svona feeling og eitthvað. En hugsaðu þetta. Hringdu fólk sem að segja hérna, hei, hvað í gangi og þú veist aðeins svona gleði í staðinn fyrir að hringja eitthvað sem alltaf bara eitthvað, það er svo illt í bakinu og það er svo erfitt og mjöðminn búin að stríða mér og þú veist, þetta búið að erfitt og þetta búið að erfitt og auðvitað þurfum við, ef þetta eru fjölskyldumeðlimir, þá sjálfsögðu þurfum við að hugsa okkar fólk. En bara gott að hringja í þá sem ég veit svona að gleðja mig. Þannig að muna að fara út, gott fólk, út í náttúruna, hringi skemmtilegt fólk inn á milli. Eitt sem hjálpar okkur og gleður okkur, það að hrósa. Það að hrósa öðrum. Og bara taka upp símana, því við erum ekkert að fá að hitta fólk endilega og segja við aðra hversu mikilvægir þeir eru fyrir okkur. Tala nú ekki fjölskyldumeðlimi. Segðu þeim hversu mikilvægir þeir eru og hvað það sem þeir eru að gera. Bara ótrúlega metnaðarfull, síðasta vika búin að vera frábær hjá þér, og þarna rosalega gott tækifæri til þess að þjálfa upp þrautseigju ef þið í börn, hjá börnunum okkar, af því að ég held að þrautseigja sé á undanhaldi. Það að segja, í gamla daga, þú veist, mamma mín fædd 1941 og pabbi 1940, þetta var bara fólk sem að, það var ekkert kjaftæði, það var bara haldið áfram og áfram og áfram. Ég alveg upp fyrir það að þú fer bara í skóla, ég þurfti eiginlega að vera dauð ef ég ætlaði að fá að sleppa því að fara í skólan og eitthvað, þú veist, það var bara í skólan með þig og það þjálfar upp svona ákveðna þrautseigju, þannig að mín kynslóð hugsanlega og eldri kynslóðin, við erum bara þrautseig, við höldum áfram og stundum of mikið, af því að við erum líka að bara vinna okkur algjörlega í þrot, skiljið, þetta svona burnout og eitthvað, því maður svo ákveðin og þrautseigur, ég ætla að mæta í vinnuna, jafnvel þó ég sé veik og búin að missa eyrað, að þá ætla ég bara að setja smá svona utan þetta og ég þarf að klára ákveðið verkefni. Þú veist, og svo verður maður svona pínu sturlaður af því að ég þarf að klára þetta. Svo einhvern veginn, erum við í dag með kynslóð sem að, þú veist, kynslóð sem við höfum í rauninni aldrei verið jafn sjálfhverf eins og í dag. Og hann alltaf kannski kemur að því að við erum alltaf að pæla í skara fram úr og vera betri en meðaltalið og áfram þú og þú getur gera allt sem þú ætlar þér. Þetta var ekkert svona, var ekkert verið að tala þetta endilega í gamla daga, allavega ekki mikið. Þannig að þrautseigjan, þú veist, ef þið hugsið bara í dag, krakkarnir í dag, þú veist, þau getur bara tekið upp símann og hringt og sagt bara,
að ég mista strætó. Þú veist, þannig að við erum einhvern veginn að redda þeim endalaust og gera hlutin oft fyrir þau. Við erum ekki að leyfa þeim að taka sína eigin slagi. Þannig að það eru við foreldrar. Þau fæðast ekkert inn í þennan heim ekki með þrautseigju. Skilji, það eru við foreldrar sem erum að ala þau upp og við verðum að sjá til þess að þau hafi þrautseigju. Og hvernig gerum við það? Við leyfum þeim að taka sína slagi. Og bara, þú veist, ok, redda þér, ég er ekkert að segja, ok, þú ert 7 ára að mistra strætó, þá kannski náum við í því, en ekki að redda öllu, bara líður illa, sá nú þetta við, ég ætla að hringi mömmuna og ég ætla að græja þetta og eitthvað svona, við alltaf einhvern veginn að taka alla slagi þannig að þau þurfi ekki í rauninni og þá búa þau ekki til þessi verkfæri, skilji, og svo skilji við ekkert í því bara, hún bara er ekki með þrautseigju, bara vantar frumkvæði. Já, hvað eru við búin að vera að gera í rauninni? Þannig að, og það sem er mjög mikilvægt að gera líka, það er að hrósa barninu fyrir vegferðina, skiljið. Þannig að fyrir þrautseiguna, ána með þig. Nú ertu búin að sýna að þú sýndi þrautseigju, þú ert ekki búin að gefast upp og haltu áfram. Sérstaklega eru með framhaldsskólanema. Þannig að hrósan, þannig að þau hætti ekki í náminu og þetta getum við líka gert fyrir fullorðið fólk. Og ef við ætlum að þjálfa upp okkar eigin þrautseigju, þá er eitt sem við getum gert. Við getum hugsað tilbaka á erfiða tíma, hvenær var erfitt í lífinu hjá þér og hvað gerðurðu til að komast í gegnum þessa tíma? Hvað hafðurðu? Bara pæla í því að því að þú hefur sjálfur alveg fullt sem gerði það verkum þú komst í gegnum þessa tíma. Þannig að þú hefur þetta í þér. Þannig að prófum þetta, hugsaðum þetta, hvernig komst ég í gegnum erfiða tíma og annað sem að þjálfar þrautseigju, það er bjartsýni. Bjartsýni og von fóstrar seiglu og þrautseigju. Þannig að sama og ég var að tala áðan, að breiða út svona bjartsýni og von af því að það er fullt af tækifærum. Það er bara fullt af tækifærum. Það er alls konar dyr að lokast, en það er bara fullt af tækifærum. Og nú er svo mikilvægt að finna þessa sköpunargleði. Við ætlum að skapa. Við ætlum að skapa bara endalaust og búa til ný tækifæri. Þetta eru skilaboðin sem börn eiga að fá. Þetta eru skilaboð sem við að setja inn í fyrirtækin og setja inn í stofnanir að það er bara fullt af tækifærum. Og við ætlum að halda áfram og við ætlum að hrósa, ekki þarna halda áfram bara, svona keyra sig í gegnum þetta, heldur að halda áfram með von og bjartsýni og gleði. Hafa gaman, eins og ég var að tala áðan, hlæja. Ef ég finna að ég er orðinn pirraður, axlirnar eru hérna og eitthvað, finnið eitthvað svona tækifæri þar sem þið geti bara hlegið og haft gaman. Okay? Og svo er svona, það var eitt, ég var að hlusta á fyrirlestur daginn og var kona að tala þrautseigju og hún var að tala mildi. Hún var að tala self-compassion. Og það er eitt af því sem að þjálfar upp heilbrigt sjálfstraust. Það er það að hafa, að vera mildur í rauninni, hafa þessa mildi gagnvart sjálfum sér. Vera ekki endalaust með svipun á bakinu. Og ég veit að kynslóðin hjá mamma og pappa, þau voru bara áfram, og bara vinna og dugnaður, dyggð og allt þetta. Þetta er bara hörku fólk og frábært. Að vísu, ég held að pabbi mín hafi fengið 1 hrós, talandi hrós, bara fyrir fermingu, skilji. Þá máttu ekki hrósa mikið að þú gætir orðið máttinn. Og vera ekkert að vera að hrósa sjálfum sér, alls ekki. Af því það er bara, þá verður bara sjálfhverfur og eitthvað. En það er búið að rannsaka þetta, að þegar við höfum þessa svona mildi og self-compassion fyrir okkur, að segja bara, heyrðu, ok, þetta bara mistókst eða þetta gekk ekki vel upp og bara hvað lærður af þessu, segja nákvæmlega við sjálfa sig, það sem þú myndir segja við vinn eða samstarfsfélag og svo framvegis, skilji. Þannig að við þurfum að þjálfa upp mildi af því þetta er, við erum mun líklegri til þess að gagnrýna okkur og vera bara á svipinum. Alltaf rosa góð við aðra, æðislegt hjá þér og flott hjá þér og bara ekki gefast upp og eitthvað og svo tölum við okkur sjálf oft svona bara eitthvað, hálfviti. Vissi það myndi klúrast og eitthvað svona, þú gerir þetta allt og þetta gerum við í rauninni ómeðvitað. Þannig að mildi í okkar eigin garð og annara getur bara þjálfað upp sjálfstraust. Og ég held líka að af því ég var að tala það daginn, ég var einmitt að hlusta á hana sama fyrirlestur sem ég get bara, ef einhver hefur áhuga, þá get ég bara sett hann einhvers staðar inn. En að það er líka bara þetta bæði mildi og líka að þjálfa upp þrautseiguna og hafa gaman og taka sig ekki svona hátíðlega, það þarf ekki alltaf að vera svona alvarlega, en það sem mér fannst ótrúlega skemmtilegt var það að þegar við erum stressuð og þegar það er mikið undir og eitthvað, þá hættum við að dansa. Það kom fram þarna.
Og dansa getur bara verið, það svona sköpun. Dansa, syngja og hafa gaman, ok? Og ég hvet ykkur til þess. Ég veit að það einhverjir hérna sem að hlusta bara hvað, ég hef engan tíma til þess að dansa. Nei, kannski það bara hluta því þú ert orðin leiðilegur eða leiðileg af því þú bara dansar ekki neitt og syngur ekki og af því að þú ert bara að rýna í tölur og það þarf að klára hérna ákveðin verkefni, þú veist. Þannig að það getur bara hluta af þessu. Þannig ég segi, og það þarf enginn að fylgjast með þér, þú þarft ekki einu sinni að vera góður í að dansa. Þannig að farðu núna bara, ekki núna, þegar verða að vera á ráðstefnunni, skilji, en þegar þetta allt búið hérna í dag og kannski þegar svona 5 mínútna break á eftir, kveiktu á einhverju æðislegri tónlist. Þú ert væntanlega einn heima eða það eru bara nokkri heima, kveiktu á einhverju góðri tónlist og bara hristu rassinn, skilji, bara dansa á fullu gleði, af því líka þetta er asnalegt, ef þú ert ekki góður að dansa þá er þetta bilaslega fyndið, sko, og hérna brosa. Þú veist, dansa, brosa, syngja með og hafa gaman. Þetta losar bara orku og eitthvað. Og ég veit bara að þið sem eru alvarlegust, það eru þið sem eru að hugsa, hvaða rugl er þetta? Það eru þið sem þurfum mest á þessu að halda. Hinir sem eru þarna rosa glaðir með lífið og tilveruna, þau að pottet núna, þau sitja við tölvuna og þau hugsa, já, ég ætla að gera þetta. Af því að þetta er svo auðvelt fyrir þau. Þannig að við þurfum svolítið að pæla í hvernig típa er ég og hvernig get ég komið mér út úr því að vera í einhver svona gír þar sem ekkert er að gerast. Ok, gott fólk. Til að draga þetta saman, hvað þarf ég að gera til að auka þrautseigju, koma mér í gegnum þetta? Fóstra bjartsýni, fóstra seiglu, muniði, þannig að von og bjartsýni, dansa, hafa gaman, syngja, fara út, róla, þú veist, og eitthvað svona brosi gegnum grímu, það er eitt svona auka sem ég ætla hérna, ekki vera svona alvarleg út í búð, þú veist, hérna, það sést til augnanna þegar þú ert að brosa í gegnum grímuna. Þannig gerðu það. Segðu ennþá góðan daginn í búðinni eða, þú veist, en allavega þannig að maður sjáu það á augunum að við erum ekki bara svona allan daginn. Og ef við erum orðin svona og spegilmyndin er orðin svona, þetta er ekki gott fólk. Þannig að hugsum aðeins þetta. Ég er hérna, já, og svo bara muna það að við ætlum að fara að hrósa. Það eru 5 mínútur eftir eða 10 mínútur eða korter, ekki takið upp tólið, þetta var í gamla daga, skilji, ég er ennþá föst hérna, þau voru með síman fastan við hérna vegginn og maður satt sem unglingur bara í hálftíma fastur bara á einum stað. Þannig að takið upp síman, hringið eitthvað fólk í kringum ykkur, þið sem eru hérna á borðanum, hrósið hvort öðru, skilji, gerið eitthvað svona skemmtilegt og segjum bara, og ekki eitthvað svona yfirborðskennt hrós, eitthvað svona, það er allt í lagi, en bara eitthvað svona sem er innilegt og gott og gleður. Allir með? Þannig að hrósa, fara út, róla, von og bjartsýni muniði, það er það besta fyrir börnin okkar, þannig að þau geti svona svolítið blómstrað og haft gaman og sé ekki að hafa þessar áhyggjur, það er nóg að við séum að hafa þessar áhyggjur. Og hérna, þú veist, og ef við erum bara í náttfötunum, þá er meiri hætta á að við séum bara að borða nóg með morgumat, þú veist, og einhvern veginn allt hvað er í skúffunum og ég ætla aðeins að kíkja á eitthvað, við getum ekki alveg að því nú er liðið mánuður þar sem við þurftum aðeins að fara að vinna heima og það verður eitthvað áfram. Og við getum ekkert komið bara út úr 2020 bara rúllandi einhvern veginn bara því við erum bara búin að vera að borða nógakropp og bingokúlur þannig að það séu góðar. Að halda svona rútínu og passa upp á náttúrulega svefnin, þú veist, og allt þetta, alla grunnstóðunar. Ok, ég veit að þetta voru fullt af skilaboðum. En ef þið muni eitthvað, þá er það bara, þú veist, og það er allir sem taka sitt út úr þessu. Alls ekki vera leiðilegur. Og ég þarf bara að pæli því hvort ég orðin það. Farðu þá, dansaðu, gera eitthvað skemmtilegt og skapa. Þú veist, prjónaðu, búðu eitthvað til, bara hafðu gaman og reyndu að koma þér í gegnum þetta á sem bestan hátt þannig að við komum ekki verri út úr COVID eða verri út úr 2020, heldur betri og það er allt í okkar valdi, gott fólk, það er allt í okkar valdi, þú tekur bara ákvörðun það og þú kemur þér upp úr þessu. En nú er ég bara æst, ég er farin að skyrpa og ég held að segja gott að það er enginn fyrir fram að mig, þú veist, ef ég væri nú veik. En ég bara þakka kærlega fyrir mig, ég held að ég sé að klára tíman, ég sé það þarna á... Ég hef ágætis tíma. Ok, það er eitt sem ég ætla að bæta við og það er líka bara, þú veist, að ég var að tala um mildi áðan, það er að hrósa sjálfum sér. Að við erum að fara að hrósa hvort öðru og eftir, það er bara hvað er ég búin að gera vel í dag? Og ef við hugsa daginn ykkar, nú er föstudagur, það er fössari, eins og margir myndi segja, það er æðislegt veður. Þegar dagurinn er búinn í kvöld og þetta er bara mjög gott að gera fyrir hvern einasta dag. Þetta eru litlu hlutirnir sem skipta máli. Taktu daginn þinn og skoðaðu
hvað gerði ég vel í dag? Kannski manst ekkert mikið eftir því, en þú kannski bara bjóst rúmið. Skilur, það var gott. Ég meina, þú fyrst góðan kaffibolla sem að nærði þig, skilur. Það gott. Ég fekk hérna grænan drykk á hann þegar ég kom inn. Frábær þjónusta. Það æðislegt, skilji. Ég átti kannski gott spjall við hugsanlega einhvern vin eða barn eða móður mín eða eitthvað. Kauptu blómvönd, skilur. Farðu með hann, þú veist, ég ætla að kaupa blóm fyrir mömmu og tengdamömmu. Það ekkert að hlusta, þannig að það náttúrulega ekki á þessari ráðstefnu. Þannig að ég ætla að gera þetta fyrir þær. Þannig að þegar dagurinn búinn, þá ég búin að gera eitthvað pínulítið sem að skipti máli og þetta, bara það að sjá, af því þetta bara, þú veist, þetta ekkert eitthvað stórkostlegt sem ég að gera, en það að vera meðal, það líka bara frábært. Þannig að við erum bara stundum í þessu en tökum eftir þessu jákvæða og ef við gerum þetta hverjum einasta degi, tökum eftir pínulitli jákvæðu, þá þjálfum við upp jákvæðan huga og þegar við þjálfum upp jákvæðan huga, þá líðum við betur. Ég með meira sjálfstraust og ég hef þá betri og skemmtilegri áhrif á fólkið í kringum mig. Bara þetta litla, þurfum við ekki að gera meira. Fyrir utan það að dansa og fara að róla allan pakkan sem ég var að tala með á hann. Þannig að þú veist, svolítið ofvirk á tímabili, en þið bara pikkið út það sem að hendar ykkur, þið vitið, það svo oft sem að maður að lesa ykkur að bók og bara já, nei, fíla þetta ekki. Þetta hendar mér ekki. Þú veist, heil bók er pottitt með eitthvað sem hendar þér. Þú veist, veldu bara það sem er gott fyrir þig, slepptu bara hinu. Þú veist, við ekkert að pirrast yfir hlutum sem að skipta í rauninni engu máli. Þannig ég segi bara takk fyrir mig, gangi ykkur vel og vonandi gerið þið eitthvað af þessu sem ég var að tala í dag, dansa, syngja, hafa gaman, hringi ykkur, hrósa, róla, munið. Já, ég ætla að vona þið munið að ég allavega búin að segja alveg fullt af hlutum. En hafa það gott og nú koma bara skemmtilegi fyrirlestrar á ég vona á. Þetta er nú kannski ekki alveg mitt efni, en ég er pottit á því. Að það er alltaf eitthvað í hverjum einasta fyrirlestri sem þið getið tekið til ykkar og sem er skemmtilegt að hlusta á og eitthvað sem eykur þekkingu og hérna. Þannig að það er alltaf eitthvað í öllum fyrirlestrum. Takk fyrir. Já, það er svona pínlítið klapp í salnum, það er geggjað. Takk fyrir það, kærlega, Anna. Ekki máli. Þetta var mjög skemmtilegt og fyrir mig skilur það eftir kannski eitt að vera ekki leiðilegur, hitt að klippa nasahárin og svo að síðustu þá finnst mér nú held það að þýskir eldri þýskukennarar geta alveg verið með flotta rass. Ég held að það sé alveg til í dæminu sko, þó að það sé ekki álitið kannski venjulegt, þá getur það alveg verið. Það kannski vera þess vegna sem henni brá sinni brúna því hún vissi að væri bara með flottan rass. Við erum aðeins svona á undan tímanum þannig að við hefum alveg svigrúm og gott að eiga inni smá svigrúm. Minna það að það er fyrirspurnahlé eftir næstu 2 fyrirlestra þannig að og menn slá inn spurningar á skjánum hérna fyrir neðan myndina. Þannig að það er að gera bara slá inn spurningar og fyrir næstu 2 fyrirlestra. En næst sem sagt ætlar Pétur Pétursson frá PP Ráðgjöf að tala rannsóknir á byggbundnum slitlögum og þetta er sögulegt yfirlit. Þannig að ég rekna með að Pétur að hann ætli að tala slitlög fyrir COVID. Pétur, gjörðu svo vel. Hann er á leiðinni svona. Þetta er svolítið öðruvísi þegar áhorfendur sjá ekki hvað er að gerast. Gjörðu svo vel. Já, góðir ráðstefnugestir. Ég ætla að tala í dag sögulegt yfirlit vegagerðarrannsókna eða svona tæpa á því. Þetta er hluti af efni í þessum skýrslum hérna, rannsóknir á byggbundnum slitlögum sem að koma hér eftir forsíðunarræðum. Annars vegar samantekt rannsóknarverkefna síðustu 10-12 ára í malbiksrannsóknum sem kom út í mars 2020 og svo eiginlega sambærileg skýrsla samantekt rannsóknarverkefna á klæðingum og klæðingarannsóknir sem kom út líka fyrir aldarfjórðungi, áratug ætla ég að segja.
En ég ætla ekki að tala um þessar samantektir. Þær eru allt of yfirgripsmiklar til þess að sé hægt að gera þeim nokkur skil í 15 mínútna erindi. En ég ætla hins vegar að einbeita mér svona dálítið að þessu sögulega yfirliti í malbiksskýrslunni og reyndar í klæðingaskýrslunni líka, en það sem kemur hérna er að ég rakst á erindi Jóns Þorlákssonar, landsverkfræðing, sem hann flutti í Verkfræðingafélagi Íslands í janúar 1915 og var birt í fyrsta tölublaði Tímarits Verkfræðingafélagsins sem kom út árið síðar. En erindið hans hefst á þessum orðum: Elstu ákvæði vegi sem ég hef kynnt mér eru í Jónsbók sem var lögtekin árið 1281, skömmu eftir að landi gekk undir Noregs konung. Þau ákvæði stóðu í gildi í 580 ár, eða allt til ársins 1861 og eru þegar af þeirri ástæðu talsvert merkileg. Nú, í Jónsbók er eitthvað minnst á vegagerð þeirra tíma, umfjöllun reiðvegi að sjálfsögðu, hvernig ryðja megi burt trjágreinum og kasta í skó frá götu. Hlið skuli þannig gerða að hægt sé að opna og loka grind af hestbaki og svo framvegis. Þannig að þetta eru svona það fyrsta sem Jón Þorláksson fann, en ég held aldrei áfram að vitna í þetta erindi hans. Nú, það eru engin ákvæði framkvæmd vegalagana í Jónsbók, að tilhlutan hins opinbera. En það er 13 árum síðar þá setur Eiríkur Magnússon konungur, kallaður prestahatari, hann setur fram réttabætur árið 1294 sem eru eftirfarandi. Skylt er bóndum að gera vegu færa þver, héruð og endilöng, þar sem mestur er almannavegur, eftir ráði sýslumanna og lögmanna, sekur Eirík hver eigi vill gera og leggst það til vegabóta. Hér er því verið að reyna að koma á einhvers konar þegnskylduvinnu fyrir bændur við vegabætur, en framlög hins opinbera voru engin og ég held nú að það hafi nú ekki verið mikið sektir og vegir hafi nú bara staðið dálítið í stað í nokkur hundruð ár. Nú, nokkur hundruð árum síðar þá er í konungsbréfi frá 1776 frá Kristjáni VII viðauki við hennar fornu lagasetningu og segir að sýslumenn sjá að árlega séu ruddir vegir byggðir. Og það segir: skal ryðja burt öllu grjót úr veginum og sprengja með púðri þá steina sem eru of stórir, ef nokkur maður fæst sem kann að fara með púðrið. Nú, eins og ég sagði, það er ekki fyrir en 1861 að tilskipan kom fram greiðslu frá hinu opinbera sem merktar skuli vegagerð eða eyrnamerktar vegagerð og viðhaldi. En í raun og veru var nú varla vagnfæra, hestvagnafæra vegi á landsbyggðinni að ræða og það má vitna í orð Þórarins Böðvarssonar á þingi 1887, en þar var hann framsögumaður frumvarps þess efnis að þær meginreglur skyldu vera að bæta fyrst og fremst alla aðalpóstvegi og hafa þá eins og vegi yfir höfuð svo breiða að ekki verði vögnum eftir þeim. Nú, í framhaldinu segir hann síðan: þetta hafa menn ekki haft fyrir augum hér á landi og vegurinn sem liggur hér upp úr höfuðstaðnum sjálfum er eigi svo gerður að unnt sé að nota hann fyrir vagnveg. Ég hef sjálfur lesið og veit líka að flestum hæstvirtum þingmönnum muni vera það kunnugt að fyrir 3000 ára síðan óku menn í vögnum, en sá sem hefur alist upp á þessu landi og aldrei séð önnur lönd veit varla hvað það er að aka í vagni. Og þetta var 1887. Nú, smá saman urðu nú fleiri og fleiri vegir vagnfærir og ýmsar lagabreytingar gerðar 1893 og 1907 og voru vegalögin sem frá 1907 enn í gildi þegar Jón Þorláksson hélt sitt erindi í Verkfræðingafélaginu árið 1915 og sem er byggt á hér að framan. Nú á þessum árum þá er svona bílaöldin að
að hefjast hér á landi og fyrsti bíllinn, þessi sem sést hérna á myndinni, var fluttur inn 1904 af Thomsen kaupmanni og hann reyndist mun ekki hafa reynst neitt sérstaklega vel hérlendis en það má kannski benda á að vegir voru líka ekki kannski til fyrirmyndar á þessum árum þegar fyrstu bílarnir voru fluttir inn. Og ég ætla ekki að rekja meira úr þessum fyrstu tímaritum verkfræðingafélagsins þó það sé ýmislegt fleira forvitnilegt að finna. En svona, ef ég snýr mér dálítið að þessum byggbundnu efnum að þá kemur fram í Vísindavefnum að það hafi verið farið að nota byggbundin steinefni svona upp úr aldamótunum í þéttbýlinu enda kom gufuvaltarinn Bríet Knútsdóttir til landsins 1912 og fékk þetta nafna því að Bríet Bjarnhéðinsdóttir og Knút Símsen börðust mikið fyrir því að fá þennan valta keyptan eða valtara, tók þau mörg ár á þingi, eða í bæjarstjórn reyndar. Nú sama ár var bara strax og valtarinn var kominn, þá var Austurstræti makademiserað, eins og það var kallað, eða með öðrum orðum malbikað og valtað með Bríeti. Og svo voru fleiri götur sem fengu bundið slitlag strax í kjölfarið. Og þá má nefna 1918, það er að segja árið sem að byrjaði með frostavetrinu mikla og lauk með Kötlugosi miklu og Spænskuveikinni sem lagði 500 manns að velli hérlendis. En það er önnur saga, en þá var lokið við að malbika þessar götur sem nefndar eru hérna á eftir. Það er Suðurgötuna, alla leið að Sálarhliðinu á Kirkjugarðshorninu sunnanverðu. Nú það er Kirkjustræti, það er Póstustræti og það er Lækjatorg að Stjórnarráðsblettinum, Lækjagata frá Bankastræti að Barnaskólanum við Fríkirkjuveg og svo Bankastræti og Laugavegur frá Skólavörðustíg og allt upp að Frakkastíg. Og þetta var væntanlega svona unnið mikið til í höndunum að blanda saman byggju og steinefni og valta svo. Það voru ekki komin að malbyggunar stöðvar á þessum tíma. Nú ég vil aðeins minnast á endurminningar Knúts Símsen, borgarstjóra Reykjavíkur á árunum 1914-32 en í endurminningunum er áhugaverður kafli sem nefnist götur og gatnagerð og er talsvert langur en ég tek hérna nokkur 3 dæmi úr þessum kafla í endurminningunum. Og þar kemur til dæmis fram að 1876 þótti það slík tíðindi að Austurstræti mætti fleng ríða að þess var getið í blöðum. Og svo segir hann annars staðar aldarfjórðungi síðar, það er að segja aldamótin 1900, óskuðu íbúar við Laugaveg að gert yrði við hann svo hann mætti teljast fær. En þeir kvörtuðu jafnframt undan svo harðri reiðum veginn að börnum stafaði hætta af. Af þessari ástæðu þótti ekki annað fært en að fjölga einn lögregluþjón í bænum. Og það má segja kannski að aðalslysahættan í umferðinni á þessum árum hafi verið vegna hestamanna sem fóru frekar hratt yfir. En svo segir hann annað sem snýr meira að vegagerð. Hann segir ef komast mátti af með minni pening til að ráða fram úr einhverju framkvæmd, þá þóttu sjálfsagt að hafa fremur þann háttinn á en að eyða meiru fé og hirða varanleikanum. Ég held að þessi hugsanarháttur hafi hvergi sagt eins til sín og í sambandi við vegagerðina. Nú, ég fann ekki mikið af myndum eða upplýsingum svona fyrstu ár malbyggunar stöðva og hvenær þær voru settar upp og hvar og svo framvegis, en það er ég nú ekki sagnfræðingur og þetta þarf væri vert fyrir sagnfræðing að grúska dálítið betur í þessu með því að fara á Þjóðskjalasafn og hugsanlega skoða gömul plögg frá Innkaupastofnun ríkisins, hvenær voru þessi tækir keypt hérna inn og svo framvegis. En þetta er erlend mynd og svona gætu fyrstu malbyggunarstöðvarnar fyrir heitblanda malbygg. Það gætu hafa litið út eitthvað í líkingu við þetta. Við sjáum sem sagt síló þarna ofalega á myndinni og heitt bygg og heitt steinefni er blandað saman í þetta síló
og svo er keyrt vörubíl undir og þar er sturtað á pallinn, heitu malbyggi. Nú, og svo er önnur erlend mynd hérna sem er tekin 1940 og það má hugsa sér að þetta hafi líka verið verklað eftir að malbyggunarstöðvarnar, blöndunarstöðvarnar voru teknar í notkun og upp úr seinna stríði. Að þá hafi sem sagt vörubílinn, hann keyrir heitu malbygginu á verkstað og sturtar og svo eru menn sem dreifa malbygginu í jafnt lag og svo valtið, þarna er líka gufuvalt á ferðinni, valtari sem að þjappar malbyggið. Og svo fann ég hérna athyglisverða frásögn í bók sögu flugvalla, tækjabúnað sem vélaverkstæði flugmálastjórnar fékk í arf frá sveitarfélaginu þegar það fór og hafði notað við flugvöllinn. Þetta var frekar bágur tækjabúnaður sagt og meðal annars var að ræða 5 malbyggunarvélar eða blöndunarvélar, 4 malarþurrkara, nokkra grjótmulningsvélar, 6 malarflutningsvagna og 3 tjörusjóðara sem ég reikna með að sé einhvers konar hitunargræjur til að hita upp byggið. Og það segir einnig í sömu heimild að tæki og mannskapur verkstæðansins hafi sinnt jarðvegs- og malbyggunarframkvæmdum í Reykjavík og víðar jafnhliða flugvallaverkefnum, þannig að þeir virðast hafa boðið út sína vinnu og tæki til þess að malbyggja götur í Reykjavík. Nú, heitblanda malbyggistöð var allt og dýrt til þess að leggja það á þjóðvegakerfið og þetta eins og heyrðuð áðan 1918, þá var þetta bara á nokkrum götum hérna í Kvossinni og í miðbænum. En það var ekki fyrir 1965 að það voru gerða tilraunir með að leggja svokallaða olíumöl út á landi. Og olíumölin er þannig gerð að það er blandað saman vegolíu sem er raun og veru þynnt bygg með olíu í talsverðu magni, þannig að þetta verður tiltölulega mjúkt við lágt hitastig. Og þessu blanda saman í námu þannig að það var þá ekki mikinn flutningskostnað að ræða og lítið hitað upp og jafnvel lítið þurrkað líka, en blanda saman og lagt út og valtað og stundum var þetta geymt í haug og maður tekið bara kalt úr haug og lagt út. Þannig að þetta var náttúrulega miklu ódýrara en heitblanda malbygg og hélst samt í 15 ár og hérna þar til klæðingarnar sem eru nú allsráðandi á vegakerfi landsins leystu olíumöluna af hólmi. En árið 1972 þegar olíumölin var það eina sem var í boði út á landi, lagði Stefán Valgeirsson fram þingsályktunartillögu þar sem hann óskaði eftir átaki í að leggja enn meiri olíumöl í raun á lélega og burðalitla vegi, malarvegi byggðir landsins. Hann sagði meðal annars: þeir sem þekkja á annað borð vegakerfi eins og það er víðast hvar á landinu hljóta að viðurkenna að því hafi hrakað á undanförnum árum. Viðhaldið hafi ekki verið nægjanlegt miðað við þá umferð og þá þungu bíla sem nú verða að fara vegina. Þegar votviðri þá eru þessir vegir í aur og hólum en í sumarveðri er rykský yfir þeim. Ég held að tækni nútímans hafi fleygt það mikið fram að ekki sé eins nauðsynlegt og áður var að byggja vegina mjög mikið upp, nema þá helst í þeim héruðum þar sem snjóalög eru mest. Þarna vildu landsbyggðarþingmenn bara dreifa veg olíumöl nánast eins víð og hægt var, þó hún væri gallagripur og hún svona vildi skemmast. En ég sagði hérna þungur bíll og þeir voru nú kannski svona 1972. Þessi þungi bíll er þarna á 6 stekkjum en í dag ég fann nú mynd af þungum bíl á hlið þannig að það er hægt að telja dekkin. Gámaflutningabíll að hann er með vagni og bílinn sjálfur samtals 22 dekk og hann gæti vafalegt sporið þó nokkuð marga þunga bíla frá 1972.
Nú eins og ég sagði, olíumölin var ekki gott slitlag. Hún var alltaf mjúk og hún fór í hólur og töluvert viðhald sem þurfti að hafa á henni og var gagnrýnd talsvert af þeim sökum. Og samkvæmt Wikipedia þá eru fyrstu tilraunir með að leggja klæðingu gerðar árið 1978 og það var Vegagerðin sem stóð fyrir þeim. Það voru lagðir 3 kaflar það ár á Þingvallaveginn, á Hringveginn undir Hafnarfjalli og sunnan Blönduós. En fram að því eins og ég komið að var notuð olíumöl í sparnaðarskyni í stað malbiks en viðhaldskostnaður hennar var svipaður og á malbiki og jafnvel meiri af því það þurfti svo mikið að gera við. En tilraun Vegagerðarinnar með klæðingu þótti takast vel og næstu árun eftir var í alvöru farið að leggja klæðingar á Íslandi. Nú, Jónas Kristjánsson sagði í pistli ritstjóri í 1981, hann hefur greinilega frétt af þessum tilraunum Vegagerðarinnar og var töluvert á móti olíumölinni af ýmsum ástæðum, líka pólitískum held ég, að hann segir Vegagerðin hefur í nokkur ár gert tilraunum með svokallaða klæðningu á vegi á nokkrum stöðum. Fyrst var það útkoman nokkuð misjöfn en síðan hefur árangur verið nokkuð jafn og góður. Því hefur klæðingin vikið olíumöl til hliðar. Nú, og við sjáum á þessari mynd sem nær frá árunum 1971 til aldamótana að fyrstu árin, þarna frá 71 til 78, getum við sagt, þá verið að leggja kannski 20-30 km á ári af þessari olíumöl. Það voru nú ekki meira afköst en það, en svo þegar klæðingin tekur við, þarna upp úr 78, 80, þá eru afköstin þannig að það verið að leggja 100 km á sum árin og jafnvel 200 km og þegar mest lét þá voru lagðir 300 km af klæðingum og það sem heildar vegalengd biðbundinna slitlaga jókst 300 km á einu sumri. Þegar mest var og þannig að klæðingin raun og veru bjargaði því að hægt var að binda allavega Hringveginn að mestu leyti miklu fyrr heldur en nokkuð tímann hefur verið hægt með olíumöl. En hérna, já, ég ætlaði rétt svona eiginlega, ég fer nú að klára þetta. Ég ætlaði að nefna nokkrar rannsóknarnefndir sem Vegagerðin hefur komið að og átt frumkvæði að sem hafa verið starfandi allt frá árinu 1983. Og fyrst að nefna Steinefnanefnd sem starfaði frá 83 til 94 og var samstarfsnefnd Vegagerðarinnar, Rannsóknarstofnunar byggingariðnaðarins og Malbyggunarstofa Reykjavíkurborgar og hann Rögnvaldur Jónsson var formaður þeirra nefndar og síðan tók við þegar Steinefnanefnd lauk störfum með lokaráðstefnu, þá tók við BUSL svokallað samstarf. Það var samstarf rannsóknir á burðarlögum og slitlögum og var að störfum frá 1994 til 2001. Og sú nefnd var gríðarlega metnaðarfull og þar hafði Háskóli Íslands bæst við í samstarfið og það var fjöldinn allur af fólki sem að starfa í þessum nefndum og vann að rannsóknum og hún var þrískipt BUSL-samstarfið og þrískipt eftir fagsviðum, það var efnisgeiðanefnd, slitlaganefnd og burðarlaganefnd. Og það liggja fjöldinn allur að rannsóknarskýrslum eftir BUSL-samstarfið á bókasöfnum Vegagerðarinnar og kannski víða, en því miður það ekki til á rafrænu formi enn sem komið er. Þó full ástæða væri kannski til að gera þær þannig aðgengilegar. Nú þegar BUSL-samstarfinu lauk 2001 þá voru nokkrir áhugamenn úr BUSL-samstarfinu sem vildu halda áfram að hittast og spá og spekulera og bæði frá þessum samstarfsaðilum og einnig verkfræðistofum. Og hún starfaði í 6 ár nefndin og gaf ekki sjálfútskýrslur en svona stuðlaði að því að rannsóknum og reyndi svona að finna út hvað skóginn krefti í þeim efnum.
Nú og síðan ákveðu Vegagerðin 2007 að stofna sína eigin nefnd, rannsóknarnefnd, sem var kölluð Vegvirki til að byrja með. Og hún var svona rannsóknarsjóði Vegagerðarinnar til hals og trausts mannvirkjarannsóknir og hún svo skipt nafn 2013. En þetta sama nefndin í sjálfu sér með bara auðvitað sínum mannabreitingum og allt það. Og undir nafninu Rannvirki þessi rannsóknarnefnd mannvirki enn að störfum. Nú svo hérna ein mynd sem sýnir, þetta ný mynd, byggð á eldri mynd og sýnir umferðarviðmið sem eru lagt til að verði notuð í og eru verða birt í efnisgæðaritinu eftir endurskoðun núna áramótin. Þar lagt til að malarslitlag sé ekki notað á vegi með meir en 100 bíla á dag ársdagsumferð. Og klæðingar með óflökkuðu steinefni skuli nota alltaf 300 bílum, ekki meira. Og klæðing með flokkuðu efni sem frekar smágert, 11 mm, hún sé ekki notuð á umferðarmeiri vegi en 1500 bíla á dag. Og svo grófgerðari klæðing með 16 mm steinefni á vegi með ekki meiri umferð en 2500 bílum. Og að það taki þá við í sjálfu sér bara malbikslagnir. Og það vantar mikið upp á að svona sé staðinn í dag, en þetta er tillaga og kannski ágætt að hafa þetta að markmiði svona með tímanum að stefna að þessu eins og hægt er. Og síðasta glæran, þegar ég þakka fyrir mig, þá vil ég líka nota tækifærið og þakka Gunnari Bjarnasyni, forstöðumanni jarðvarmadeildar Vegagerðarinnar, fyrir frábært samstarf í rannsóknum og þróun í meir en aldarfjórðung, 26 ár eða svo, og enn lengri vináttu. Og ástæðan fyrir því að ég að þakka honum sérstaklega núna er að þetta er síðasti vinnudagurinn hans hjá Vegagerðinni. Hann að fara á eftirlaun og já, ég vildi bara þakka sérstaklega fyrir gott samstarf og þakka svo fyrir mig. Já, takk fyrir það, Pétur. Mann finnst svolítið merkilegt að kannski var einmitt byrjað að leggja bundin slitlög síðast þegar var veirufaraldur. Það byrjað þegar spænska veikin var, þannig að við erum komin í einhvers konar hring. En við erum nú nýbúin að leggja bundin slitlag allar hringveginn, þannig að það kannski á vel við. En hins vegar á þessum tímum okkar núna þá og við erum á rafrænni ráðstefnu, að þá getum við ekki byrjað of snemma, því að það geti einhver verið að koma að tölvunni. Þannig að næsta erindi sem ber þann skemmtilega titil eru smeg, tít og ættingjar óvinir viðloðunarefna og þetta erindi á vegum Hafdísar Eyglóar Jónsdóttur, Erlu Maríu Hauksdóttur sem frá Vegagerðinni báðar tvær og Þorbjörgu Hólmgeirsdóttur frá Mannviti. Þær eru hér tvær, Hafdís og Þorbjörg, sem ætla að flytja þetta erindi en fá ekki leyfi til þess að gera það fyrir klukkan orðin 10. Og ég held hún sé nú svo gott sem 10, þannig að þið megið allavega svona fara að stíga á svið og undirbúa ykkur. Gjörið svo vel. Já, góðan dag. Ég heiti Hafdís Eygló Jónsdóttir og er jarðfræðingur á framkvæmdadeild Vegagerðarinnar. Þetta erindi ber heitið eru smegtít og ættingjar óvinir viðloðunarefna. Og það er hluti af stóru rannsóknarverkefni sem heitir Slitlög, sem hann Birkir Hrafn Jóakimsson hjá Vegagerðinni er verkefnastjóri yfir. Og verkefni sem samanstendur síðan að mörgum verkþáttum. Ég síðan þennan verkþátt og með mér eru Erla María Hauksdóttir, jarðfræðingur á jarðvarmadeild Vegagerðarinnar, sem sér líka rannsóknarstofuna, og Þorbjörg Hólmgeirsdóttir,
Hólmgeirsdóttir, jarðfræðingur og jarðverkfræðingur, sem er fagstjóri Rannsóknastofu Mannvits. Gerist ekkert í ít á næstu, þarna kom þetta. Kynning verkefnisins er skipt sem sagt í 3 meginhluta. Í fyrsta lagi þá verður fjallað efnisval, þar sem að ég er sem sagt ábyrgðarmaður, og í öðru lagi viðlóðun, þar sem að Erla María er ábyrgðarmaður. Því miður þá gat Erla ekki verið með okkur í dag, þannig að Erla, við bara söknum þín og hefðum gjarnan vilja hafa þig hérna með okkur á sviðinu. Og í þriðja lagi þá er það efnisrannsóknir og Þorbjörg Hólmgeirsdóttir sér þann hluta. Og það skal ítrekað að þessi rannsókn og þær niðurstöður sem komnar eru einungis á frumstigi og sem sagt markmiði hér í dag. Það er fyrst og fremst að kynna verkefni fyrir ykkur og segja ykkur svona frá helstu niðurstöðum. Nú voðalega gengur þetta illa. Nú forsaga fyrir þessi verkefni er árið 2019. Þá sáum við það að sama steinefnið úr sömu efnisvinnslu fékk mismunandi viðlóðun eftir því hvaða viðlóðnarefni var notað. Og áður við höldum áfram, þá má í stuttu máli fyrir þá sem ekki vita hvað viðlóðnarefni eru, segja að þetta eru svona límkvatar sem að í þessu tilviki líman saman steinefni og bygg sem við notum sem sagt í veginn okkar. Og viðlóðnarefni er náttúrulega bara flókið fyrirbæri sem er háð mörgum þáttum. Nú viðlóðnarefni eru sem sagt mörg og misjöfn, alveg eins og steinefnin sem við erum að nota. Og það er alls ekkert sem sagt óeðlilegt að mismunandi viðlóðnarefni gefi ekki samskonar niðurstöðu. Nú þarf ég að vita hvernig á ég að skrolla hérna niður. Já, takk fyrir það, tæknimaður. En okkur þótti þetta samt mjög áhugavert því að það gat munað alveg töluverðu á milli viðlóðnarefna á sama steinefni úr sömu vinnslu og sýni sem sagt tekið af sömu mannesku. Steinefnasýni úr 9 námum víðs vegar um landið var safnað saman og það voru teknar kornakúrfur. Eða voru ekki til nýlega berggreiningar, þá voru þær framkvæmdar. Síðan var viðlóðnarpróf gert með 3 konar viðlóðnarefnum og síðan voru útbúnar þunnsneiðar af sem sagt völdum viðlóðna sínum. Og að lokum þá er verið að vinna með rannsóknarpróf sem heitir blámalitunar aðferð. Og þetta próf getur hjálpað til við að finna galla sem fara framhjá í berggreiningu og tengjast ummyndun bergsins. Og sem sagt Þorbjörg, hún mun fjallar nánar þennan hluta á eftir. Nú markmiðið með rannsókninni þarf að reyna að átta sig á hvort leirsteindir eins og til dæmis mektít séu til stafar í steinefninu og hvernig þessar leirsteindir hafa áhrif á viðlóðun. Nú orðið leir hefur náttúrulega 2 merkingar í jarðfræðingum. Annars vegar kallast leir, efni leir ef kornastærð efnisins er minni en 0,002 millimetrar, sem er náttúrulega bara örfínt. Og hins vegar tölum við líka leir sem steind. En hvað er steind? Jú, það er náttúrulegt kristallað efnasamband, efni með sömu kristallbyggingu og sömu efnasamsetningu. Og svo eru til náttúrulega frumsteindir og síðsteindir, og leir er síðsteind. Og smektít er algengasta leirsteindin sem finnst hér á landi og myndast við ummyndun basalts og það er náttúrulega nóg af basalti. Ætlar að róla niður fyrir mig? Já, takk. Nú, við göngum út frá því í þessari rannsókn að ummyndun í steinefninu geti haft áhrif á viðlóðun steinefnisins og að leirsteindin eins og smektít og ættingjar dragi verulega úr viðlóðun steinefnisins. Og við vitum til dæmis að fínefni, þar sé að silt og leir sem er á yfirborði steinefna, draga úr og geta komið í veg fyrir viðlóðun. En með því að þvo steinefnið, þá getum við náð að auka viðlóðunina. Þá voru niðurstöður berggreiningu sýnanna ásamt niðurstöðum viðlóðunarprófa 2019 sem að ýtt undir það að skoða þennan þátt betur. Við létum útbúa fyrir okkur þunnsneiðar af viðlóðunar sínum. Og það var Rebekka Hlín Rúnarsdóttir, jarðfræðingur í Háskóla Íslands sem útbjó þær fyrir okkur. Og hér sjáum við mynd af steinefnakornum sem búið er að steypa í epóxíkubba og sem er síðan búið að skera ofan af.
Og á þessari mynd þá sjáum við inn í klæðingarefni sem búið er að fara í viðlónapróf og efnið er af steinastærðinni 8-11 mm. Og vinstra megin á myndinni þá sjáum við korn sem er með góða viðlóðun. Við eigum að geta séð hérna svona svarta bindiefnishúð utan kornin ef við horfum vel. Og hægra megin þá erum við með korn sem er með laka viðlóðun. Þar sjáum við nánast enga svona bindiefnishúð utanum. Þetta eru sömu námu og þannig að já. Síðan hér til gamans sá er mynd af 2 þunnsneiðum sem við létum útbúa. Myndin vinstra megin er tekin í gegnum bergfræðismásjá með skautuðu ljósi, þá veldur það tvíbrotaslitsu og þá sjáum við alla þessa fallegu kristalla eða steindir. Og svo erum við með hægra megin mynd af þunnsneið í víðsjá og víðsjáin hún er einungis notuð til þess að skoða yfirborð og þess að ljósið skín ekki í gegn. Nú við vorum með 9 námur, efnið var malað og harpasteinefni. Það var aldrei nýmalað efni, þetta var 1-3 ára gamalt. Kornastærðin 8-11, algengasta stærðin okkar, auk annara. Þetta eru set- og klapparnámur og steinefnið bæði þvegið og óþvegið, tvíbrotið efni, forbrjót og eftirbrjót og svo harpa og í flestum tilvikum sem sagt þvottaharpa líka. Nú í þessari töflu þá erum við með niðurstöður úr viðlónaprófum úr 9 steinefnum. Og við höfum pröfað sem sagt 3 konar viðlónarefni fyrir hvert steinefni og hér sem sagt verða þessi viðlónarefni kölluð bara A, B og C og steinefnasýnin frá 1 og upp í 9. Kröfur vegagerðarinnar eru að viðlón þarf að lágmarki að vera 90% og þá er það náttúrulega miðað við litla umferð, það er eitthvað í kringum 200 bíla. Eftir því sem við fáum fleiri bíla því hærri verður þessi krafa. Og ef við skoðum þessa niðurstöðu í töflunni, þá sjáum við að fyrir viðlónarefni A, hvernig virkar nú þessi hérna, svona, viðlónarefni A hérna, að þá eru 6 af 9 sýnum með viðlón undir 90%. Þetta er feitleitur eins og við sjáum. Við sjáum það eru bara 3 hérna sem að standast. Svo förum við í viðlónarefni B. Og þá er það 3 á 8 sýnum með viðlón undir 90% og að lokum fyrir viðlónarefni C að þá er þetta 9 efni hérna og bara 8 hér að þá er það 1 efni sem ekki nær viðlón. Það er ákveðið að þá að taka það sýni og þetta var reyndar þvegið í vinnslunni en já, hér skulum fara eina tilbaka. Ég held að sé okkur að vinna þarna með mig líka. Svona. Hér sjáum við sýni 1 og viðlónarefni C og vinstra megin steinefni með 1,2% tvínefni og viðlón 80%. Hægra megin, þá sjáum við sama sýnið sem búið er að þvo á rannsóknarstofu og þá er viðlónin komin upp í 99 til 100%. Þetta er ennþá steinefni 1 og hér sjáum við viðlónarefni A, B og C. Vinstra megin er það 50% viðlón, í miðjunni 70% og hægra megin 80%. Nú, ef að viðlónarefni er sleppt úr bindiefnisblöndunni, þá næst náttúrulega engin viðlón. Bindiefnið fer í köggul og steinefnið er tandurhreint. Myndin sem við sjáum hérna, hún á náttúrulega að sýna hvernig þetta lítur út ef það er ekkert bindiefni eða viðlónarefni sett í hérna blönduna. En í þessu ákveðna tilviki þá vorum við að pröfa okkur áfram með tegund af viðlónarefni sem gaf okkur bara nánast enga viðlóðun. En svona lítur þetta út. Svo setti ég hérna 2 myndir hérna hægra megin til þess að sýna okkur. Þetta er svona klípitangapróf. Í efri hlutunum þá er búið að taka steinefnakorn upp og það er engin viðlóðun. En svo sjáum við myndina fyrir neðan og þá sjáum við það kemur þessi taumur sem að hangir hérna við. En nú ætlar hún Þorbjörg Hólmgeirsdóttir að taka við.
Gengur eitthvað illa með þessum fjarstýringu? Já. Komið þið sæl, Þorbjörg heiti ég, svo hún sagði hún Erla María, Hafdís Erla segi ég, Hafdís Eygló. Það svona þegar hérna nöfnin eru líka þá getur mann aðeins orðið fótaskortur á tungunni. Ég ætla að segja eitthvað frá þessum efnisrannsóknum sem við höfum farið í og ætlum að fara í og ég ætla að byrja á því að segja eitthvað frá þeim aðferðum sem við völdum og síðan við getum sagt að í því ástandi sem við erum í dag þá höfum við ekki leyfi til þess að mála bæinn rauðan þannig að í staðinn þá getum við hort á bláa myndir og velt okkur við þær. Og til samræmis við það að þá völdum við þessa aðferði sem við völdum að það nota litarefni sem blátt og þá lita þær þessar skaðlegu steindir sem við erum að leita eftir, lita þær bláar. Og síðan ég með nokkrar frumniðurstöður til þess að sýna ykkur. Og svona eins og Erla sagði, Hafdís sagði að þá þetta alltaf frumstigi. Þannig ég bara með svona frumniðurstöður, svolítið svona þess að getum sagt kokteil til að væta kverkarnar, það sem koma skal. Þetta eru 2 aðferðir sem við völdum og fyrri aðferðin það stöðluð aðferð, ISTN 933-9, á ensku þá þetta methylene blue aðferð og ég kýs að kalla þetta bláma aðferð. Þessi aðferð tilgreind í framleiðslustaðlinum fyrir óbundin steinefni, ISTN 13242 og þar eru gefnir upp kröfuflokkar og kröfuflokkar Vegagerðarinnar taka mið af þessum staðli. Hins vegar þá ekki hefð fyrir hér á Íslandi að nota þetta próf. Það bara almennt og yfir höfuð hefur ekki verið hefð fyrir því að skoða sérstaklega þessar skaðlegu steindir. Í stuttum máli, hérna sjáum við á þessari glæru þá þetta mynd sem tekin upp úr vefriti Vegagerðarinnar og það tilvísun í vefritið þarna á glærunni. Og í stuttum máli að þá byggir þessa aðferð á því að það búin til blámalaust, þannig að methylene blue litarefni því blandað á sinn sérstaka hátt í vatn. Síðan steinefnasýni, það tekið og blandað saman við vatn og þá notað efni, algengast að nota efni sem þýddna heldur en 2 millimetrar. En í staðlinum líka leyft að nota efni sem minna heldur en 0,063 millimetrar, þar sem fínefnishlutin. Og á myndinni lengst til vinstri þá sjáum við hreina blámalaust. Þetta sem sagt, bláma efninu títrað út í steinefnalausnina og síðan tekin glerstafur og dropi settur á filterpappír. Og það aðferðin sem notuð til þess að meta stöðun í prófinu. Og þá þannig lengst til vinstri að þar bláminn hreinn. Í miðjunni þá sjáum við hvernig þetta lítur út þegar próf ólokið, próf í gangi. Og síðan lengst til vinstri að þá prófi lokið. Þá kom svona örlítill geislabaugur utanum dropan. Hin aðferðin sem ekki stöðluð, heldur rannsóknaraðferð, að þá þessar þunnsniðar sem Hafdís var að tala að þær teknar og þeim dýft í svona methylene blámalaust. Hér sjáum við myndur eldri rannsókn og þessi blágrænu litir í miðjunni, það þessar skaðlegu steindir sem hafa drukkið í þessi litarefni. Hugmyndafræðin að baki blámanum svo að þetta lífrænt litarefni, að hugmyndafræðin svo að það sé einkum þessar skaðlegu steindir, leirsteindir eins og smektít eða montmorillonít sem drekka litarefnið í sig. Og samkvæmt fræðinum að þá hverfandi líkur á að aðrar steindir litist. Frumniðurstöður, við höfum gert svona blámapróf, títrunapróf og þá tókum við sýni 1 sem kom verst út úr viðlóðunaprófinu og það skemmst frá því að segja að Guðrún, rannsóknarmaður hjá okkur sem hefur áratuga reynslu af prófunum, að hún hélt að hún myndi klára lausnina sem var búin að blanda. Hún var 45 mínútur
bara að ná fram lok á prófinu sem sýnir okkur að það eru grunnsendur að það séu skaðlega steindir í þessu efni. Ég er hérna með niðurstöður frá síðustu 6 árum eða frá 2015 til 2017 og þetta eru 21 próf sem við höfum gert á rannsóknarstofunni hjá okkur. Af þeim þá er rúmlega helmingur sem stenst þessa bestu 2 kröfuflokka sem eru gefnir upp í 13.242 staðlinum, framleiðslustaðlinum. En síðan eru þarna 9 sýni, 9 niðurstöður sem benda til þess að það geti verið ástæða til þess að staldra eins við og skoða frekar þetta efni. Eða þessar skaðlegu steindir séu til í efninu. Og það sem ég kannski ætla bara að enda því að segja hér er að þessi vandamál sem tengjast skaðlegum legsteindum, hugsanlega er þetta falið vandamál hérna á Íslandi. Þannig að það rímar, má segja, við þessa hugmyndafræði að baki verkefninu. Þannig að við höfum væntingar til þess að við getum fleytt okkur aðeins áfram í þessum efnismálum núna, með þessum prófunum, þessari rannsókn okkar. Og takk fyrir. Takk fyrir það báða tvær. Það er komin tími fyrir fyrirspurnir og þá ætla ég að fá fyrirlesarana 3 hérna upp á pallinn. Það eru komnar allavega 2 spurningar sem þið sjáu þarna fyrir neðan myndina. Þið getið líka lagt inn spurningar og getið gert það núna og að gera nota tækifærið. Standið bara við þessi borð hér og hérna þegar þið er búin að koma ykkur fyrir þá bara vöðum við í þetta. Þorbjörg talaði reyndar aðeins kokteila og það er náttúrulega leiðilegt að segja frá því að það er engar léttar veitingar en til þessar ráðstefnu. Nema náttúrulega ég treysti því fullkomlega að þið þarna heima séu búin að undirbúa þetta og séu komna með ykkar eigin léttar veitingar til þess að grípa í svona 4:30, 5 leitið. Ég veit að Pétur er með bjór í ískapnum. En við skulum bara reyna að vaða hérna í spurningarnar og Pétur, það er einn til þín. Það sem spurt er hvort hann gerir ráð fyrir spyrjandinn að í byrjun höfum við notast við danska staðla í malbyggi og það verður gaman að vita hvernig íslensku staðall birtist fyrst. Ef þú veist það? Já, danska eða hugsanlega ameríska ASTM-staðlarnir voru mjög mikið notaðar á rannsóknarstofnun byggingarinnar eins svona fyrst þegar menn voru að rannsaka malbygg, svona alvöru malbygg, að sko Marshall aðferðin svo kallað sem er nú reyndar töluvert notuð enn þann dag í dag að hún er svona frá 1940 eitthvað, ég man það nú ekki, ég er ekki með það í kollinum. Og hún var eiginlega tekin upp strax af því að Haraldur Ásgeirsson, forstjóri fyrrverandi rannsóknarstofnun byggingarinnar, hann lærði í Bandaríkjunum og mig grunar að hann hafi nú verið hvatamaður að því að flytja inn Marshall hamar og það sem með þarf. En koma með það með sér það sem þið læra. Já. En við vindum okkur aðeins bara yfir ykkur 2, ég held að það hefði verið spurning fyrir ykkur. Veitum við, hvað er hún nú? Já, skiptir máli hvort steinefni sé nýmalað eða ekki, hvað varðar viðlóðum? Þetta er áhugaverð spurning út af því að fólk og margir fræðingar vilja meina það að með því að láta efnið standa að það náið að jafna sig. En málið er nú bara ef við hugsum okkur, við viljum að sprengja Klöpp sem er stórt og mikið dæmi. Við sprengjum það niður og síðan mölum við þetta niður í okkur örsmáa stærðir. Berg er náttúrulega með yfirborðsspennur og þarna erum við búin að rugla öllu kerfinu. Margir vilja meina að það taki tíma fyrir steinefnið að jafna sig. Og að gaman að segja frá því að þessi sýni sem voru tekin í sumar, að til dæmis eitt þeirra, það var malað 2019 og ég kom líka að efnistöku þar 2019, sérst úr framleiðslu sem bara var verið að vinna og þá voru tekin líka sem sagt
sýni, viðlónapróf. Og þetta viðlónapróf sem að til dæmis gaf okkur núna 80% hafði gefið árun og undan á nýmöluðu efni 99%. Það segir okkur efnið búið að standa í ár og það eitthvað búið að gerast í efninu. Það er eitthvað að mólna niður, sko. Þannig að, já, þetta skiptir máli og náttúrulega skemmtilegu vinkill að taka inn í okkar rannsókn sem að við munum gera. Takk. Já, það önnur spurning til ykkar, Einar Gíslason spyr hvað þarf ekki að bæta verklag við þvott á klæðingarefni, til dæmis með þvott í gegnum tromlu í ljósi þessa sem þið komist að niðurstöðum? Sko, staðan þannig í dag að efnisvinnsluverktakar að standa sig alveg gríðarlega vel. Ég verð bara að segja það. Ég þekki þennan þátt töluvert. Þeir hafa margir hverjir núna verið að fjárfesta á síðustu árum í stórum hörpum, sem sagt þvottahörpum. Og þegar hann er að tala um tromlu, ég veit ekki hvort hann er að tala um sníl eða hvað, sko. Nú veit ég það ekki. Nei, en það sem að skiptir náttúrulega máli í þvotti að það sé nægilegt, sem sagt, vatn til staðar og að vatni sé hreint. Það er ekki nóg að vera með eitthvað pínulítið af vatni og skrúa fyrir nokkra spísa í sem sagt þvottahörpunni sem svo upphleypt í miðju og þá þvæst það bara hægra megin, en vinstra megin að þá fer efnið í gegn sem sagt óhreint. Þannig að ég vil meina að það sé búið að gera átak í þvotti og efnisvinnslu og ég sé fram á það að það er eitthvað sem mun vaxa ennþá meira á næstu árum og sem dæmi má nefna að það eru 3 stöðum á landinu, þá erum við komin með þvottastöðvar. Þetta eru risastórar þvottastöðvar, kosta sko alveg tugi milljóna og það sem sagt, þeir eru með vatnstank, þannig að þeir endurnýta vatnið 95%. Og þegar þetta sem sagt, steinefni kemur úr þvottastöðinni, þá er það nánast þurrt. Þetta er svo flott. Það er gott. Flotta græjur eru alltaf góðar og fyrirlesarar sem hafa áhuga á efni sínu ennþá betri. En það er líka, látum okkur sjá, þetta var ekki spurning, en ég ætla að spyrja þig spurningar, Pétur. Olíumölin var greinilega frekar léleg og klæðingin mennum ofta að segja að hún sé eitthvað svona ódýrt og vitlaust að gera. Er klæðingin góð og eru aðra þjóðir að nota klæðingu eins og við? Já, það er mikið notað í Svíþjóð, veit ég, og lítið í Noregi reyndar, en Finnlandi og þar sem eru nagladekk og mikill svona vetrar snjómokstur og annað slíkt, sko, sem að fer mjög, það mæðir mikið á klæðingunum og sérstaklega ef það eru hjólfer undirliggjandi og þá vill hún skrapast mikið af hryggjónum. Og líka þetta náttúrulega bara mjög þunnt lag. Klæðing ekki þykkari heldur stærstu steinarnir eru í henni og 11 mm klæðing ef það er mikil umferð þá getur hún slitnað í gegn á einum vetri, fyrsta vetrinum og þar með hún náttúrulega ónýtt, sko. En svona það verður að fara dálítið eftir umferð og vera ekki að leggja klæðingu þar sem er mikil umferð. Það er sérstaklega á síðustu árum hefur verið mikið af bílaleigubílum á negldum dekkjum og rútunum. Og þetta bara þolir klæðingin ekki. Og það, sem sagt, en hún er miklu ódýrari heldur malbikið. En það er svona alltaf verið að skoða hluti eins og reyna að leggja þynnra malbik, ódýrara malbik og jafnvel með færanlegum stöðum og vinna í námunum heitblanda malbik, ekki olíumöl, heldur með alvöru byggi. Og það gæti sko verið lausnin. Þannig að menn að horfa til framtíðar. Það er ein spurning enn. Og það er til ykkar varðandi að nálgast vatn og hvort að menn hafi verið prófað að þvo steinefni með loftþrýstingi. Ekki svo ég viti, nei. Kannstu eitthvað það? Nei, ég velti fyrir mig bara hvort að það Þekki það ekki, sama árangri. það er gott. Svo er ein lokaspurning til Péturs, hvaða staðlar eru notaðir í dag? Það eru Evrópustaðlar sem eru notaðir. Fyrir malbik, það er 13.108 röðin og
fyrir klæðingar 17.772 Það er eins og Pétur sé í prófi. Gott að þú kunni staðla númerinn utan að. Já, og svo eru náttúrulega prófunarstaðlarnir, þeir skipta tugum og jafnvel 50 til 100 prófunarstaðlar og svo velur maður úr því þar sem til að henta sínum þörfum og Vegagerðin gerir þetta allt saman í efnisgæðaritinu sínu, þannig að þar er allt að finna staðla og prófanir og kröfur. Þannig að við erum ekki að finna upp hjólið. Nei. Það er gott. Við erum svo sem svolítið að finna upp hjólið hér í þessu hvernig að halda þessar ráðstefnu með þessum hætti. Spurningarnar eru búnar, hafa ekki komið fleiri. Fyrirspurnatíminn er enda líka búinn, þannig að þetta stemmir allt saman. Núna er hlé, þannig að þið getið staðið upp og fengið ykkur kaffi eða klætt ykkur, eða hver sem staðan er hjá ykkur. Og við ætlum þá að mæta hér eftir hlé með sjálfan Ólaf Vallevík og hann ætlar aldrei sem vant að tala um steypu og brýr. En það er klukkan 10:45, þannig að við sjáumst bara stundvíslega þá. Takk fyrir. Mynd. Það er bara gaman að segja frá því og kannski benda fólki á að það er ekki á hverjum degi sem hér upp á sviði standa 3 jarðfræðingar, það er kannski að gefa Pétur bara víkjusviði. Og ef hún Erla María hefði nú verið hérna með okkur í dag, hún er náttúrulega með okkur í anda og er náttúrulega með okkur, hún á að horfa á okkur og hefði verið hérna 4. Ótrúlegt. Það er hreint ótrúlegt. Takk fyrir það, jarðfræðingar. Og við sjáumst 10:45. Gefur mér bara merki. Komið sæl aftur. Ég vona að þið hafa þetta gott í hléinu. Við höfum það ágætt hérna í Hörpu, þessar fáu hræður sem fá að vera hérna í salnum. En við höldum bara áfram með dagskrána og nú koma 3 erindi og síðan verður fyrirspurnatími eftir þessi 3 erindi og þið getið bara strax farið að skrifa spurningarnir ykkar þarna fyrir neðan myndina á útsendingunni. En fyrstu fyrir hlé núna er Ólafur Vallevík frá Nýsköpunarmiðstöð Íslands og hann ætlar að tala um hágæðasteypu í brúargerð. Gjörðu svo vel, Ólafur. Þakka þér fyrir og verið velkomin þið 1, 2, 3, 4, 5 sem eru hér. En svona er nú á þessum COVID-tímum. Erindi mitt mun fjalla hágæða steinsteypu og ég er þá prófessor við HR og forstöðumaður rannsóknastofu byggingariðnaðarins við Nýsköpunarmiðstöð Íslands. Það er eitt. Þó að ég sé aðalega titlaður sem höfundur, þá eru svo margir aðrir sem koma að þessu verkefni. Bara hafið það í huga. En þessi fyrirlestur minn er til einhver Halli. Hann var mjög góður félagi og hefur alltaf verið með í öllum þeim brúum sem við höfum gert áður. Við höfum gert svipaða steypu sem ég mun tala um, en þá sem viðgerð eða ásteypulag á gamlar brýr. En í þetta sinn verða aðeins öðru sig. Svo hann lést fyrir viku, akkurat þegar við vorum að steypa eina brú. Og við munum tala um Steinavötn og það er sérstaklega hægt að minnast hans og hans félögum þar í brúarteyminu af því að fyrir árið 2017 þá skeiði nefnilega að það þurfti að byggja heila brú á innan við viku og gerir aðri betur. Þannig að þeir verða að passa rosalega upp á þennan hóp. En innihaldið mitt er eiginlega að fjalla hágæðasteypu. Og vandamálið okkar aðeins á Íslandi, þetta er áður, þá voru sumir, ekki allir, sumir notuðu orðið með réttu, en aðrin kölluðu allt
saman hágæðasteypu án þess að það var eitthvað á bakvið það. Þannig að þetta svona dæmi falskfréttir, ja, sem við heyrim mikið Það sem eiginleiki við það, ég mun aðalega fjalla 2 brýr sem voru steyptar fyrir viku annars vegar og 2 vikur. Þannig að þetta alveg það sem að ske upp á síkastið. Og nú á ég að byrja. Og hérna, það þrennt við þessa steypu sem alveg á heimsmælikvarða. Það fyrsta lagi, hún segjustýrð framleiðsla, hún frostheld án lofts og sjálfpakkandi. Það að segja að það þarf ekki svona vibrator til að pakka henni. Og hér, svo mun ég aðeins nefna örlítið umhverfisvæna steypu. Skilgreiningin það til ýmsa skilgreiningar á hæpriformárskonkríð. Þannig að við höfum oft notað það orð af því að það hafa svo margir misnotað orðið hágæðasteypa, en það aðrir sem notað algjörlega með réttu, notabenni. En það sem við hágæðasteinsteypu eða hæpriformárskonkríð, hún hefur einhvern eiginleika sem umfram. Hún það verður að vera verulega umfram einhverja eiginleika. Það getur verið með varðandi klórleiðni eða aðra endingu, kolefnisspor, sjálfútleggjandi, meira sé að þrýstiþol og þá líka til ultra high strength konkrít sem yfir 150 megapascal. Það sem nefnilega varðandi frostþolið, þá mesti vandræðagemlingurinn sem við höfum í steypuframleiðslu, það að viðhalda lofti. Það gerir svo mikla sveiflur í framleiðslu. Það eitt af því erfiðasta. En við þurfum 5% loft í steypuna hið minnsta til að gera hana frostelda. Og þess vegna breytist líka aðeins eiginleiki. Sem sagt, 5% loft eða meira. En bara svo þið viti, 1% loft minnkar styrk 5%. Þannig að þegar lofti breytist frá 4 til 9, þá það alveg skuggalega stór hluti af styrknum. Þá breytist hann svo mikið. Sko, loftblendi sem við setjum í steypuna, og þau eru ansi mörg og virka misvel, þau eru bara sipað og sápað í sápukúlugerð. Og þá sjáið þið alveg, hér eins og hér sjáið þið hvernig loftbólur hafa myndast og málið stóru loftbóluna skipta litlu máli en það þarf að vera stutt á milli loftbóluna, eða cirka 0,2 millimetrar eða minna. Og málið að þegar ís vex áfram og þá þrýstir hann frá sér líka vatni og þá þarf að vera pláss fyrir vatnið að fara á einni poru yfir í aðra. Og það má ekki vera á langt af því þá bara mildsteypan, bara alveg. Já, það þarf að vera, það þarf að vera loftbóla í nálægð til að taka við vatni á létta þrýstingi. Þetta það sem ég eiginlega með núna, það eru 2 verkefni sem eru styrkt af Rannsóknasjóði Vegagerðarinnar og nota bene það sem ég mun aðalega fjalla eða þínast aðalega, það þetta sem hann Helgi Ólafsson hann verkefnisstjóri. Og það náttúrulega vegna þess að við vorum að steypa þetta fyrir viku síðan, eina brú, og fyrir 2 vikum aðra. En þetta bara þunnt yfirlag. Og hérna, það held ég. Annað brúin yfir Steinavötn og hún hér uppi og þið sjáið mér í sér. Aðeins hérna hlikk á Google Maps. Og það vegurinn sem fer í kringum brúna, nýju brúna. Hún 105 metra löng
og það var sem sagt stift rosastert álag ofan á. Og hér sjáið þið munið eftir þessu sem skeiði og þarna sjáið þið Hall og Aron vera skoðana. Þetta er tekið úr ykkar blaði hjá Vegagerðinni. En bara svo þið sjáið eiginleikana á þessari steypu, fyrsta lagi, loft eykur ekki slitþol. Hvað er þetta? Loft eykur ekki slitþol. Og þess vegna er líka mikilvægt að vera með hana loftlausa. Pluss það viljum ekki hafa vandamál við niðurlögn. En sko, jafnvel þó hún sé svona og í cirka þessum stærðarflokk, þá er hún ekkert svo mikið hærra kolefnisspor, aðeins 20%. Ef þú tvöfaldar styrkinn, þá ertu bara með 25% hærri kolefnisspor. En ég skal lofa þér því að þessi steypa verður komið með sama kolefnisspor og venjuleg brúasteypa eftir 2 ár. Okay? Og hérna, það er. En bara svo þið skiljið, hvað er 100 megapascal? Það er að þá getið þið sett heilt tonn á 1 sentimetra tening og hann þolir það. Það er að segja 10 ég á svona pínulítinn steypuklump. Okay? Og hérna fekk ég punkta frá honum. Ég ætla ekki að fara alveg í alla þessa kosti, en það sem er kosturinn við þessa steypu, það er að aðeins helmingurinn af sementinu hefur vatnast. Þetta heitir vatnast, hydration, en það er enginn sem skilur það, þannig að ég nota orðið hvarfast í þessu tilfelli. Og það þýðir það að það er alltaf bara sement, en sementkorn geta verið 300 megapascal sterk, svo þau gera bara gott. En þá er til sement þannig að þú færð smá self-healing process. Og ég þarf sannarlega á því að halda, sko. En það er að segja að ef þú færð sprungur og vatn niður í, þá getur orðið áframhaldandi hydration. Og svo er það náttúrulega alveg rosastætt. Og hér, og já, ég verði eiginlega að leyfa ykkur að sjá þetta, sko. Þarna þá förum við bara tilbaka og gerum svona. Hér sjáið þið steypuna við Steinavötn, þetta er bara 50 mm ásteypulag og þetta er bara alveg ágætt. Þessi steypa var sko sykurlaus, en ég mun tala við ykkur aðra steypu. Nei, þessi var með sykri, þess vegna þyngdist ég. Og hérna, alveg rétt. Og hér sjáið þið eftir útlögn, hér hafið þið fólk sem var hjá. Ég þakka sérstaklega þarna honum Hjálmur frá Ístak. Og hér sjáið þið raunverulega dekkið eftir að búið að steypa það. Og hérna. Hin brúin er rétt hjá Ísafirði. Þannig að það tók steypubílinn, já ok, þið segja 29 mínútur, þá getum við satt steypubílinn í 40 mínútur. Og þetta var sykursteypa. Það er að segja að það var sykur í henni til þess að minnka þjálnistaf. Í hinu tilfellinu þá var steypustöðin bara rétt við brúna. Og hér sjáum við þetta. Það var líka notuð önnur efni og, já Helgi, ef þú sér þetta, þá ættu við að fá listamannalaun fyrir þetta. Þetta er alveg, já. Þetta er nefnilega, sko, eiginleiki hástyrkleika steypu eða steypu sem er mjög sterk er að þær verða svo rosa seigar. Af því að þeim er meira vatn sem þú bætir í hana, þá rennur hún auðveldar. Þannig. Og þannig að þetta gekk alveg svaka vel. Í báðum tilfellum þá að nota síló. Alltaf þegar við höfum verið að gera við brýr, þá er alltaf hægt að keyra steypubílinn að og það er mikið auðveldar að leggja. Þarna var Hallur alveg toppmaður til að stýra öllu. En þarna þurftu að nota síló, en þetta gekk bara alveg prýðislega.
Og ég hamra alltaf á þessu og að því að þetta svo mikilvægt varðandi hágæðasteypu. Það að nota alltaf kísilrík. Og iðnaðurinn algjörlega vanur því að nota eitthvað sem heitir prósenta af sementi, en bara nota bene. Þegar þið að gera vistvæna steypu, þá verður maður að hugsa öðruvísi. Maður verður að hugsa sem prósenta af allri steypunni, því maður á ekki að breyta kísilríksmagni þegar sementsmagn verður minnkað. Það mjög mikilvægt bara líkill. Og Vegagerðin má ekki hætta að nota kísilrík í brúm. Á Ísafirði þá pöntuð allt sement með kísilríki. Þetta besti gæðauki fyrir steinsteypu. Nú, í lokin, þá vil ég bara þakka félögunum. Nú verður náttúrulega Rannsóknastofa byggingariðnaðarins, eða RB, sem hefur verið nefnt hér áður. Hún verður lögð niður við áramótin og þá verður spennandi að sjá hvað verður byggingarannsóknir. Og ég vil þakka alveg þeim sem komu aðalega þeim tveimur og Ístak og steypustöðunum og ekki síst múrurum. Af því að þeir fengu vinnina að draga þetta út og ef þetta seigt þá þetta náttúrulega erfitt. Þannig að þeir þurfa ekki að fara í líkansræktina, þeir geta hvað sem ekki fara í líkansræktina út á COVID. Og með þessu þá segi ég takk, Hallur. Já, heyrðu, lokaorðin aðeins, en það bara að einbra á þessu að við getum líka farið niður og þú munt líka fá rosa sterku steypuna með lækkuðu kolefnisspori. Og ég vil enda með þessari glæru. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir það, Ólafur, og takk fyrir hlý orð í garð okkar félaga, Sigurðar Halls. Ég líka ánægður með að heyra að mér heyrðist þú vera að tala sjálflæknandi steypu, sem hlýtur að vera gott. Kannski lengra ef við fáum sjálflæknandi malbygg, þar sem holurnar lagast að sjálfu sér. En við ætlum yfir í svolítið allt annað og farið yfir í sjávarflóð og sjóvarnir í Vík í Mýrdal og Bryndís Tryggvadóttir hjá Vegagerðinni ætlar að segja okkur allt það. Gjörðu svo vel. Góðan dag, ég heiti Bryndís Tryggvadóttir og verkfræðingur á hafnadeild Vegagerðarinnar og ég ætla að tala aðeins ný innleiddar aðferðir sem við notum núna til að meta endurkomutíma sjávarflóða og þar af leiðandi mat á æskilegri hæð á sjóvörnum. Ég ætla að fara aðeins yfir í ástæður okkur að ráðast í þetta verkefni og aðstæður þannig í Vík. Svo ætla ég að tala þessar nýju innleiddu aðferðir sem er Multivariate Extreme Value Modeling og Metamodel. Ég afsaka þegar ekki búið, ég með text ekki þýðir þetta yfir á íslensku eins og Þannig að við styðjumst bara við þessi skemmtilegu nöfn. Svo ætla ég að ræða örstutt mikilvægi þess að meta vind- og ölduáhlæðenda í verkefnum eins og þessu svo við séum ekki að vanmeta sjávarhæð og tala svo aðeins niðurstöðuna, endurkomutíma ágjafar og æskilega hæð sjóvarna á svæðinu. Vík í Mýrdal með mjög skemmtilega og stóra sandfjöru, en þessi sandfjara á sér ekkert rosalega langa sögu. Það tala hún hafi byrjað að myndast 17. öld í kjölfari Kötluhlaups og hefur síðan þá verið virkilega óstöðugt fyrirbæri vegna hún ýmist vaxandi eða minnkandi og hún var til dæmis komin í nánast ekki neitt árið 1918 þegar það var Kötlugos en fór svo stækkandi og óx 8–10 metra á ári fram til ársins 1970 en hefur verið svo minnka að dragast tilbaka 8–10 metra á ári síðan þá. Og þetta vandamál fyrir Vík því með minnkandi fjöru eykst hættan á sjávarflóðum. Árið 1994 þá var áætluð varnarlína og varnargarður byggður eftir varnarlínunni og við sjáum á myndinni, það vegur sem liggur hérna hjá iðnaðarsvæðinu, það varnarlínan. Og markmiðið að landrof nái ekki fram yfir þessa varnarlínu og þess vegna voru byggðir 2 sandfangarar.
Sá fyrri árið 2011 og hann nær Reynisfjalli, sést á myndinni, og seinni árið 2017. Svæðið á milli sandfangarana áhyggjuefni núna því þetta ennþá frekar óstöðugt þetta svæði og á síðastliðnum vetri þá voru hrein ummerki landbrot á þessu svæði sem að olli því að það gaf stöðugt yfir varnargarðinn. Og stærsti atburðurinn gerðist svona miðjan febrúar, mig minnir að lögreglustjóri 10. febrúar, og þá náði ágjöf upp í nær 20 lítra á sekúndu per meter og svona til viðmiðunar þá fyrir sjóvörn af þessu tagi þá viljum við helst að árlegur atburður fari ekki yfir 5 lítra á sekúndu meter sem að eins og sést á þessu línuriti gerðist ítrekað síðasta vetur. Nú, hvað veldur sjávarflóðum? Sjávarflóð samspil af ýmsum þáttum sem til dæmis sjávarhæð, ölduhæð, öldustefnu sem og vindhraða og lengd öldu. Og hvernig getum við samnýtt alla þessa þætti og metið gæða sjóvarna í Vík? Jú, við þurfum stórt safn af aftakaatburðum svo við getum fyrir vissu áætlað endurkomutíma atburðana og þar að leiðandi áætlað stærð hönnunaratburða þegar við erum að hanna mannvirki upp á 40 til 50 ára atburði. Og til þess þurfum við mjög stórt gagnasafn sem ekki til. Við höfum aðgangað 40 ára sögulegri tímaröð frá Samevrópsku veðurstofunni í hnitinu 63 gráður norður, 90 gráður vestur sem hann að sunnan við Vík. En 40 ára tímaröð ekki nægilega löng tímaröð til að meta, ekki einu sinni 40 ára atburð, ekki 40, 50, 100 ára atburð, það er ekki nægilegt. Og einhvern veginn þurfum við að útbúa atburði og útbúa í rauninni stórt gagnasafn af atburðum sem byggist það á samlíkum allra þessara þátta sem stuðla að sjávarflóði. Þar kemur Multivariate Extreme Value Modeling inn og hún felst í rauninni í því að við tökum þessa sögulegu tímaröð sem við höfum, þessi 40 ár. Við notum aftakaatburði úr þessari tímaröð, metum samlíkur þátta innan þessara atburða og hermum stórt gagnasafn út frá þeim. Og við notum þá, til þess notum við svo ólínulegt jöfnunheppi, Monte Carlo aðferð og háðlíkindadreifingu. Og engar áhyggjur ef þið skiljið ekkert hvað ég að tala um. Ég ætla ekki að útskýra nákvæmlega hvað þessir hlutir fela í sér, en fyrst og fremst þá erum við að nota óháða aftakaatburði og við erum að herma út frá þeim. Þannig að úr þessari 40 ára tímaröð þá veljum við 3 þætti sem eru svo til óháðir hvorum öðrum, en við finnum samt samböndin á milli þeirra og hermum út frá því. Og við veljum sem sagt aftakaatburði með því að skoða tímaröð hvers þáttar fyrir sig, sem sagt hæð kennuöldu, sjávarhæð og svo vindhraða, og við veljum toppa innan þessara tímaraða sem eru yfir ákveðnu þröskuld og eru með í það minnsta 24 klukkustunda millibili. Þetta skila sér í tæplega 1900 atburðum og við notum þessa 1900 atburði, líkindadreifingu þessu 1900 atburða sem lítur svona út og ekki áhugavert við þetta akkurat eins og núna, en við notum þessa líkindadreifingu með Monte Carlo aðferðinni og ólínulegu jöfnunheppi og við notum ólínulegu jöfnunheppi til að meta samlíkur þessara 3 þátta og Monte Carlo aðferðin hún virkar þannig að við veljum einn atburð á handahófi þar sem við þekkjum þessar 3 breytur, við rauninni strokum eina breytuna út og finnum nýtt líklegt gildi fyrir hana það sem við þekkjum, við finnum það út frá ólínulega jöfnunheppinni. Og við gerum þetta ítrekað fyrir alla breytunar þangað til við erum komið 350.000 atburði og þá verður rauðu punktarnir á punktaskíinu, þetta eru þessi 1900 atburði sem við þekkjum og meðan bláu punktarnir eru þessi nýju 350.000 atburðir. Og þeir eiga punktaskín, þau eiga að
hafa svona svipaða mynd, en við viljum samt fá ýktara atburði, en þess að 40 ára tímaröð segir okkur ekkert til hverjir ýktustu atburðinni geta verið, því þessi 350.000 atburði þeir eiga að vera lýsandi fyrir 10.000 ár. Og þá getur ýmislegt gerst. Nú, ég sýndi ykkur líkindadreifingu þessara 1900 átaka atburða áðan, þá berum við saman núna líkindadreifingu þessara 350.000 atburða og líkindadreifingarna fylgja svipuðu ferli og þá erum við sátt með þetta. En þetta eru bara þessar 3 af breytunum og eins og ég nefndi áðan þá verða sjávarflóð út af mörgum mismunandi breytum. En við getum hermt hinar breytunar út frá þessum 3 breytum með bara háðri líkindadreifingu, eins og til dæmis sveiflutími öldu mjög háður hæð öldu, sem á öldustefnan og vindstefna háð vindhraða, vindáttur háð vindhraða. Sjávarhæðin hins vegar, hún nánast því bara handahófskennd. Núna erum við komið með allar þær breytur sem við þurfum, nánast allar þær breytur sem við þurfum, fyrir 350.000 atburði. Eina sem hægt að setja út á það sjávarhæðin. Og við þurfum að meta öldu og vindáhlaðanda þegar við erum komin nær landi, en þessir atburðir gerast úti á sjó. Við viljum vita hvernig þeir hegða sér nær landi og til þess þurfum við að flytja það að landi og Vegagerðin hefur notað mörg ár öldulíkanið Mike 21 SVAF. En að keyra 350.000 óháða atburði í gegnum Mike SVAF getur tekið margar vikur ef ekki margar mánuði, sem að ég sem virkilega óþolinmóð manneskja hef enga þolinmæði fyrir. Þannig að við notum metamódel og metamódelið byggist á því að staðinn fyrir að keyra alla 350.000 atburðina í Mike, þá veljum við 500 hönnunaratburði sem eru lýsandi yfir punktaskínu og það eru gulu punktarnir hérna á vinstri myndinni og þeir þurfa að ná út í alla jaðra á punktaskínu en vera samt þéttastir þar sem punktaskíið þéttast. Við keyrum þá í Mike sem tekur hálfan til 1 dag, fyrir eftir hversu góð tölvan og fáum þá aðstæður í 7 metra dýpi sunnan við Vík. Og metamódelið virkar þannig að við finnum núna sambönd milli þessara 500 punkta, hvernig þeir hegða sér í úthafi og hvernig þeir hegða sér nær ströndinni og finnum samband til þar á milli og nota það samband til að flytja alla 350.000 atburðina að fjörinu og það eru bláa punktaskíði sem við sjáum hérna á hægri myndinni. Nú erum við komið allar þessa atburði að ströndinni og eina sem vantar vind- og ölduáhlaðandi og ástæðan fyrir því að það er mikilvægt að meta vind- og ölduáhlaðandi að það skiptir miklu máli að vanmeta ekki sjávarhæðina. Ef það lág sjávarstaða, sama hvað öldunar eru háar, það ekkert svo líklegt að það gefi yfir varnargarðinn. En með hárri sjávarstöðu þá sjórinn mun nær varnargarðinum og öldunar gefa yfir. Og eins og þið sjáið á línuritinu sem sýnir endurkomutíma sjávarhæðar, þá ekki mikill munur á sjávarhæð með eða án vindáhlaðanda. En þegar við bætum ölduáhlaðanda við sem bláa línan, þá bætist hálfur til 1 meter fyrir eftir hversu sjaldgæfan atburð við erum að tala Og þessi hálfur meter getur skipt öllu máli. Nú þegar við erum komið með ásættanlega sjávarhæð, þá getum við reiknað ágjöf yfir varnargarðinn fyrir alla þessa 350.000 atburði og eins og ég segi þá eru þeir lýsandi fyrir 10.000 ár og þá getum við reiknað endurkomutíma atburða. Og fyrir eins og við skoðum atburði sem gerðist núna síðastliðinn vetur, þar sem að versti atburðurinn, hann skilaði sér ágjöf á 20 lítra á sekundu per meter og miðað við þetta stóra gagnasafn, þá þetta atburði sem við getum búist við hafi svona cirka 2 til 3 ára endurkomutíma, sem ekki nógu gott. Við viljum ekki fá svona mikla ágjöf á 2 til 3 ára fresti. En samkvæmt Eurotop
ágjafaliðavísunum eins og ég sagði áðan, þá viljum við að árlegur atburður sé innan við 5 lítra á sekúndu fyrir metr. Og þetta er ekki nægilega gott því að eins og varnargarðurinn er núna, þá getum við búist við því að atburður sem hefur eins árs endurkomutíma sé með það bil 10 lítra á sekúndu fyrir metr. Nú til að ná þessu niður fyrir 5, þá þyrftum við að hækka varnargarðinn á þessu svæði þannig milli sandfangarana cirka hálfan metr. Þá erum við komið með 3 lítra á sekúndu per metr og 20 lítra á sekúndu per metr verður að 10 ára atburði. Fyrir utan það að atburðurinn núna í vetur hefði aldrei skilað sér í 20 lítrum á sekúndu hefði varnargarðurinn verið hærri. Þetta er sem sagt ráðlegging, þetta er allavega niðurstöðunar fyrir núverandi varnargarð. En hvað ef það verður af því að við setjum veg? Það hefur mikið talað það að grafa göng í gegnum Reynisfjall og leggja veg meðfram fjörunni. Og ef við gefum okkur nokkrar hönnunarforsendur, eins og til dæmis að eigi að vera 70 km/klukkustund hámarkshraði, sem er ekkert galið með að fólk er að koma út úr jarðgöngum þannig, þá er mjög mikilvægt að það geti ekki háar öldur skollið yfir veginn, líkt og við sjáum reglulega hérna á Eiðisgranda. Höfum þessa fallegu mynd hérna til sýnis. En miðað við Eurotopp-staðalinn, þá ættum við að miða við að atburður þar sem mesta ágjöf stakrar öldu sé 2000 lítra á metr, skuli ekki hafa endurkomutíma minni en 50 til 100 ár. Svo við pröfum okkur áfram, við reiknum mestu ágjöf stakrar öldu, afsakið, þetta var ágætis tungubrautur. Og við reiknum ágjöfina með við mismunandi hæðir á varnargörðum, byrjuðum á sömu hæð og varnargarðinum sem er núna, sem er alls ekki nógu gott. Og við komumst að þeirri niðurstöðu að varnargarðurinn við slíkan veg þyrfti að vera í 9 metra hæð, sem sagt tæpum 2 metrum hærri en hann er núna. Þá getum við búist við að mesta ágjöf stakrar öldu sé á bilinu 300 til 4.000 lítra á metr fyrir atburði sem hafa 50 til 100 ára endurkomutíma. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Bryndís. Nákvæmlega 15 mínútur, vel gert. Ég er spáðið hvort það sé ekki bara þetta leyst allt saman með Kötlugossi. En þú svaraði kannski hérna á eftir í fyrirspurnunum. Við ætlum að færa okkur af sjó og upp á land, en við erum ennþá í einhvers konar bylgjum, eða allavega notkun á yfirborðsbylgjum við mat á stífni eiginleikum jarðvegs og jarðvegsfyllinga. Og Elín Ásta Ólafsdóttir frá Háskóla Íslands ætlar að segja okkur hvað felst í þessu öllu saman. Gjörðu svo vel. Takk hérlega fyrir. Ég heiti Elín, ég er nýdoktor við umhverfis- og byggingaverkfræðideild HÍ og ætla að fjalla verkefni sem er þar í gangi sem gengur út á það að nýta yfirborðsbylgjur til þess að meta stífni eiginleika jarðvegs og jarðvegsfyllinga. Svo að hér á landi þá eru víða þykk laus setlög auk þess sem jarðvegsfyllingar eru mikið notaðar í mannvirkjagerð. Og þegar kemur að þá hönnun mannvirkja við slíkar aðstæður, þá er nauðsynlegt að þekkja jarðtæknilega eiginleika þessara setlaga eða þessara fyllinga. Og ef við erum sérstaklega að horfa til stífni eiginleika jarðvegs, að þá eru ýmsar aðferðir sem hægt er að nota til þess að meta þá. Þannig í fyrsta lagi þá má nefna borhólaðferðir eins og downhole og crosshole kannanir. Í öðru lagi SBT eða CBT-mælingar þar sem að stálstöng er rekin niður og viðnám jarðvegsins þannig mælt. Og síðan þá eru það yfirborðsbylgjuaðferðir sem að þetta verkefni fjallar sem að byggja þá á því að nýta þau tengsl sem eru til staðar á milli útbreiðsluhraða Rayleigh-bylgna í lagskiptum jarðvegi og fjaðureiginleika jarðvegsins. Og þeim má síðan skipta í svona 2 meginflokka eftir því hvernig þær bylgjur sem eru notaðar við greininguna eru framkallaðar. Og það var annars vegar talað aktívar mælingar og hins vegar passívar.
Og það sem helstu kostir þessara aðferða, þeir felast í því að þær eru mun ódýrar í framkvæmd heldur en til dæmis borholaðferðir eða CVT. Og þær eru líka umhverfisvænar í þeim skilningi að þær valda engum varanlegum ummerkjum á yfirborði prófunarstaðar og allur tækjabúnaður sem þarf að nota hann mjög léttur og meðferðilegur. Og að lokum þá henta þessar aðferðir vel fyrir fjölbreyttar jarðvegsgerðir. Þannig að allt frá mjög fínefnaríkum lausum jarðvegi og upp í grófan, malarkenndan eða grýttan jarðveg og samlímt efni jafnvel á borð við móhelli. Svo að reylebylgjur, að þær eru þeim eiginleikum búnar að þær tvístrast í lagskiptum jarðvegi, sem að þýðir að bylgjur með þá mismunandi bylgjulengd og líka þá mismunandi tíðni, að þær ferðast með mismunandi hraða. Og útbreiðsluhraðinn, hann er svo háður stífni og eðlismassa jarðlagana sem að bylgjurnar fara um. Þannig að með því að mæla útbreiðsluhraða bylgna með mismunandi bylgjulengdir, að þá er þetta að fá upplýsingar eiginleika þessara mismunandi jarðlaga. Og það eru einkum 2 afbrigði svokallaðra aktífra yfirborðsbylgjuaðferða sem hafa verið notuð hérlendis fram til þessa, almennt nefnd SASP og MASP. Og aktífar aðferðir, þær einkennast af því að þær bylgjur sem eru notaðar við greininguna, þær eru framkallaðar með höggja á yfirborð jarðar. Og bylgjuútbreiðsla síðan skráð með svona röð hraðanemi eins og sést þarna á myndinni. Og það sem aðgreinir þá þessar 2 mismunandi gerðir er það hversu margir hraðanemar eru notaðir og síðan hvernig unnið úr gögnum framhaldinu. Og af þessum 2 þá hefur MASP reynst gefa upplýsingar stífni jarðlaga niður á töluvert meira dýpi, auk þess sem að áreiðanleikinn er meiri bæði vegna nákvæmari gagnaöflunar og bættrar greiningatækni. Svo að almennt séð þá er MASP-tækni svona það sem að er að taka yfir þegar að horft er bara til aktífra mælinga. Svo hér á landi þá hafa MASP-mælingar verið framkvæmdar frá árinu 2013 á alls rúmlega 30 náttúrulegum stöðum og síðan þá hafa mælingar líka verið framkvæmdar á nokkrum stíflum og á þjöppuðum fyllingum. Og þessi mynd sýnir síðan nokkra skúpulgjurhraðaferla sem hafa verið ákvarðaðir fyrir þá staði með mismunandi jarðvegsgerðir víðs vegar um land. Svo aðferðafræðin, hún virkar vel til þess að greina á milli svona mismunandi jarðvegsgerða. En það sem sést líka á myndinni er að könnunardýpið það takmarkast á flestum stöðum við svona sirka 20-30 metra. Og ef að þá til dæmis að meta sveiflumögnun jarðlaga eða flokka staði með tilliti til jarðskjálftaálags samkvæmt Evrópustæli, þá er það svona helst til lítið. Og ef að það er verið að framkvæma mælingar á stöðum sem hafa litla stífni eða lágan skúpulgjurhraða eins og þarna mýrarstaðirnir sem eru sýndir á myndinni, að þá er könnunardýpið jafnvel enn minna heldur en þetta, kannski ekki nema á bilinu 10-15 metrar. Svo vinna sem er núna í gangi, hún miðar að því að samþætta notkun svokallaðra aktífra og passífra aðferða. Og það felur þá í sér að bæta við gögnum frá frístandandi jarðskjálftamælum sem nema umhverfistitring við mælugögn frá þessum hefðbundnu MASP-mælingum. Og markmiðin eru þá að minnstakosti 2-falda könnunardýpið við mat á skúpulgjurhraða, meta grunntíðni eða sveiflutíma jarðlagastaflans og leið fá þá auknar upplýsingar lagskiptingu og gerð staða. Þannig að til dæmis geta metið hvort að prófunarstaðir einkennist af þá setlögum þar sem stífni eykst jafnt og þétt með dýpi yfir föstu bergi eða hvort að það er til dæmis stíft lag milli setlaga. Og í því sambandi er svo líka ætlunin að svara því hvort það sé hægt að nota þessa tækni til þess að fá áreiðanlegt mat á dýpinu og fast eða dýpinu og stífjarða. Svo þetta flæðrið, það sýnir yfirlit yfir þessa samþættu aðferðafræði. Og það má skipta henni upp í svona 3 meginskref. Þannig fyrst er því öflun mæligagna, síðan greining þeirra og lokum bakgreiningar. Og í þessari samþættu greiningu þá er gagnaöflunarskrefið tvíþætt.
Annars vegar felur það þá í sér aktívar mælingar þar sem að yfirborðsbylgjur eru framkallaðar með höggi á yfirborð jarðar. Og hins vegar passífa gagnaöflun þar sem að neti jarðskjálftamæla er komið fyrir á yfirborði og síðan hlustað eftir umhverfistitringi sem eru þá lágtíðnibylgjur sem orsakast til dæmis af sjávaröldum eða vindi eða umferð eða einhverju þvíumlíku. Þegar kemur síðan að mati á skúfbylgjuhraða eða stífni, að þá felst greining mæligagna í því að ákvarða svokallaðan tvístunarferil fyrir prófunarstaðinn sem að lýsir hraða reilibylgna sem falla af annaðhvort bylgjulengd eða tíðni. Aktífu mælingarnar, eða aktífu gögnin, gefa þó upplýsingar útbreiðsluhraða bylgna sem hafa tiltölulega háa tíðni eða stutta bylgjulengd og gefa þá upplýsingar eiginleika jarðvegs nálægt yfirborði. En passífi hlutinn, hann bætir svo við lágtíðniparti tvístunarferilsins sem gerir það að verkum að það er mögulegt að sjá dýpra. Og þessi sameinaði tvístunarferill sem þarna sýndur helmingur rauður og helmingur blár á myndinni, að hann er svo lagður til grundvallar í síðasta skrefinu þegar að skúfbylgjuhraði er ákvarðaður sem fall af dýpi með bakgrunni. Og til viðbótar við allt þetta má svo líka nota passífu gögnin frá jarðskjálftamælinum til þess að greina náttúrulega tíðni eða sveiflutíma með svokallaðri HVFSR eða háamóti vaftækni. Og niðurstöður þeirra greiningar gefa síðan líka auknar upplýsingar lagskiptingar og hjálpa til við að leggja mat á það hvort að það sé mikill breytileiki í stífni eiginleikum innan prófunarsvæðis. Svo til þess að prófa þessa samþættingu aktífra og passífra aðferða, að þá voru mælingar meðal annars framkvæmdar í Bakkafjöru rétt við Landeyjahöfn í sumar. Þannig að aktífu mælingarnar þær voru gerðar með því að nota 24 hraðanema og þær passífu með 4 jarðskjálftamælum sem var síðan stillt upp í svona mismunandi þríhyrningslaga net. Þannig að þessi mynd hún sýnir hvernig þarna jarðskjálftamælinum eða jarðskjálftamælistöðin var stillt upp. Þannig að 3 þeirra eru hotpunktar svona þríhyrnings og síðan einnig með henni. Og því stærri sem þríhyrningurinn er, þeim mun dýpra má búast við að sjá. Svo þetta eru svo niðurstöður frá þessum mælingum í Bakkafjöru. Svo ef við lítum fyrst á myndina sem er lengst til vinstri á skjánum, að þá eru bláu punktarnir mæligildi sem fást frá aktífu mælingunum og grænu punktarnir koma frá þeirri passífu. Og þessir 2 ferlar skarast síðan þarna á einhverju bylgjulengdarbili. Og með því að þá leggja saman framlag aktífu mælingana og passífu mælingana, að þá fæst tvístunarferill sem lýsir hraða reilibylgna sem hafa bylgjulengd frá metra og upp í 100 metra sirka. Og það er algeng viðmiðun þegar verið að greina svona gögn að það sé mest hægt að ákvarða skúfbylgjuhraða á dýpi sem nemur svona sirka lengstu bylgjulengdinni deilt með 2. Sem í þessu tilfelli myndi þá þýða könnunardýpi upp á í kringum 50 metra í stað þessara 20-30 metra sem var hægt að ná mest með því að nota einungis aktífar mælingar. Síðan þarna í efra hægra horninu að þá eru niðurstöður þessarar HFSR greiningar á passífu gögnunum. Það er ein kúrfa fyrir þá hverja mælistöð eða hvernig jarðskjálftamæli. Í fyrsta lagi það að allar kúrfurnar falli nokkurn veginn saman, það er til marks að það sé ekki verulegur breytileiki í stífnieiginleikum eða lagskiptingu innan þessa litla svæði sem var verið að skoða. Öðru lagi það að komi fram einn afmarkaður toppur. Það er til marks að það sé á einum stað þar sem að komi skörp skil varðar stífni eða hér sem að ræða þá þykk setlög yfir föstubergi. Og í þriðja lagi þá gefur síðan þessi toppur sem kemur þarna fram mat á náttúrulegri tíðni eða sveiflutíma jarðlagastaflans. Og síðan ef að aðstæður eru nálgaðar á þennan hátt þá er hægt með tiltölulega einföldum hætti að nota þá annars vegar meðaltal skúfbylgjuhraða og síðan þessa náttúrulegu tíðni eða grunntíðni til þess að fá mat á dýpi niður og fast. Síðan svipað því að vera að nota þessa HFSR-greiningu til þess að þá meta breytileika innan einhver svona lítils afmarkaðs svæðis, að þá er líka hægt að yfirfæra þetta yfir á stærri skala og kanna breytileika innan stærra svæðis.
Þannig að þessi mynd, hún sýnir niðurstöður úr passívumælingum sem voru framkvæmdar við báða enda Markarfljótsbrúarinnar í sumar. Eins og sést, þá eru allir þessir 6 ferlar sem eru sýndir þarna svona tiltölulega áþekkir, sem að gefa þá til kynna að hér séu aðstæður svipaðar við báða brúarenda. En ef við myndum til dæmis færa okkur að gömlu Þjórsárbrúnni, að þar hafa fyrri athuganir leitt í ljós að aðstæður við vestari og eystri brúarendan, þær eru mjög mismunandi. Og passívumælingarnar sýna þá þann mun líka skýrt. Þannig að austurendi gömlu Þjórsárbrúnar, hann stendur á Klöpp og þar kemur fram svona tiltölulega flatur ferill sem það sem má búast við þegar að svona mælingar eru framkvæmdar við slíkar aðstæður. En við vesturendan þá hafa verið framkvæmdar boranir sem hafa leitt í ljós að næst yfirborði sé þetta 8-10 metra þykkt hraunlag og undir því séu síðan setlög sem hafa þessa þykkt 18 til 20 metra sirka. Og það er þá það sem að leiðir til þess að það kemur þessi mögnun eða toppur fram við HFSR-greininguna við svona cirka 3-4 hertz sem að passar ágætlega við aðrar greiningar sem hafa verið gerðar á þessum stað. Síðan svona kannski að lokum að þá sýnir þessi mynd ferla fyrir nokkra mismunandi staði á Suðurlandi þar sem að passívumælingar hafa verið framkvæmdar og ferlanir þeir eru þá flokkaðir eftir megineinkennum eða lögun. Þannig að fyrst þannig lengst til hægri að þá er þetta ferill sem að fékkst við annan enda 9 Þjórsárbrúnar og hann er svona tiltölulega flatur og án allra skýrt afmarkaðra toppa. Og það er þá í samræmi við það sem að almennt má búast við þegar að mælt er á Klöpp. Við Bakkafjöru og Markarfljótsbrúna þá kemur fram þessi staki toppur sem ég var að tala um áðan. En síðan þarna á ferlinu 2 sem eru sýndir í miðjunni að þá eru 2 toppar. Og það er þá til marks það að þarna sé lagskiptingin flóknari og þá væntanlega tengt í að þarna sé stíft lagðar hraunlag milli selja. Svo til þess að taka þetta saman að þá gefur þessi samþætta notkun aktífra og passífra aðferða aukna möguleika á hagnýtingu yfirborðsbylgju aðferða. Svo að svona samþætt notkun hún veitir aukið könnunardýpi og leið aukin áreiðanleika við mat á þá skúfbylgjuhraða eða stífni. Það bæta við passívumælingum, það bætir við þeim möguleika að meta þessara náttúrulegu tíðni eða sveiflutíma mælistaða sem gagnast síðan til dæmis þegar ef það á að reikna út sveiflumögnin eða eitthvað þvíumlíkt. Og lokum þá gefur hún auknar upplýsingar lagskiptingar og samþætt greining við jafnframt tækifæri til þess að þá mögulega meta dýpi niður á fast eða dýpi niður á stífjarða. Takk fyrir. Takk fyrir það. Það er komin þá tími á fyrirspurnir og best að fá fyrirlesarana hér upp á hver á sitt borð. Það er komin fullt af spurningum, en þau eru komin sér fyrir og þá er náttúrulega eitt af skemmtilegasta við rannsóknarráðstefnur Vegagerðarinnar er maður lærir alltaf eitthvað nýtt og ekki bara í verkfræði eða jarðfræði eða einhverju heldur líka í íslensku. Og í þessum 2 síðustu fyrirlesurinn þá staldraði ég við þessi skemmtilegu orð áhlaðandi, með að bæði vindáhlaðandi og ölduáhlaðandi, mjög skemmtilegt orð. Tvístrunarferill er líka skemmtilegt orð og skúfbylgjuhraðaferill finnst mér eiginlega bara flottast. Líður þess að við komin í kappsmál. Þannig að það er að læra ýmislegt á þessum ráðstefnum en spurningarnar eru svolítið margar og eiginlega flestar á Ólaf, sem ég skil ekki takk hverju, en það er bara þannig. Og við skulum byrja bara hérna, það er spurt, Kristín Lind spyr, hvaða steinefni var í steypunni og hvaða kornastærð? Já, í fyrstu brúnni þá var notað horngrýti og í seinni brúnni við Ísafjörð var harðikambur. Þannig að þetta voru nokkuð góð fyllefni.
horngrýtis góð, Já. alveg. En hérna, er þetta dýrari steypa? Já, sko, þegar þú gerir svona pínulitla steypu, eins og í öðru seinna tilfellinu, þá varstu bara að steypa 19 metra langt þunnt lag, þá voru fermetrin náttúrulega ansi dýr. En ef þú myndir taka sko efniskostnað, þú veist, á Ísafirði þá kostar nokkur 100.000 bara að flytja sementið þarna á steypustöðuna. Þannig að öll steypa þar er mjög dýr. En sko, efniskostnaður er náttúrulega kannski 40% dýrari, en bara undirbúningurinn og allt það er allt öðruvísi. Sko. Þessar steypur voru þannig að þetta er fyrsta sinn sem við steypum á nýja brú. Áður hefur alltaf verið að gera við eldri brýr. Það eru fleiri spurningar og komment reyndar sem við höfum ekki tíma til að fara í kannski. Ég hafði spurt hérna flugösku, niðurstöður rannsókna steypan nær tilætluðum styrk síðar, er eitthvað sem Nýsköpunarmiðstöðin og Vegagerðin hafa áhyggjur af? Ja, sko, í þessu tilfelli það voru notuð 2 mismunandi sement í sitthvorri brúnni. Og bæði eru svona sem-von eða þú veist bara venjuleg sement. Annað túlkast þó sem eins konar hraðsement en er ekki flokkað sem slíkt. Og þannig að það er ekki notað í þessum tilfellum flugöskusement, en kísirík er mjög svipað og flugaskan nema virkni kísiríks er 200% á við sement en flugösku 40%. Og það tekur langan tíma oft fyrir flugösku, en þegar þú færð það sem flugösku sement, þá er það hannað þannig að það líður ekki á byrjunarstyrkin. Þú ert mjög vinsæll, Óli, það er áfram spurt til þín. Er hægt að segja eitthvað sléttleika yfirbors með að steypa svona 50 mm? Já, í fyrra skipti, þegar við höfum gert viðgerðir og svo framvegis, þá hefur verið sérstakt teymi sem er orðið ansi vant að gera svona. Í fyrri steypunni við Steinavötn, þá var notaður víbrósleði til að reyna hérna slétta og hérna, en í hinu tilfellinu þá bara var lagt beint niður og þá var lendið algjörlega á múraranum að slétta út. En þið sáuð myndirna svolítið. Já, það er ekki orðið allavega Hornafjarðarfljóts brúar áhrif. Nei. En hefur slitið verið mælt til dæmis á Borgarfjarðarbrúnni, hvað slitni mikið? Nei, og það er sko fyrsta steypa þegar kom svona, það hafi verið mismunandi steypunar, það hafi verið hannaðar, það er alveg eins og brúnna við Selfoss, þá þurftum við að geta keyrt bíl yfir brúnna, sjúkrabíl yfir brúnna 12 tímum eftir að við hættum að steypa. En yfirleitt tekur sko heila mánuð þar til að steypa nær svona nokkurn veginn góðu styrk. Og í því tilfelli, þá var gert allt á það að vera með algjörlega sykurlausa steypu og þannig að hún náði sko á 3 daga, eftir 3 daga þá náðu 75 megapascal miðað við að venjuleg brúarsteypa er kannski 50. Og við gátum opnað brúna, manstu, eftir sko allavega það átti að loka henni í heila viku en það var opnað minni mig eftir 4 daga. Það hefur svona mikill sykur í henni? Nei, hún var sykurlaus. Hún var sykurlaus. Af því að sykurinn seinkar, þá verður maður svo þungur á sig. Hægfara. Já, ég verð að viðurkenna að ég skil ekki brúargerð og sykur, en það er alveg skiljanlegt að ég skil það ekki. Nei, sykur, hann seinkar svo að steypan harðnar. En hann getur hjálpað til að þá er hann ekki svo fljóta stífna í höndunum á þeim sem er að leggja hann út. Stórmerkilegt. En það er spurning til Bryndísar. Hvaða hæðarkerfi eru verið að miða við þegar talað að varnargarðurinn þurfa að vera 9 metrar? Þetta er hæðarkerfi sem Vegagerðin er að nota núna sem kallast SH 2020 og sem að tekur mið að
meðal sjávarhæð sé í 0 og allt saman fyrir ofan það þá pluss. Eins og til dæmis varnargarðurinn í 7,1 metra yfir meðal sjávarhæð. Og Elín Ásta, til þín, hvernig að mæla á blautar leirur? Það almennt séð erfiðar að framkvæma svona mælingar þar sem jarðvegurinn vatnsmettaður í yfirborði. Aktífu mælingarnir eru auðveldari en passífu mælingarnar þá þyrfti að gera einhverjar ráðstafanir til þess að þá mælarnir sitja ekki á vatnsmettuðum jarðvegi. Og Óli, meira til þín, það henni frægi kafli í Kollafirðinum sem var lagður og steyptur 72 og ennþá og sér ekki á honum. Býstu við svipar endingu á þessari nýju hágæðasteypu? Ég gerir náttúrulega ráð fyrir að hún endist verulega meira lengur. En þessi kafli alveg einstakur. Ég meina við erum að tala næstu 50 ár með öllum nagladekkjum og svo var alltaf verið að tala að hann myndi fara alveg í klessu sérstaklega eftir að allar bílaleigur voru með nagladekk, en hann hefur staðist í sín. Við verðum að halda upp á hálfrar ára afmæli bara með pomp og prakt. Já, getið þið beðið með að malbika hann í 2 ár? Allavega 1 ár. Ég held að það sé alveg nauðsynlegt að halda upp á það. En það væri samt gaman að komast að því af hverju. Jú, það líka steinefnið og frá þeim tíma og það voru gerðar ansi miklar rannsóknir á þessu. Ásbjörn og ég sendum alveg risasýni til svokallað veislíturinn í Noregi og það voru tekið úr X fjölda köflum, líka á Keflavíkurveginum gamla og svo framins. Það eru fleiri spurningar, mjög vísindalegar. Geturðu sagt okkur annars vegar hvers vegna eða hver rýrnun steypu á þessari gerð og hins vegar slitstyrkur í samanburði við venjulega steypu? Ok, já. Venjuleg steypa á Íslandi, þú veist að því að íslenskir steinn getur verið eins og svissneskur ostur. Hann drekkur eins og Íslendingur, vatn í sig. Þá yfirleitt, ef ég tala einfalt, þá getur venjuleg íslensk steypa rýrnað á 3 mánuðum 1 millimeter á meter. Og það yrði þá pláss fyrir sprungu. Þessi steypa, hún rýrna bara 0,4 miðað við það, eða hátt í 40%. En það þýðir að það þýnast ekki neitt, af því að ef það tekur langan tíma að rýrna, þá bara teygist á steypunni. Það skrið, tókskrið, stress relaxation. En gallinn við rosa sterka steypu, það að þetta skeður mikið hraðar. Og þá verður maður að passa mjög vel upp á hana og vökvana, alveg eins og blóm og halda henni blautri fyrstu vikurnar. Sem sagt 40% af venjulegri. Ég biðst bara afsökunar á því að það allir að spyrja Ólaf. Já, nei, fyrir ekki. En og við tökum 2 spurningar enn, því að tíminn líka að klárast, hvort það á að gera steypuskilum nálægt yfirborði í þessu? Já, við höfum alltaf reynt að forðast. Það skeiði núna að við höfðum steypuskil og það yfirleitt hættulegt, það bara vegna þess að vatn getur runnið með þeim og því miður þá þrútnar ís út miðað við vatn þegar það frýs. Það lítur ekki illa út eða neitt svoleiðis en maður reynir alltaf að forðast steypuskil. Svo í öllum tilfellum sem við höfum gert þá hefur við eiginlega aldrei haft steypuskil nema í einu tilfelli, en það lítur vel út. Og síðasta spurning bara, hvað horngrýti? Já, það á Snæfellsnesinu, alveg á endanum og þanniglega þá getum við sagt að það frekar lítið mettivatn í þeim stein, þar að segja hann ekki svo porós, hann með við að þegar við sáum frá malbygginu þá var allur steinn brotinn, þannig að hann hefur hlutfallslega mikið yfirborð, en þarna þetta rúm sem leiðir að sér að steypan verður ekki eins seig.
Gott að vita það. Þakka ykkur kærlega fyrir fyrirspurningar og fyrirspurningar utan úr sal. Tíminn er búinn og við komum aftur klukkan 1 eftir matarhlé. Takk fyrir okkur í bili. Komið sæl og velkomin aftur á 19. rannsóknarráðstefnu Vegagerðarinnar. Við hefjum hér aftur fyrirlestra og tökum 3 núna áður en kemur að spurningum. Ég vona að séu margir að hlusta og horfa á okkur, fleiri heldur en á blaðamannafund ríkisstjórnarinnar. Við erum miklu skemmtilegri og það kannski ekkert erfitt að vera skemmtilegri heldur en þau þarna hinum megin. En þau eru í næsta sal, við höfum ekki séð þau því að hér er náttúrulega gilda sóttvarnareglur, þannig að menn eru ekkert að rekast hver á annan svona óþarfa. En við ætlum bara að halda okkar striki og ætlum að byrja á því að fjalla umferðarhraða í hringtorgum og Berglind Hallgrímsdóttir frá Eflu ætlar að segja okkur eitthvað hvað menn gerir hratt í hringtorgum. Gjörðu svo vel. Já, takk. Ég myndi sá alltaf blaðamennina vera að labba framhjá, ég held að það var að fara að koma hingað og þetta var svona spennandi fyrirlestrarnir í ár en það er vist í salum við hliðina. En umferðarhraði í hringtorgum, ég ætla nú bara að demba mér beint í þetta. Við sem sagt gerðum rannsóknarverkefni sem vorum að skoða hraða í hringtorgum, bæði hraða inn í hringtorg og út úr hringtorgum. Og markmiðið með verkefninu var að skoða svolítið hvort við getum séð hvaða hönnunarforsendur eru kannski að stuðla að réttum umferðarhraða og þá í leiðinni hvernig er æskilegast að hanna hringtorg. Og við ákveðum að skoða nokkur hringtorg og við mældum þau radíusina inn í hringtorgið, út úr hringtorginu, stærð miðeigina, skráðum niður karakter hringtorgana, er kantsteinn í miðjunni, er kantsteinn í kantinum, vegkantinum, eru gangandi og hjólandi að þvera yfir hringtorgin, hver er fjöldi akreina, hver er akreinabreytin og svo framvegis. En við mældum þetta út frá loftmyndum og vettvangsferðum. Við notuðumst ekki við teikningar. Við notuðumst við dróna til þess að framkvæma mælingarnar hjá okkur og takmarkandi þátturinn í því að nota dróna er hversu stutt hann getur verið í loftinu. Þannig að við fórum á svæðið, við settum drónan upp en svo alltaf á 20 mínútna fresti þurftum við að taka niður og setja ný batteri í og annað. En við náðum samt sem áður að mæla hraðan við settum okkur markmiðana ákveðnum fjölda á hverju hringtorgi og við náðum því markmiði í hvers skipti. Og það sem við mældum var ég ætla að byrja aftur. Það sem við gerðum var við tókum síðan myndböndin og sendum þau í greiningu og þar sem við fengum meðal upplýsingar hver hraði ökutækjanna var áður en þeir nálguðust hringtorgið eða fyrir hringtorgið. Við fengum upplýsingar hraða inn í hringtorgið eða við innkeysluna, hraðan út úr hringtorginu og svo hraðan stuttu eftir að þú komst úr hringtorginu. Og þetta var alltaf mælt í frjálsu flæði. Þannig að ökutækin sem voru að koma inn í hringtorgið, að þau voru aldrei trufluð af aðkomandi umferð eða annarri umferð, þau voru alltaf í frjálsu flæði. Þannig að til þess að tryggja þetta, þá þurftum við að horfa síðan á myndböndin og sigta út þau ökutæki sem voru ekki í frjálsu flæði. Og við ákveðum að einbeita okkur bara að bara að aðalstraumunum, eins og við sjáum eins og er sýnt á myndinni og sýni það eru, þá skoðum við bara eins og þessu tilfelli straum A til C. Við vorum með 4 hringtorg í þéttbýli og 2 hringtorg í dreifbýli hjá Reykjanesbæ. Hringtorgin voru ekkert valin endilega út af einhverjum, eða staðsetning hringtorgana var ekkert valin út af einhverju sérstöku, við vildum bara skoða hringtorg sem kannski höfðu svolítið mismunandi karaktera. Og eins og hringtorgi sem hefur við Dalbraut, það er mjög lítið hringtorg
Þannig okkur fannst það mjög áhugavert. Og svo eitt hringtorg sem í Hafnarfirði, okkur fannst það mjög áhugavert að það hefði svolítið öðruvísi útfærslu heldur en mörg önnur hringtorg. Og svo hringtorg 3 var tekið einmitt að því það var með öðruvísi útfærslu. Og hringtorg 4 að því það með 2 akreinar í sömu akstursstefnu. Og svo einmitt í dreifbýli þá meldum við annar hringtorgið, það var með 1 akrein og svo hringtorg nr. 5 og svo hringtorg 6 þar sem við erum með 2 akreinar í sömu akstursstefnu. Ég ætla að sjá hvort ég ná að íta á, ég ætla að íta á play á myndbandinu. Getur einhver aðstofað mig með það? Ok, takk. En svona lítur þetta út. Við flugum drónunum þarna yfir og eins og við sjáum þá er þetta upplýsingarnar sem koma inn að þegar við setjum þetta til fyrirtækisins sem greinir þetta fyrir okkur að þá fáum við að vita strax eins og til dæmis brúna sem komið inn, þetta fólksbifreið og hún að fara frá innkeyrslu B að innkeyrslu C og þess vegna gátum við alltaf að vita hvaða farartæki það voru sem við gátum sigtað út. Og svo fengum við með upplýsingarnar frá fyrirtækinu hraðan hverju sinni. En þetta var bara svona smá sneak peek og hvernig þetta lítur út. Og nei, nú ég að íta aftur. Sorry, tæknilegir örðuleikar. Við niðurstöðurnar okkar, eins og ég segi, við mældum hraðan inn í hringtorg og út úr hringtorgi og það sem var kannski merkilegt áhugavert við þetta var að það var sami leyfilegi hámarkshraði á öllum götunum. Við sáum að hraði við öll hringtorgin hann lækkaði eða meðalhraði ökutækjanna lækka á milli 6-26 km á klukkustund inn í hringtorgið. Við sjáum alveg að hringtorg hafa miklu möguleika á því að vera hraðalækkandi. En það var samt það voru, við sáum að til dæmis við Fífuhvammsveg og Lindarveg að þá vorum við ekki að ná þessar sömu hraðatakmörkun eins og við náðum á öðrum hringtorgum. En það kannski ekkert skrítið að þarna erum við með 2 akreinar í sömu akstursstefnu og það neðra hringtorgi á myndunum sem eru á glærunni. Og þið sjáu þarna sem sagt verið að sýna hraðabreytinguna. Og þótt að hraðin þarna hafi vissulega lækkað frá því sem hann var eða meðalhraðin að þá var hann ekki nógu lágur við þar sem gangandi og hjólandi að þvera götuna. Þar held ég hann hafi verið upp í 46 km á klukkustund. Og þarna nýta ökumennirnir sér báðar akreinar til þess að hraða á sér út úr hringtorginu. Og það svona eitt af því sem við sáum. Þarna voru meiri hraði við þverarendnar heldur en æskilegt er. Þannig að í rauninni okkar niðurstöður svolítið þannig að hringtorgið þéttbýli hafa mjög mikið möguleika á því að draga úr hraða við gatnamót. En við þurfum að hanna því þannig að þau séu hönnum vegfarendurna í huga. Þannig að þar sem við erum með hringtorga sem erum gangandi og hjólandi að þvera, þá þurfum við að passa upp á hraðin sé lágur inn í hringtorgið. Og þess vegna ættum við kannski að forðast að hafa 2 akreinar í sömu akstursstefnu þar sem við erum með gangandi og hjólandi vegfarendur. En það ekki bara út af þessari ástæðu, heldur mörgum öðrum. Þetta hefur verið leyst stundum í Svíþjóð með því að setja svona millimiðeyjur á milli akreina inn og út úr hringtorginu eins og sést hérna á myndinni til hægri. Ég vonast að ég segi rétt átt. Og en að öðru leyti reynum við að forðast kannski að hafa gangandi og hjólandi þar sem við erum með 2 akreinar í sömu akstursstefnu. Af því að þarna hafa líka ökumennirnir meira tækifæri á að keyra hraðar inn og út úr hringtorginu. En það sem við sáum líka var að í þeim hringtorgum þar sem var lágur hraði, þar voru hringtorg sem voru með lágan radíus í inn- og útkeyrslunum. Og við sjáum það líka að hönnunarforsendur hringtorgsins ætti að vera þannig að það sé miðað við að hönnunarhraðinn sé 30 km á klukkustund eða akstursferillinn. Og hvað var það niðurstöður í dreifbýli og þá sáum við að það sem hringtorgin náði að gera í dreifbýlinu var að lækka hraðan umtalsvert við hringtorgin. Og við náðum að lækka hraðan alveg 32-43 km á klukkustund við innkeyrslurnar. En hringtorgi dreifbýli eru oft hönnuð þannig að þau eru með krappan radíus, lítinn radíus við innkeyrslurnar en svo breiðari við útkeyrslurnar eða slakari.
þannig að þú getur hraðað árið út úr hringtorginu og þetta oft kallað sænsk-hönnun. En þannig að þetta gerir það að verkum að þú hægir verulega á þér áður en þú kemur inn í hringtorgi en getur hraðað árið út úr hringtorginu. Og Svíar hafa verið að notast við þessu hönnun bæði í dreifbýli og þéttbýli en það hefur verið að komast inn hjá þeim svolítið núna að þeir eru að hætta með þessu hönnun í þéttbýli og eru færi sem yfir þess að kallast dönsk hönnun eða samhverfhönnun. En við sjáum samt sem áður að sænsku hönnunin hentar alveg vel eins og í dreifbýli af því hún nær að lækka hraðan við innkeyslurnar þótt að við leyfum ökutækjunum að hraða á sér út úr hringtorginu. En þetta hentar líka vel kannski á stöðum þar sem við erum ekki með gangandi og hjólandi vegfarendur en við ættum að reyna að forðast þessa hönnun allstað þar sem við erum með gangandi eða hjólandi vegfarendur. Þið sjáu hérna, það er munur á þessum hérna tveimur hringtorgum en neðra hringtorgi, neðri myndin það er 2 akreinar sömu akstursstefnu og efri þar er með 1 akrein sömu akstursstefnu. Þið sjáu samt sko blár táknar minni hraðabreytingu og rauður er meiri að þá sjáum við hvernig hraðin lækkar eftir því sem hún nálgast hringtorgi. En svo sjáum við líka eins og til dæmis með sænsku hönnunina hversu fljótt ökutækin eru aftur búin að ná upp hraða. En sem sagt, eins og ég sagði, niðurstöðurnar eru svo fyrir dreifbýli að sænsk hönnun hentar alveg vel þar sem við erum ekki með gangandi eða hjólandi vegfarendur, þá er allt í lagi að leyfa aftur að auka hraðan þegar ferðu út hringtorginu. Og þau henta því mjög vel sem svona eins konar þéttbýlislið eins og oft eru kölluð til að draga úr hraðanum áður en að ökumenn nálgast þéttbýli. En svo bara til þess að hvað áhrif hefur þetta? Við erum í samstarfi við Vegagerðina, Vegagerðin er að koma út á næstu dögum vonandi nýjar leiðbeiningar hönnun hringtorga og þá hefur við skipt því upp þannig að við erum með hvernig er æskilegt að hanna hringtorg þar sem eru gangandi og hjólandi vegfarendur og annars vegar hvernig er æskilegt að hanna þar sem við erum ekki með gangandi, eða hvernig má hanna það þar sem við ekki með gangandi og hjólandi vegfarendur. Þannig að þetta kemur inn í hönnunarleiðbeiningarna líka. En ég ætlaði að nota tækifæri fyrst ég er hérna uppi og fá að plugga smá en ITS Ísland er með málþing í næstu viku. Það er á 5. í næstu viku og þetta er málþing vegtolla. Það sem við hefum fengið fullt af sérfræðingum erlendis frá til þess að koma og bara vera rafrænt og koma með sína reynslu af vegtollum og veggjöldum og bara hvet alla til þess að skrá sig. Ef þið viljið fá frekari upplýsingar þá getið fara á its-island.is og það ætti að vera allar upplýsingar hvernig þetta skrá sig á málþingið. Takk fyrir. Takk fyrir það Berglind, það er óhætt að plugga einhverju þegar maður stenst tíman sem maður fær, þannig að það fyrirgefst alveg. Mér finnst nú ánægilegt eiginlega að það mætti líka lesa út úr þessu að vegfarendur eða ökumenn þeir haga ökurhraða eftir aðstæðum, þannig að ef hringtorgi er þröngt þá er meira á heldur en að það er tvöfalt. Þannig að eitthvað eru menn nú að gera rétt allavega, vona ég, eða við þessi sem keyrum, ég er ekki því að hanna hringtorg sem betur fyrir alla aðra. En við ætlum að halda okkur við umferðaröryggi og Svanhildur Jónsdóttir hjá FSO ætlar að fjalla núna umferðaröryggisáætlanir sveitarfélaga og hvað hafi áunnist sem við reiknum náttúrulega með þessi heilmikið. Gjörðu svo vel. Bíða nú við. Já, umferðaröryggisáætlanir sveitarfélaga, það er það sem við ætlum að fjalla hvað hefur áunnist með þeim. Ég vann að þessari rannsókn ásamt einnig 3 öðrum starfsmönnum við FSO og voru það Lára Margrét, Nils Ólafur og Kristjana Erna. Markmið rannsóknarinnar var að koma með samantekt á þeirri vinnu sem sveitarfélögin hafa lagt í við gerð umferðaröryggisáætlana og leggja mat á ávinning þeirrar vinnu. Annað aðalmarkmið var að svara því hvort umferðaröryggisáætlanir skili sér svo í bættu umferðaröryggi og vitundarvakningu umferðaröryggi í sveitarfélaginu. Það er einnig kæra þakkir til Katrínar Halldórsdóttur
Ernu Báru Hreinsdóttur hjá Vegagerðinni og einnig Kolbrúnu Guðný Þorsteinsdóttur sem var hjá Samgöngustofu. Varðandi bakgrunn og forsögu þessa verkefnis þá það markmið með gerð umferðaröryggisáætlana sveitarfélaga að auka vitund forráðamanna sveitarfélaga og íbúa umferðaröryggi. Leiðbeiningar gerð slíkra áætlana var gefin út árið 2010 og síðan þá hafa Samgöngustofa og Vegagerðin hvatt sveitarfélög til þess að gera slíkar umferðaröryggisáætlanir og hafa nú og eru í okkar rannsókn 20 sveitarfélög sem hafa gert umferðaröryggisáætlun og fleiri að vinna sinna áætlun. En ég veit núna til dæmis til þess að það er eitt sveitarfélag sem við vorum ekki með á listanum sem var með líka umferðaröryggisáætlun. Þannig að kannski eru þau einhver fleiri en úrtaki var allavega 20 þannig að það ætti að gera okkur vísbendingu mat á ávinningi þeirra. Aðferðafræðin sem við notuðum í þessari rannsókn var að við fórum kerfisbundið yfir umferðaröryggisáætlanirnar, þessar 20 sem við vorum með í rannsókninni og svo einnig byggum við til könnun sem var spurningalisti sem var sendur á öll þessi sveitarfélög sem voru og spurt þeirra mat á umferðaröryggisáætlanum og vinnum við þær. Og svo gerum við þetta í slysagreiningu til þess að kanna hver áhrifin af umferðaröryggisáætlanum voru. Kerfisbundna yfirferðin, hún leiddi í ljós að öll sveitarfélögin hefðu gert slysagreiningu í sinni umferðaröryggisáætlun og nýttu sér hana við forgangsröðun. Það voru ekki alveg öll með forgangsröðun en flest. Leiðbeiningum almennt fylgt betur ef samvinna var við verkfræðistofur en það voru þó undantekningar. 8 voru með vettvangsferð í sinni umferðaröryggisáætlun og það var algengara að það væri í nýútgefnum umferðaröryggisáætlunum að slíkt væri. 17 af þeim voru með samráð við íbúa sem jákvætt og 8 gerðu svona ferðavenjukönnun fyrir skólabörn til þess að kanna bæði hvernig þau ferðast og líka hvaða leiðir þau ferðast í skólan og þá gott að skoða sérstaklega þær leiðir. 13 fjölluðu svo einnig umferðarfræðslu fyrir skólabörn sem eru þá aðalega grunnskólar og leikskólar. Þetta könnunin sem við sendum á öll sveitarfélögin og til hægri og þetta voru 7 spurningar sem við spurðum og bara sem dæmi á tekið spurningu nr. 2 og þar spurt hefur umferðaröryggisáætlun nýst embættismönnum og svo voru sumar spurningar þar sem við vorum með punkta undir þar sem við vorum kannski að reyna allavega að sýna hverju við vorum að leita eftir í spurningunum og það voru 13 sveitarfélög sem svöruðu og þar var tekið viðtal við 5 þeirra bara svo við fengjum aðeins betri tilfinningu fyrir þeirra mati á vinnslunni og áhrifum. Svona úr þessum könnunum kom að varðandi ávinningin. Þá töldu allir sem tóku þátt í könnuninni að það væri ávinningur af gerð umferðaröryggisáætlana. Flesti töldu hann að nýtast embættismönnum vel við störf sín og kæmi sér líka vel fyrir embættismenn og pólitískt kjörna einstaklinga sem að koma nýjar í starfið þá geta þær séð hverju eru aðal áherslurnar í sveitarfélaginu og þá þarf ekki að finna upp hjólið aftur og aftur ef það allavega gott að hafa þetta. Og svo fannst þeim líka að vera aukin yfirsýn yfir öryggisaðgerðirnar í sveitarfélaginu og fannst líka gott að hafa til hliðsjónar við gerð fjárhagsáætlunar og í samtali við Vegagerðina. Varðandi forgangslistana, þá var þeim ekki alltaf fylgt. Það voru önnur brýn verkefni sem komu upp sem voru stundum tekin þá fram yfir verkefni sem voru á forgangslistanum og almennt var ekki haldið utan þau verkefni. Þannig að sem ég myndi halda að vera æskilegt vegna þess að kannski eftir ef umferðaröryggisáætlunin fyrir 4 ár þá gott að geta sagt já við fylgdum ekki alla listanum en við fórum í þessi 5 önnur verkefni sem okkur fannst virkilega brýn og komin í hana listan eða slíkt. Gott að geta haldið utan það. Eina ástæðan fyrir að forgangslistanum var ekki alltaf fylgt var að það var kannski pressa frá íbúum að fara í ákveðin verkefni og líka pólitískur þrýstingur og svo í rauninni hafðu kannski stundum verið settar fram mjög metnaðir fullir forgangslistar og fjármagn réði því svo sem að það var kannski ekki farið í allar aðgerðirnar á ákveðnu tímabili sem ef það var sett fram. Varðandi eftirfylgnina þá var misgóð. Samráðshópar sem eru myndaðir oft í kringum gerð slíkra áætlana að það var misjafnt hvort þeim var í viðhaldið. Það var oftar að það var ekki
En það sem við sáum og var að svona umsjónaraðili, yfirleitt er það starfsmaður innan sveitarfélagsins, að hann haldi utan verkefni. Það er algjört lykilatriði af því að annars er það stundum þannig að það er gerð áætlunin og svo fer hún bara ofan í skúffu. En ef það er einhver sem á þetta verkefni þá virðist að vera því sé fylgt frekar. En hins vegar kom skemmtilega óvart að sem sagt, þegar þið fóru að kíkja á þetta sveitarfélögin þá sáu þau að það var oft mikil hluti af verkefnunum búinn á forgangslistanum þó þau væri ekki einu sinni alltaf búin að vera að kíkja á hann. Vegna þess að við vinnuna þá í rauninni voru allir að tala sama markmið og sömu verkefni og svo var þetta þá bara svona í undirmeðvitundinni hjá fólki að vinna að þessu. Og bara vinnan við þetta verkefni að senda þessa spurningar eða þessa könnun að þá var þetta svona áminning fyrir sveitarfélagið. Já, heyrðu, við erum ekki búin að taka þetta á föstum tökum og ætlum að gera það framvegis. Var okkur þakkað fyrir það. Og annað áhugavert sem kom fram í þessari könnun var að mikið ábendingunum var frá foreldrum skólabarna sem höfðu komið inn í áætlanirnar eða við vinnslu þeirra. Það var stundum lítill áhugi hjá íbúum við gerð umferðaröryggisáætlana og maður spyr sig af hverju. Okkar tilfinning var að þetta væri oftar kannski í stærri sveitarfélögum að það væri minni áhugi og þá kannski spyrir maður sig er einhver nálgun frekar að skipta þessu meira upp í hverfi og halda þannig íbúafundi eða slíkt. En svo náttúrulega bara þessi tækni núna með COVID og svona, kannski bara ný nálgun eins og hafa rafræna fundi eða slíkt og líka er náttúrulega svona komnar vefsjár og fara að notast meira við þær og þá er enn aðgengilegra fyrir íbúa að koma með ábendingar í staðinn fyrir að þurfa að skrifa eitthvað formulegan post eða að mæta á íbúafund. Þannig ég hef trú á því að þetta eigi eftir að aukast og svo þurfum við kannski bara að vekja athygli á þessu meðan fyrst bara við erum að fara að vinna þetta, svo við erum að vinna þetta og svo erum við núna erum við að fara að loka fyrir ábendingar eða slíkt á heimasíðu sveitarfélagsins eða Facebook síðu eða slíkt. Helmingur sveitarfélaga segist hafa aukið upplýsingaflæði aðgerðir sem eru í þágu bætts umferðaröryggis. Það voru 9 sveitarfélög sem nýttu sér leiðbeiningar en eins og ég sagði áðan þá fannst okkur langflest sveitarfélögin hafa reynt að fylgja þessu en það voru allavega 9 af þessum 13 sem sögðust hafa nýttar. Frá sveitarfélögunum komu engar ábendingar hvernig mætti bæta leiðbeiningarnar eða slíkt. Svo er þá svona seinasti parturinn, það er slysagreining og ég tek fyrir 3 sveitarfélög og þetta er svona slysatölfræði frá 2008 til 2018. Efsta bláa línan, hún sýnir heildarfjölda tilvika sem inniheldur þá akkúrat óhöpp sem er gráa línan þar sem eru eignatjón og enginn hefur meiðst og einnig og svo línuna niðri, efri bláa línan, hún sýnir slys með litlu meiðslum og appelsínugula banaslys eða alvarleg slys. Þetta er í Garðabæ og við vitum að umferð hefur aukist þar undanfarin ár og það er oft fylgni milli umferðar og slysa. Þannig að það er afar jákvætt, myndi ég segja, að slysum á fólki hefur ekki fjölgað í takt við aukna umferð og sáum við í rauninni sama trend í til dæmis Kópavogi og Hafnarfirði. En hins vegar sjáum við að það hefur aukist óhöpp og við kíktum aðeins betur á tölfræðina og einmitt var þarna sameining við Álftanes en það var svona mjög mikið á bílaplaninu hjá IKEA og Costco og eitthvað á stofnvegunum líka. En já, það sem ég reyndar glemt að segja er punktalínan þarna í miðjunni sem er þvert í gegn að hún sýnir hvenær áætlunin var gefin út. Og svo er tilvik í Ísafjarðarbæ og þá sjáum við frá árinu 2008 hefur þróunin verið niður á við sem er mjög jákvætt. Þeir hafa gert eitthvað rétt og ég kynnti þetta fyrir tæpa ári. Og þá var einn í salnum sem var Ísfirðingur og hann, ég sagði ég vissi ekki alveg af hverju þetta væri og hann kom með þá bara, velti því fyrir sér hvort það gæti vera vegna þess að hann myndi að árið 2008 hefði verið mjög mikil umræða umferðaröryggi í Ísafjarðarbæ og nágrenni
og það hefði orðið einhver svona sameiginleg ákvörðun sveitarfélagsins og íbúa í sveitarfélaginu þau ætluðu að fara varlega. Þannig að hvort þetta sé það veit ég ekki, en allavega mjög flott við þeim, flottur árangur. En svo einmitt þarna Fjallabyggð og það eru nokkuð sveitarfélög lík og þau og það kannski þar sem sveitarfélög eru fámenn, þá getur þetta verið aðeins svona rokkandi upp og niður, en þróunin samt niðra við þarna og það sem ánægjulegt einmitt í báðum þessum gröfum að við sjáum að slysum á fólki ekki að fjölga. Þá eru það niðurstöðunar að það eru allir sammála ávinningur sé af gerð umferðaröryggisáætlana sveitarfélaga og það gleðilegt að slysum hefur almennt ekki fjölgað þrátt fyrir aukna umferð, það eru kannski sérstaklega bara út allt land svo sem og ekki útilokað umferðaröryggisáætlanir eigi þátt í því og ég skrifa þetta vegna þess að þegar maður horfir á gröfina svo áðan þá ekki eins og áætlanin hefði komið út og svo kom eitthvað mjög skýr ábending að þetta væri vegna útgáfu umferðaröryggisáætlunar en auðvitað það líka þannig að hún gefin út, svo líður einhver tími þar til allar aðgerðirnar eru komnar og svo þannig að áhrifin koma kannski strax inn, þannig ég held að við eigum eftir að sjá frekari en þetta getur líka verið vísbending að við eigum að setja aðeins meira fjármagn í umferðaröryggismál. Umsjónaraðili lykilatriði og hafa þarf í huga með mannabreytingar að ef þessi aðili sem á verkefnið að ef hann hættir að einhver annar fái verkefnið. Aukin umræða eykur meðvitund og umferðaröryggi þar með og okkur finnst að það ætti að hafa aukið samráð við börn. Eins og ég kom inn áðan, það voru 8 sem höfðu fjallað skólaleiðir barna og 13 sem fjölluðu fræðslu að þetta á bara að vera í öllum. Enda erum við líka, ef við erum að hanna fyrir börn, þá erum við að hanna fyrir alla, þannig að það ætti að auka samráð við börn. Og í forgangslistanum þá voru þetta mest fysískar aðgerðir, þá er ég að tala hér á að setja hraðahindrun, hér á að mála, hér á að setja kantstein eða eitthvað slíkt, en ekki kannski svo mikið fræðslu og það kannski eitthvað sem ætti að skoða. Og nýta ætti umferðaröryggisáætlanir við gerð fjárhagsáætlana sveitarfélaga á hverju ári. Það þá seinasta glæran og við teljum mikilvægt líka að það sé gert kostnaðarmat á þessum forgangslistum og einnig kostnaðarskipting. Þá held ég að sé mun auðveldara að bara alltaf þegar hún tekin upp þá veistu hvort með í höndunum og kostnaðarskipting þá milli sveitarfélags og ríkis. Setja ætti mögulega ákveðna upp á hverju ári í öryggismál og Reykjavíkurborg til dæmis að gera það og með góðum árangri. Ekki í samgönguáætlun árið 2011-2022 þá að fjalla sérstaklega að sveitarfélög sem væri með íbúa yfir 1000 að þau ættu að gera umferðaröryggisáætlanir. En til dæmis þegar við vorum að vinna þetta verkefni þá var gildandi samgönguáætlun 2019-2033 og nú önnur tekin gildi og í hvorum þeirra talað umferðaröryggisáætlanir sveitarfélaga en hins vegar kemur fram akkurat að á hverju ári eigi að fækka banaslysum og alvarlegum slysum 5%. Þannig að það þarf að tengja þessar áætlanir saman og þetta hengur náttúrulega allt saman, þannig að sveitarfélögin þurfa að gera áætlanirnar þannig að við náum líka þessum árangri sem sett fram í samgönguáætlun. Það mikilvægt að hafa samráð og skoða hvernig við getum virkjað íbúa frekar. Núllsýn sýn að engin hljóti varanlega skaða af því að lenda í umferðarslysi og Reykjavíkurborg eina sveitarfélagi sem ætlar að taka það upp og vildum við gjarnan að fleiri myndu gera það og einnig bara á landsvísu að það verið tekin opinber ákvörðun það. Og svo árlegu samfélagskostnaður af umferðarslysum á stærðargráðunni 40–60 milljarðar króna og því til mikils að vinna með að auka umferðaröryggi með öllum tiltækum ráðum og held ég að þetta sé bara fín lokaorð og segja að við höfum að hvetja sveitarfélögin áfram til þess að gera umferðaröryggisáætlanir. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Svanhildur. Ég segi velkomin við þá sem eru búin að gefast upp á fréttamannafundi ríkisstjórnarinnar og eru komin til okkar aftur. Áhorfendum fer fjölgandi sem náttúrulega hið besta mál. Við erum líka búin að læra það að það borgar sig að fara varlega á bílastæðum IKEA og Costco
en maður vill ekki skemma bílinn þar að segja. En það kannski enginn að fara þangað á næstu dögum eða við hvað mér sýnist að ríkisstjórnin hafi verið ákveða. En ég bara að segja þetta til þess að tefja tímana því að við viljum ekki byrja erindin á undan dagskrá. En nú held ég að það sé óhætt að klukkan eiginlega alveg akkurat 1:30 að venda okkur í næsta erindi sem áfram öryggi. Hver eru öryggisáhrifin af því að fjölga óvörðum vegfarendum, og Höskuldur Krógir frá Trafkon AB ætlar að flytja það erindi. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Höskuldur heiti ég. Ég byrja á að þakka fyrir að ég fæ að koma að kynna þetta verkefni sem eins og áður sagt, hver öryggisáhrif að ég fjölga gangandi hjólandi vegfarendum. Verkefni felst í rauninni í því að skoða svolítið hvernig fjöldi slysa tengist við hversu mikið við ferðumst, slysatíðni og svo ekki síst vanskráningu á slysum sem og einnig áhrif sem kallast öryggi fjöldans. Ég því miður ekki tækifæri til að fjalla allt hérna í dag og stuttur tími, en ég ætla að reyna að byrja aðeins í tölfræði og færa mig yfir í áhrif öryggi fjöldans og leggja áherslu á það. Það getur mjög áhugavert að bera saman tölfræði mismunandi landa og ef maður setur hér upp til dæmis fjöldi látinna hjólandi vegfarenda með íbúafjölda, þá fær maður ekki svo óvænt að þau eru fleiri eftir því sem er fleiri íbúar í löndunum. Nokkuð skonar línlegt samband en nokkuð lönd sem skera sig úr. Og þó svo að það aðstóð okkur að sjá þetta, þá í rauninni lýsir þetta best það hversu mikilvægt hversu mikið við ferðumst. Augljóslega Þýskaland með fleiri banaslys en Holland, en það er ekki þar með sagt að Þýskaland standi betur eða verr en Holland. Svo ef maður byrjar að skala það eins og taka aðeins meira tillit til að löndin eru misfjölmenn. Nú erum við ennþá með fjölda látinna hjólandi vegfarenda á 1.000.000 íbúa, en við erum með íbúafjölda á X-ásnum. Og þá fáum við aðeins betri samanburð, aðeins réttlátari samanburð. Allt í einu er Holland á sama kvarða og Þýskaland. Og þá sjáum við í rauninni meiri mun á löndunum, þar sem við sjáum að þau eru að standa mjög mismunandi dánartíðni hjólandi vegfarenda. Það sjáum til dæmis Holland sem liggur tiltölulega hátt, meðan Svíþjóð liggur tiltölulega lágt. Þar með er ekki sagt að Svíþjóð eða Holland hvort þeirra standi betur en annað, þegar hérna vantar okkur ennþá inn eina mikilvægustu breytuna, það er hversu mikið er ferðast. Þó svo við séum með íbúafjölda, þá er hjólað eftir mínu bestu vistin ekki töluvert meiri í Hollandi en í Svíþjóð. En þetta getur verið þáttur af hversu mikið ferðumst, munur milli landana, sem og hvernig gatnakerfið eða samgöngukerfið lítur út í löndunum. Nú fyrir að nálgast það sem ég ætlaði að leggja áherslu á í dag. Nú tökum við látnir hjólandi vegfarendur á hverja 1.000.000 íbúa, en erum farin að nota á X-ásinn hversu mikið er hjólað. Og þetta í rauninni lýsir svolítið ástandi kerfisins, þar sé að landsins. Við sem vinnum með umferðarmál, við erum átt að vinna með hvað eru mörg slys, hvað látast margir hjólandi vegfarendur. Og þar sést til dæmis að lönd eins og sérstaklega Holland skora tiltölulega hátt. Það eru margir hjólreiðamenn sem látast þar með önnur lönd. En á sama tíma mjög margir sem hjóla og svo liggja Noregur og Svíþjóð þarna aðeins neðar og löndin á mismunandi skala. Þannig að þetta lýsir vel í rauninni hversu stórt vandamál þeir vinna með öryggið við, basically. En það er ekki bara það sem skiptir máli, það er ekki bara það sem skiptir máli hvað er mörg banaslys, heldur það skiptir líka máli fyrir okkur sem vegfarendur hversu hættulegt fyrir okkur ferðast. Það má vel vera að það séu fá banaslys hjólreiðamanna í Bandaríkjunum, en það breytir því ekki ef það er mjög hættulegt fyrir okkur að hjóla, þá skiptir það okkur líka máli. Þannig þá þurfum við að huga af einstaklingnum. Og ef við skiptum nú við erum ennþá með hversu mikið er hjólað á X-ásnum og setjum á Y-ásinn hver margir sem látast og hvern hjólaðan kílómetra í löndunum með öllum óvissum sem er í þeim gögnum. Þá fáum við í rauninni
hálfpartinn öfugt samband. Við fáum löndin sem fyrir Þýskaland, Danmörk og Holland skoruðu hátt eru allt í einu komið með eina lægstu tíðnina. Og það er að segja að löndin Holland til dæmis sem margir sem látast á hvern íbúa að töluvert hlut af ástæðinu fyrir því er að það er svo mikið hjólaðar meðan það er til dæmis mjög örugt að hjólaðar í heildina. Það er litla líkur fyrir einstaklingin að látast þennan hjóla. Og þar förum við að komast að þessu sem að konsepti öryggi fjöldans eða safety in numbers sem er þessi rauða lína að við fáum einhvers konar þannig að þegar við erum komið fleiri hjólandi vegfarendur, sama gildir gangandi, að þá er lægri dánatíðni á hvern ferðakílómetra. Til að setja það aðeins meira vísindalegan máta, þá þýðir konseptið að staðir þar sem eru margir gangandi og hjólandi vegfarendur eru yfirleitt með hlutfallslega færri slys á hvern gangandi og hjólandi vegfarenda. Og þetta hefur verið rannsakað bæði á gatnamótum, götuleggjum, milli borga, milli svæða og milli landa og virðist halda. Stærðfræðilega jafnan þarna efsta er með fyrir þá sem hefur gaman af jöfnum, en á aðeins meira skiljanlega máta þá það líta þessi líkön yfirleitt þannig út að fjöldi slysa er einhvers konar fasti, margfaldað með í rauninni hvað margir sem hjóla í veldinu beta, margfaldað með fjölda ökutækja í veldinu beta, margfaldað með föstum sem að lýsa í rauninni öðrum þáttum sem hafa áhrif. Og það þýðir það að ef þessi veldisþáttur er 1, þá þýðir það að ef við fjölgum hjólandi vegfarendum 10%, þá eru 10% fleiri slys, einfaldað. Ef hins vegar þessi betaþáttur er hærri en 1, þá þýðir það að 10% aukning myndi leiða til að það er meira en 10% aukning í slysum og í rauninni hver og einn hjólandi vegfarandi er hlutfallslega óöruggari. Og sama ef hann er minni en 1, þá myndi til dæmis 10% aukning á hjólandi vegfarendum leiða til 5% aukningar í slysum. Þannig að hver og einn er aðeins öruggari, aðeins einfaldað. Og ef maður skoða hvað rannsóknir hafa sýnt, töluvert af rannsóknum, þá benda módelin til að fleiri gangandi vegfarendur, það í flesta rannsóknirnar, það eru reyndar ekki margar, benda til þess að einslysunum fjölgi ekki eins hratt fyrir gangandi vegfarendur, ákveðnar óvissur í gögnum þar og varðandi einslys hjólandi vegfarenda, þá sjáum við það líka þar. Það að ef við fáum fleiri hjólandi vegfarendur, þá er hlutfallslega færri slys á hvern hjólandi vegfarenda. Og þegar kemur að árekstrunum, þá sjáum við það sama, aukning eða fleiri gangandi hjólandi vegfarendur tengjast við hlutfallslega færri slys á hvern hjólandi vegfarenda eða gangandi vegfarenda. En við sjáum líka sömu áhrif fyrir fjölda ökutækja, því eins og sjá í jöfnunni að fjöldi ökutækjana skiptir líka máli. Og það þýðir það að ef maður horfir hreint á líkönin, þá breyting í fjölda hjólandi vegfarenda hefur áhrif á slys, en líka bíla. Þannig að þegar við erum að færa á milli vegfarendahópa frá bílum til hjóla, þá erum við annars vegar að auka þrýstingin á slys frá hjólum, en við erum samtímis að minnka líkurnar að því bílar sem keyra á þau. Ein mynd sem ég fekk reyndar var ekki í sjálfri skýrslunni, sem ég fekk lánaður að öðru riti, sem sýnir í rauninni grafískt niðurstöður svona líkana. Þá erum við á ásnum með fjölda slys á hjólandi vegfarendum og hinum ásunum erum við með fjölda hjólandi vegfarenda og fjölda ökutækja. Eins og módeli sýndi að þá fjölgun ökutækja fjölgar þessum árekstrum og fjölgun hjólandi vegfarenda fjölgar þessum árekstrum. En í rauninni erum við ofta að vinna með að færa á milli vegfarendahópa. Við erum að reyna að fjölga hjólandi vegfarendum og við tökum það frá bílunum. Þannig að samtímis erum við að fara minnka frá ökutækjunum og auka hjólandi, þannig að við erum einhvern veginn að skáskjótast þessa kurvu. Og þannig ekki endilega sjálfgefið að við munum fjölga slysunum ef við náum að stilla það rétt upp. Hugsanlegar orsakir. Það töluvert að rannsóknum í kringum hvað veldur þessum áhrifum öryggisfjöldans. En það mjög erfitt aðferðafræðilega séð að ákvarða hvort að þetta sé orsakatengsl eða hvort að við sem einfaldlega að mæla fylgni. En þær kenningar sem eru
mest studdar, það að sé að ræða aðlögun hegðunar. Þar segja, ef það lítið af hjólreiðamönnum þá við sem ökumenn óvanir þeim, við búumst ekki við þeim. Ef að við erum vön hjólreiðamönnum þá breytum við hegðun okkar sem leiðir til aukins öryggis. Önnur kenning að við, eins og við höfum séð með unga ökumenn þegar þeir fá bílpróf, að þeir slystíðni þeirra lækkar töluvert fyrsta árið. Að það sami þar að við sem ökumenn lærum að því að umgangast hjólandi og gangandi vegfarendur og að hjólandi vegfarendur þeir læra líka að verða öruggari með reynslunni. Gæði innviða reksturs talið vera mikilvægt. Það byggir á því að þegar við framkvæmsrannsóknir þá erum við að bera saman til þess mörg gatnamót. Sum gatnamót við fáum hjólandi vegfarendum og önnur með mörgum. Og það vill þannig til að í svona þversnitsrannsóknum eins og þessar eru að þá passar það að það sem eru margir hjólandi vegfarendur, þar oft búið að leggja meiri peninga í að gera örugga innviði, þannig að við getum verið að mæla í rauninni öryggi innviðan okkar. Svo ákveðin óviss í gögnum og svo líka hefur velt upp hvort að þáttur geti verið það að þeir sem hjóla, það sem eru fáir sem hjóla, þeir séu hugsanlega með aðra áhættuhegðun, en það hefur ekki verið rannsakað ég best veit. Svo til að taka saman punktana, þá þegar við erum að vinna með færslu milli vegfarandópa, fá fólk til að hjóla meira eða keyra bíl meira eða hvað sem okkur dettur í hug, þá erum við samtímis að hafa áhrif á fjöldaslýsa og það að segja kerfisvandamálið okkar sem vinnum með umferðarmál og við erum að hafa áhrif á hlutfallslega hættu hvers vegfaranda, hversu hættulegt það fyrir þig þegar þú ferð út að ganga eða hjóla eða keyra. Við erum að vinna með kerfis versus einstaklingssjónarmið. Og mér langar líka að nefna að þar sem að stór hluti af þeim orsökum sem talda að vera fyrir þessum áhrifum hegðunarbreytingar, að við verðum vanari, þá getum við líka, ekki ólíklegt að við getum gert ráð þegar við ekki hinn áttina líka. Ef við fækkum þessum vegfarendum að þá fáum við neikvæð hlutfallslega áhrif og þá þurfum við að huga því hvaða hópar verða eftir til að hjóla og það einmitt á mörgum oft á tíðum kannski viðkvæmustu hópar nokkra börn sem hafa ekki valið að hjóla. Þannig að það mjög mikilvægt að reyna að tryggja sem mest hlutfallslegu öryggi fyrir vegfarendurna okkar. Þetta var allt sem ég ætlaði að segja og ef þið hafið einhverja spurningar þá er sjálfsögðu velkomin að senda á mig eða spyrja mig á eftir. Já, takk fyrir mig. Já, takk fyrir það kærlega. Það segir sér sjálft að við erum sterkari saman. Allavega myndu hjólreiðamenn segja það. Það er svona merkilegt að þessir hópar eru eiginlega í stríðum að vera sem stærstir hvorum sig. Einkabílahópurinn og hjólreiðahópurinn. En það komið að fyrirspurnum og þið eru búin að átta ykkur á þessu og komið bara hérna upp og ég reyna að bauna á einhver spurningunum sem ég búið að skrifa hérna. Þegar þið eru búin að koma ykkur fyrir. Og Berglind, við byrjum á þér. Enda hefur þú fengið fyrstu spurningur sem getur hönnun þverhalla í hringtorgi haft áhrif á hraða? Örugglega. Hringtorg ásamt að hanna með ákveðin þverhalla í huga. Þannig að þú veist, ég get ekki svarað þessu mikið meira en svona, bara mjög óákveðið. Nei, svona augljóslega hefur það áhrif. Já. En þá var önnur spurning, voru mælingar framkvæmdar við breytilegar aðstæður? Það er að segja þurrt, blautt, malbik eða vetraraðstæður? Nei, því miður. Það er dýrt að fljúga dróna og svona og við bara hefðum því miður ekki. Kostnaðaráætlunin var ekki upp á það. Þannig að þetta fellur undir að þessi þörf á frekari rannsóknum. Já, er það ekki helsta svar? Já, það er alltaf svarið. Þetta er niðurstaðan. Já, einmitt. En til þín voru skoðuð áhrif á hraða vegna mismundi gerð af kantsteini inn í hringtorgi við miðeyguna. Nei, því miður eins og ég segi, þú veist, við reyndum að velja hringtorg sem voru með mismunandi útfærslu, svolítið, en á sama tíma auðvitað eru aðrir þættir sem geta verið að hafa áhrif á hraðan, en við mældum ekki hraðan
á meðan þú varst inn í hringtorginu. Við fengum semst ekki það niðurstöður, þannig að við gátum ekki mælt hraðan á meðan þú varst inn í hringtorgi og ég get ekki sagt til hvort það hafi einhver áhrif. Því miður. Það er nóg að taka. Ég segi, frekari rannsóknir. Já, einmitt. Og menn hafa áhuga á þessu því að það er líka spurt hver reyndist raunhraði miðað við hönnunarhraða? Góð spurning. Ég er með gullfiskaminni því miður. Það var mjög mismunandi eftir hringtorgum mann ég. Hann var mun meiri sem sagt á ákveðnum stöðum. En við skiluðum þessu sko í desember í fyrra þessari og ég bara ekki með þetta í kollinum, því miður. Allt sem að gera fyrir COVID í lagi að gleyma. Já, er það ekki? Og síðan er spurt til, Svanhildur, þú farið inn á spurningu, telur þú ástæðu til að endurskoða endurnýja leiðbeiningar gerð umferðaröryggisáætlana? Það eru 10 ára gamlar en það að það hafa ekki komin eina ábendingar frá sveitarfélögunum tel ég svo sem alveg mjög jákvætt en það má örugglega aðeins skerpa á þeim. Eins og öllu? Já, eins og öllu. Frekar rannsóknir, nei, ég held að megi alveg skerpa á því aðeins. Það eru örugglega bara stendur kannski leiðbeiningunum og sendu út bréf í hvert húsi eitthvað sko, sem er kannski komið meira á neti í dag, þannig að það má örugglega alveg skerpa á þessu örlítið. Höskuldur, var þversniðunum sem var rannsakað kontrollerað fyrir gæði innviða? Voru þeir allstaðar sambærilegir? Við vorum í rauninni fyrst og fremst að skoða erlendar rannsóknir. Og það yfirleitt í þessum rannsóknum verið að reyna að taka tillit til mismunandi hannana og mismunandi aðstæðna í módelunum. Og svo líka spurt, getur þú útlistað betur óvissuna í gögnunum? Óvissu? Í fyrsta lagi þá ákveðin hætta starffræðilega séð að ef maður horfir bara á svona gröf að það skapi ákveðna blekkingu. Það sem hins vegar starffræðimódelin vinna aðeins á móti því. En svo óvissa sem ég fyrst og fremst miðið að það er óvissa í gögnum. Við erum með, við yfirleitt eru ekki til jafn góð gögn yfir hversu margir sem hjóla og ganga eins og ökutæki. Þannig að það er mismikið hversu langar mælingar og framkvæmdar. Í sumum rannsóknum hefur verið bara mælt hvað margir gangandi vegfarendur á 15 mínútum, aðrar hafa verið yfir lengri tíma og það hefur sýnt sig að það hefur áhrif á módelin. En almennt virðist sambandið halda, en það er erfitt að segja nákvæmlega hversu mikil þessi áhrif eru og öryggi fjöldans. Og það er enn til þín, var skoðað að hvaða leyti gæði innviða hafa á umferðaröryggi, stór munur á öryggi hjólreiðandi í aðskildum akreinum samanborið við sameiginlega akrein? Það var ekki skoðað í þessum rannsóknum. Þannig að það er þörf á frekari rannsóknum? Alltaf. Já, ég held að það sé nokkurn veginn augljóst. Mér sýnist nú ekki vera fleiri spurningar hér. En við höfum smá tíma og við viljum ekki byrja að snemma á erindum ef einhverju vildi vera álpast inn til þess að hlusta bara á það erindi sem er náttúrulega ólíklegt því að fólk auðvitað að hlusta á allar ráðstefnuna. En Berglind, ef ég spyr því að þessum hringtorgin þau eru þá öruggari heldur en þau auka umferðaröryggið óháð öðru? Já, þau gera það, þau eru, almennt séð eru hringtorg talin umferðaröruggara heldur en ljósastýr gatnamót af því að hraðinn er lægri við hringtorg. Það verða hins vegar fleiri árekstra við hringtorg en þau eru yfirleitt ekki eins alvarlegir. Þannig að þau eru yfirleitt öruggari að því leytinu til. Þau hafa oft verið með svolítið slæmt orð á sig fyrir að vera ekki eins góð fyrir gangandi og hjólandi en svo eru svona nýjustu rannsóknir eins og í Danmörku benda til þess að það er mjög háði hvernig þau eru útfærð, hvort þau séu örugg fyrir gangandi og hjólandi og Danir eru þess vegna svolítið mikið að agitera fyrir því að það sé hannað með öruggi gangandi og hjólandi vegfarenda í huga. Meira heldur en Svíarnir? Já, Svíarnir tala nú alveg það, sko, það er ekki vandamáli, en þeir kannski hafa bara, ég ætla nú ekki að alhæfa neitt, en ég held að þeir séu kannski að sjá svolítið hjá sér að sænska hönnunin er ekki að ganga eins vel upp í þéttbýli eins og þeir kannski vildu. Einmitt.
Þeir eru farnir að benda meira á að notast í samhverfa hönnun. Talandi Svía og Dani, hvað með sveitafélögin? Er ekki hægt að nota kannski þessu umferðaröryggisáætlanir til þess að auka umræðu og svona kannski áróður fyrir því að menn séu vakandi fyrir umferðaröryggi? Jú, ég held það og einmitt eins og var kannski svona kom út af þessari könnun var einmitt að við fengum einmitt bara, heyrðu, takk fyrir að minna mig á þetta. en ég held að einmitt að það ætti nú mögulega að endurskoða þær einmitt svona á 2 ára fresti og endurgera þær svo á 4 ára fresti og eða allavega eins og samráðshópur og slíkt sko hittist á 2 ára fresti og fari yfir, ok, forgangslistin er hérna, við erum búin með þessi 5 verkefni, hefur eitthvað breyst eins og í slysatölfræði eða slíkt sem verður okkar til þess og svo náttúrulega sem maður segir, einhver verkefni hafi farið fyrr í forgang á forgangslistanum, þá spyrir maður líka hversu góður var forgangslistin stundum en stundum einmitt kemur upp eitthvað sem bara var ekki vitað af ef að þá akkurat að það eru einhverja aðgerðir sem eru mjög brýnar að það er farið út af pólitísku þrýstingi eða þrýstingi frá íbúðum í annað sem er samt kannski ekki slæmt sko. En ég held klárt mála að þú veist líka þegar það er verið að fara í aðgerðir sem er á listanum þá eiga að vera að segja þetta er aðgerð númer 5 á okkar lista og við erum að klára hana núna og erum stolt af því. Þannig að þú veist, þá held ég líka að skapist meira umræða í samfélaginu og þá verða allir svona, eins og við vitum stundu þegar eitthvað búið að vera í umræðinni í fréttunum og slíkt, þá förum við út daginn eftir og erum, ég ætla að passa mig, ég ætla að setja mig endurskinsmerki eða eitthvað slíkt sko. En hvernig kemur þetta inn í þessi stóru verkefni sem eru framöndan eins og samgöngusáttmála og borgarlínu? Er þetta ekki lykilatriði þar? Jú, einmitt. Það er það. en já, ég veit svo mikið alveg hvað ég skal segja, en auðvitað er það lykilatriði og útfærslan á þessum nýju aðgerðum er það sem mun skipta miklu máli eins og Höskuldur kom inn á áðan að útfærslan á hjóleiðinviðunum og slíkt sko. En ég myndi eins og ég kom ekki að áætlun Reykjavíkur eða slíkt en það er ekki efst á listanum stæðsta verkefni sko af því einmitt verður annars líka mögulega forgangslistin alveg óyfirstíganlegur þegar það er eitthvað en auðvitað eiga þessi verkefni að vera inn á listanum líka. En Höskuldur þá, hvað skiptir miklu máli að fleiri hjólreiðamenn gætu þýtt töluvert bara meira öryggi þannig að ef við erum að tala um að 2-falda eða 3-falda hjólreiðara þá breytist allt. Við getum sagt að það er margt sem bendir til að hluta af þessum áhrifum séu orsakasamband þannig að fleiri leiði til hlutfalls öryggi. Mitt mat almennt er að þetta er ekki áhrif sem við eigum hins vegar að treysta og við getum fjölgað þeim og þess vegna getum við slappað af. Því að ég hef líka trú á því að stór áhrif séu að þeir eru konið fleiri hjólandi vegfarendur, þá er meiri vilji til að leggja peninga í að bæta innviðina sem aftur fækka slysunum og módelina hluta til mæla það. En við getum sagt að það hafi verið nokkra rannsóknir sem hafa kafað ofan í bara fræðilega hvaða áhrif aukning hefur. Það var sérstaklega ein hollensk rannsókn sem skoði þetta djúpt sem sýndi fram á það að ef ég man rétt að fjölgun banaslysa jókst ekki við að auka hjólreiðar ef þú tókst það frá ökutækjum fyrir stuttaferðir en alvarlegum slysum hjólandi vegfarenda jókst. Ástæðan fyrir að banaslysunum fjölgaði ekki var annars vegar við fækkuðum ökutækjunum móti. Það voru þessi áhrif sem við sjáum hér öryggi fjöldans og hins vegar það að hönnun þeirri þannig að hjólandi vegfarendur koma styttri vegalengd á áfangastæðin þannig að þú kannski tókst í staðinn fyrir 2 kilometra ökuferð þá varstu með 500 metra hjólaferð þannig að þú varst líka að vinna á ferðamagninu samtímis. Þannig að það er en með því að auka hjólreiðar þá erum við að reyna að losa úr viðjum þessar hegðunarbreytingar sem verða hjá okkur sem vegfarendur. Takk fyrir það. Ég held að ég ætla að sjá hvort það sé það er komin ein spurning enn til Berglindar. Er komin einhver reynsla erlendis frá af þessum auka eyjum armað hringtorkana? Ég ætla að horfa á Höskuld núna. Nei, við vorum nú að læra í sama háskólanum og það var gerð einhver könnun þar, ég man ekki, manstu eftir því Höskuldur? Ég verð að viðurkenna að ég hef ekki séð þær niðurstöður ennþá, það sé ekki ennþá orðið
Nei. Það sé ekki orðan birtar, en það má segja það að það var úttekt við Háskóla í Lundi og það voru miðeyjur ekki við hringtorg heldur á götuleggjum. En það sem voru 2+2. Það sem ég eins og veit að eftir á hefur verið farið að nota þetta töluvert meira, bæði á hringtorgum, á stórum plangatnamótum þar sem þú ert með auka miðeyju milli beygjuakreinanna og akreina sem var beint áfram og oft í bland við það að maður líka við tvöföldur hringtorgin að vera með upphækkun til að reyna að tryggja núllsýnarsjónarmiðin. En því miður þá höfum við ekki ennþá fengið allavega niðurstöður úr þessari rannsókn, en eitthvað hlýtur þetta að vera að virka fyrst að vera að nota þetta í meira mæli. Svo rannsóknarráðstefna að ári. Einmitt. Og ég þakka ykkur bara kærlega fyrir. Takk sömuleiðis. Það er gott að fá klapp stöku sinnum, sýna að séu einhverjir hérna innan við 20 í salnum. En við ætlum að halda áfram og næstur er 3 erindi og hérna og fyrsta erindið er Ragnar Gauti Hauksson sem ætlar að greina aðstæður fyrir óvarða vegfarendur með myndgreiningu. Þannig að við höldum okkur við óvörðu vegfarendurna sem er greinilega spennandi rannsóknarefni þessa dagana. Gjörðu svo vel. Komið sæl. Ég ætla að fjalla nýja tækni sem hægt að nota þá til að greina aðstæður fyrir óvarða vegfarendur með myndgreiningu. Og markmið þessa verkefnis er sem sagt að athuga hvort það sé hægt að nota bara myndbandsupptöku og nota þá skrána og vinna úr henni til þess að greina aðstæður fyrir óvarða vegfarendur og sem sagt finna út hvað er hægt að greina og hvernig nýtist þetta fyrir sveitarfélögin og vegagerðina. Og þessi aðferð, hún betri heldur en hefðbundna aðferð að þá senda út fjölda mannskap á staðinn sem að fylgjast með í fleiri klukktíma og fleiri daga og ég get bara svarað því strax að þessi aðferð er mun betri þar sem að hefðbundna aðferðin er bara tímafrek og þar af leiðandi mjög dýr. Þannig að þessi aðferð er mjög svona sniðulaust þar sem að til dæmis sveitarfélög út á landi þurfa bara eina myndavél, geta sett hann upp sjálf, tekið upp og svo látið greina. Og við sem sagt ákveðum að velja eitt stað, við völdum þetta staðinn bara hér fyrir utan á Kalkofnsveg. Hér er mikið að gerast, það er mikil umferð á Kalkofnsveg, það er ljósastýr gatnamót og svo vorum við svona smá óskhyggju líka að ná að greina torgið fyrir framan Hörpuna. En takmarkandi þáttur í þessum hugbúnaði sem við notuðum er fjarlægðin frá myndavél, það verður aðeins meiri óvissa þegar komið yfir 50 metrar frá myndavélinni. Þannig sjá hérna á myndinni niðri vinstra megin að fyrir utan þetta svæði er svolítið aðeins erfiðara að greina. Og við settum bara upp myndavél. Við settum upp myndavél hérna í fyrra fyrir rúmlega ári á þakinu hjá Seðlabankanum 27. september og hún tók upp hérna frá 7:30 morguninn og fram að 6 seinnipartinn, þannig við náðum háannatíma morgun, klukktíma og hámarks klukkutíma síðdegis líka. Og einn takmarkandi þáttur í þessari aðferð er líka bara myndavélin og minniskort og batteri og svo framvegis. Þannig að ef maður vill taka upp í lengri tíma þá þarf bara að mæta á staðinn, skipta batteri, skipta minniskort, þá er rauninni hægt að halda áfram með bara einhverja mínútu í pásu. Eða þá verið með 2 myndavélar og skeita þeim saman í hugbúnaðinum, það er líka hægt. Og við notum tækni frá hugbúnaðarfyrirtækinu Good Vision og ég ætlaði bara að byrja á að sýna ykkur myndband hvernig þessi tækni virkar. Að við bara setjum hlöðum upp vídeóið og það er ekki að staða núna, jú. Og þetta er það sem hugbúnaðurinn gerir. Hann trakkar ferlana og greinir bara strax hvers konar farartæki þetta er.
og því lengri sem þú ert frá myndavélunni því meiri óvissa er. Þannig að það er erfitt eins og við sjáum hérna nær hörpunni að það trakkar hann einhverja gangandi og svo hverfur það. Það er út af fjarlægðinni. Það er meiri nákvæmni hérna nær þegar við sjáum hérna götuna niðri og gangandi sem er að bíða eftir að fá grænt ljós til þess að fara yfir götuna. Og enn sem komið þá greinir þetta mismunin gangandi og hjólandi, greinir þá í sundur og ég tel alveg líklegt á næstunni verður líka hægt að greina svona örflæðistæki frá að greina milli gangandi fólk á rafskútum og hjólum sko. En núna er þetta í rauninni bara gert út frá stærð og hraða, þannig að þið sjáu það núna eftir smá stund að það koma hjól hérna niður í vinstra horninu sem að nálgast gatnamótin og ætla svo að fara yfir, og þegar þau stöðva að þá breytist þau rauninni prófílinn í gangandi. Hérna koma 2 hjól og þau ætla að beygja til vinstri, þá eru allt í orðin gangandi. Þannig að þetta er svolítið svona smá óvissa í búnaðanum ennþá, en ég tel að þetta mun bara vera betra með tímanum. Og hafið það líka huga, við erum upp á þakinu núna, þannig að við erum í svolítið fjarlægð frá. En svo þegar þetta er búið að malla, þá er hægt að fá svona ferlana fyrir mismunandi ökutæki. Og út frá þessum upplýsingum er hægt að fá alls konar niðurstöður. Og í rauninni þetta eru öll farartæki, þið sjá þarna upp í flokkana, stóri bílar, litli bílar, hjól, svo framvegis, og svo líka hægt að filtrera bara út frá hvað maður vill skoða hverju sinni. En hérna eru búin að taka út allt nema gangandi og hjólandi. Og bara með þessum niðurstöðum, bara með ferlunum, þá er hægt að sjá ýmislegt varðandi til dæmis þverunina sem við sjáum hérna fyrir mynd. Þið sjáum hérna að það er einhver gangandi að stytta sér leið. Þeir eru að fara kannski ekki beint yfir það sem maður ætlast til þess að fara yfir. Það er líka hægt að sjá það að þverunin er kannski, þessi sem dæmi er kannski aðeins í mjórra lagi. Við sjáum hérna ferla fyrir utan skilgreinda gönguleið, og bara þessi ferill sem við fáum út, þetta er hægt að nýta sér ef að sveitarfélög eru að íhuga að hafa einhvers konar þverun, skilgreinda þverun, að þá væri hægt að setja svona myndavél á einhverjum stað, jafnvel bara festa á ljósastaur og trakka og sjá hvar fólk er að þvera, hvar þau myndi vilja hafa þverunina. Og svo í þessum búnaði, það er í rauninni, það er engin biðtími. Það er bara að það tekur einhver klukktíma að hlaða upp myndbandið og svo er notandi sjálfur, þá við hjá Eflu, við skilgreinum bara hvað við viljum skoða. Að við þá skilgreinum eins og í þessu tilviki, þá erum við búin að skilgreina 2 línur og við ætlum að fá út hraðan á ökutækjunum. Og þá erum við búin að skilgreina þessar 2 línur, við erum búin að setja inn fjarlægðina milli línana og við erum núna að skoða, þetta er hámarks klukkustund, og þá fáum við út að það er 30 km klukkustundi meðan hraði fyrir þennan klukkutíma. Og hérna verður að taka með að þeir að taka stað eftir rauðljós, þess vegna er hraðin kannski aðeins lægri. Það er hægt að filtra þetta ennþá meira eftir mínútum og svo framvegis og hægt að fá út þá hraðan í frjálsuflæði á ökutækjum. Og þetta væri líka hægt að gera fyrir hraða á hjólandi, á hjólastíg, alveg með sömu aðferð. Svo er líka bara hægt að fá snið, fá fjöldan bara fyrir ákveðin svæði. Hérna tókum við allt svæðið í heild, sem sagt, allt skilgreinda svæði, hoppa svolítið mikið tilbaka, skilgreinda svæði sem hérna niður í vinstra horninu. Og þá ertu að fá bara út heildarfjöldin, hvað eru margir. Hérna fáum við út að það er á öllu tímabilinu, eru með rúmlega 12.000 manns, þetta er í lok september í fyrra, þannig að örugglega fjöldi túrista ennþá, og 153 hjólandri. Og svo fáum við eins tölur fyrir hámarksklukkstund, og hérna bara hafið bak við eyrun að við náum ekki alveg hjólandi þarna hinum yfir götuna. Það er örugglega töluvert fleiri hjólandi, en það er takmarkandi fjarlægðin. Svo hérna erum við að skoða fjöldi gangandi yfir gangbraut, og við getum skoðað fyrir mínútu, þá fáum við svona súlur. Svo er líka hægt að skoða fyrir korterstímabil, og þá er kannski betra hægt að sjá hvar topparnir eru. Við sjáum hérna topp greinilega morguninn. Þetta er komið nær hádeginu, þetta er rétt fyrir 11, þá er svaka toppur sem heldur henni áfram alveg til 12:30, og svo kemur aftur toppur síðdegis. Og þetta er hægt að nýta sér fyrir alls konar bara hvað þú vilt skoða hverju sinni.
Og þið sjáu hérna á myndinni vinstra megin að hérna eru búin að gera skilgreina alls konar línur, að skoða alls konar flæði og ferla og hraða og bara þessa myndi til að sína hérna flæðið milli línu 12 og 13 hérna inn í rauða hringnum. Svo líka hægt að fá hitakort. Hérna sjáum við hitakort sem að sýnir hröðun á öllum ökutækjum. Þá sjáum við, þetta sýnir mjög greinilega hvar uppsöfnunin á gangandi og sýnir líka hraðabreytingan á ökutækjum og hérna sjáum við hraðan og sjáum við þá mjög greinilega hvar ökutækin eru að keyra hratt en það sést einnig hraðin hérna niðri, þessi ljósu litir, þá getur líka hægt að skoða hraða á óvarðum vegfarendum. Og eins með þessi hitakort að það er hægt að filtrera bara og fá gangandi og hjólandi. Það er hægt að skoða eins með meiri nákvæmni hvar uppsöfnunin á sér stað. Við sjáum hérna, það er uppsöfnun hjá strætóstoppistöðinni, það er uppsöfnun við gangbrautina, uppsöfnun á ýmsum stöðum þarna fyrir framan hörpuna. Og hér er hægt að líka sjá þessar óskleiðir hvar fólk er að þvera. Fólk er kannski ekki alltaf að þvera það sem er ætlast til þess að þið þveri. Og sama áttur ofta að fá hraðan. Og svona hitakort til ég myndi nýtast mjög vel á stígamótum til dæmis. Það er hægt að sjá skurðpunkta og svona bápunkta milli gangandi og hjólandi. Og líka hægt að sjá kannski hvar þarf að skoða sérstaklega gera einhvers konar ráðstafanir þegar hraði hjólandi er það mikill að það hefur áhrif á öryggi gangandi. Og hitakortið sýndi í rauninni bara fleti hvar er uppsöfnun af gangandi, svo er eins hægt að fá svona reiti, það sem sýnir meðaltíma hvers, hvað fólk er að stoppa lengi í hverjum reit og með þessu móti er hægt að bera saman reiti og það er hægt að sjá til dæmis hvort að biðtíminn er meiri öðru hvoru megin við gangbrautina sem dæmi. Og þessi tækni, það er notað, við gerum verkefni fyrir Reykjavíkurborg til að skoða hvernig fólk var að nota lækjatorg. Og þá er rauninni að fá ferlana, við erum að sækjast eftir að fá hvar uppsöfnunin er og þetta var svona fyrir stúdía fyrir mögulega breytingar á lækjatorgi, sjá hvar fólk er að nýta torgið. Þetta er rétt fyrir jól og jólakötturinn er þarna og við sjáum að það er fullt af fólki þarna sem safnast upp hjá jólakettinum og líka þetta að sjá hvernig fólk ferðast, kemur það á öðru horninu og hvert ferðast svo. Þannig að það er líka hægt að nota þetta á stöðum sem er ekki út frá umferðaröryggi heldur bara hvernig fólk er að nota pláss og svæði. Og þetta er hægt að nota við verslunarkjarna líka og fyrir utan verslanir og svo framvegis. Og það sem er gott við þessa tækni er að það er í rauninni engin biðtími. Oft er mikil bið þegar maður er að biðja svona myndgreiningu. En þetta er í rauninni, þú getur fengið allt nánast samdægur ef þú hefur ef það er eitthvað ákveðið sem þú vilt fá að vita með stuttum tíma. Og svo þessi tækni, hún er það þróuð sem sagt að, ég ætla að sýna ykkur hérna næsta, að, getið ítt á linkin fyrir mig. Að hérna í rauninni er svona greining í gangi bara í beinni útsendingu. Þetta er gata í Prag í Tékklandi og smá loka, einhver lokkin svona. Að hérna er greinilega myrkur í Prag. Smá loading. Ég held að þið þurfa ekki að hafa þetta í stórum skjá, setja bara í lítinn skjá. En það er bara verið að greina bara í rauntíma það sem er að gerast. Þeir eru bara með vefmyndavél, tengd inn í hugbúnaðinn og greinir jafnóðum. Þá getur fengið bara rauntölur, getur fengið fjölda gangandi, akandi og svo framvegis. Og þetta er mjög áhugavert. Þetta er einmitt staðsett það sem eru sporvagnar og koma sporvagnar og það telur það líka. Þetta er mjög áhugaverð tækni og hlökkum eiginlega bara til að fylgjast með þróuninni af því það er rauninni bara óteljandi upplýsingar sem hægt er að fá. Þannig að það er bara rauninni hugmyndaflugi sem er takmarkandi.
Þannig að svarið í rauninni bara við þessi rannsóknarspurninga. Það alveg klárlega hægt að nota svona myndgreiningarbúnað til þess að greina aðstæður fyrir óvarða vegfarendur. Takk fyrir. Takk fyrir það kærlega. Mér skilst á forstjóranum að þessi myndgreiningarbúnaður verður settur upp í nýjum höfuðstöðum. Þannig að það sé hægt að fylgjast með því hvernig starfsmenn Vegagerðarinnar haga sér í vinnunni og mæla kaffibollana kannski. En ég minna á að það er áfram hægt að spyrja spurninga. Við verðum með fyrirspurnir eftir næstu 2 fyrirlesara en núna ætlar Róbertur Þorsteinsson að tala um leiðarveðurspá þjónustur Veðurstofu Íslands. Gjörðu svo vel. Er ég með stjórn á tölvunni? Eða? Já. Afsakið. Já, þetta er mirrorað. Já, takk fyrir. Já, góðan daginn, ég heiti Hróbjartur og ég er fyrrverandi starfsmaður hjá Veðurstofunni og ég hef verið að vinna með nokkrum fyrrverandi félögum í sprotafyrirtæki sem heitir Bitvinci. Já, ég þarf að vera hér. Já, afsakið. Og það sem við höfum lagt áherslu á að þróa þjónustur sem að tengjast veðurspám fyrir farartæki og það sem við gerðum fyrir svona rúmu ári eða 2 ár síðan er að við þróuðum leiðarspá fyrir skip sem sýnir veðrið eftir leið hjá skipum. En síðan fengum við þennan góða styrk hjá Vegagerðinni og smá hvata frá Veðurstofunni að reyna að yfirfæra þetta fyrir vegi. Þannig að leiðarspá fyrir vegi. Þannig að hvað er veðurspá á leiðinni? Hún á að ég er að reyna að svara í mjög einfaldri mynd, svona spurningum eins og hvenær á ég að leggja af stað, kemst ég á leiðarenda, eða ætti ég að fara aðra leið, getur borið saman veðrið eftir mismunandi leiðum og hverju má ég búast við á leiðinni. Og í tengslum við þennan styrk þá var þróuð gagnaþjónusta í skýinu sem að veitir veðurspá eftir leið á vegum, eftir vegkerfinu, en einnig svona dæmi viðmót, tilraunað viðmóti sem að sýnir í einföldu yfirliti veðurhættur fyrir vegfarendur. En það er einfaldara sagt en gert. Það eru ansi margir faktorar og parametrar sem tengjast öryggi á vegum úr veðrinu. En það sem var einnig þróað er það sem sagt app sem hægt er að ná í skýinu sem sýnir veðrið á leiðinni. Þú stimplar inn leiðaráætlun, hraða og tækið getur líka elt þig. Þú getur kveikt á svona tracking, GPS tracking, þar sem að hún uppfærir sig stöðugt veðurspáin á leiðinni og fær kannski viðvarir það sem er framundan. Þetta átti ekki að vera mjög tæknilegt, þannig að ég hleyp svona meira minni þetta. Þetta á að vera skemmtilegt, en gögnin koma frá Veðurstofunni og þau eru ekki á mjög þjálu formi. Það þarf að þróa ákveðnar þjónustur sem að leita uppi veðrið á leiðinni fyrir þig í skýinu og gera það mjög hratt með ákveðnum aðferðum og miðla því síðan til snjalltækja búnaðar og appa þar sem að gögnin sótt og nákvæmlega bara það sem þú þarft á að halda, ekki að sækja heilu veðurkortin og spátnar fyrir allt landið, heldur bara punktana á leiðinni.
Stór hluti af verkefninu var einmitt að reyna að rannsaka svona hvernig myndi maður þróa viðmót svo það væri þjált fyrir notanda og það fundust nú ekki margar leiðir til að gera þetta mjög einfalt en þetta svona nálgunin sem var til á endanum. Það að segja að þú ert með 4 einingar, þú ert með eina einingu, viðmótseiningu sem að stjórnar leiðaráætlun, hérna vinstra megin. Þú ert með kortið og síðan ertu með veðrið á leiðinni. Það að segja að þú ert með veður þar sem að bíllinn á kortinu. Það hérna hægra megin. Það sýnir vind með alls konar táknum, vindur, úrkoma, hiti, skyggni, hálku, svona hvernig vegyfirborðseiginleikarnir eru, hálka, blautt, snjór, skýhula. Og síðan tímasleði sem sýnir svona allt ferðalagi í heild sinni litakóðað. Þess sem líka endurspeglað á kortinu sjálfu. Og það eru svona 3 litakóðar sem komu inn á endanum sem voru í rauninni grænt því það var lítið til að hafa ágjur af, það er bara góð færð. Gult svona þá máttu búast við meiri vind, kviðum, einhverju svona meðalúrkomu, en rautt þýðir svona, já, það er svona hafa varan á, þá ertu komin í sterkar kviður, mikinn vind og töluverða úrkomu sem myndi hægja töluvert á ferðalaginu hjá þér og minnka skyggni. Þjónustan sem var útvíkkuð, sem núna inniheldur vegveðurþjónustu, hún í skýinu og keyrandi og verður það áfram og ég held að Veðurstofan styðji okkur í að hafa þetta gangandi. Og það er dokumenterað fyrir þá sem eru þannig tæknilega einhverju þróarar sem að vilja kannski tengja þetta inn í annan hugbúnað. Það er, svo ég segi, viðmótið okkar er bara viðmót sem við byggðum á þetta, en það geta alls konar önnur fyrirtæki og hugbúnaðir og ríkisstofnanir sótt í þessi gögn og birt þau eftir því sem að þeim hendar best. Já, og notagildið, það þarf kannski ekki að segja mikið það, það voru svona áhugaverðir vinklar sem okkur datt í hug, þú veist, það á endanum væri kannski gott fyrir Vegagerðina að hafa góða yfirsýn, spá yfirsýn, frekar en bara eins og staðan í dag. Þess að segja, það eru mjög mörg kort sem það þarf að fletta í gegnum og í tímaröð og til þess að átta sig á heildarstöðunni fram í tíman, en það er hægt að summaræsa þetta allt saman, setja í eina svona summu, gult, rautt og grænt og kíkja nánar á. Í framtíðinni verða þetta sjálfakandi faratæki og maður ímyndar sér að þau vilji vita hvernig veðrið er á leiðinni. Leiðsögukerfi í bílum ekki ennþá í rauninni komin á þann stað að þekkja vel veðrið á leiðinni, en það víst í þróun. Rafmagnsbílar eru mjög næmnir fyrir veðri, batteríin endast ekki miklum kulda og þau þekkja illa veðurspána og geta ekki spáð vel fyrir dregni. En ég ætla bara að hlaupa yfir að sýna ykkur appið, ég má ekki eða miklu tími í það. Já, við erum með þetta reyndar hér. Hérna erum við bara með þetta app og það er hérna ferðalag til Egilsstaða í dag. Og það má búast við svona meiri hálku skilurinn fyrir norðaustan, það kannski verið einhver úrkoma og hitinn er lágur núna, það er létt skýjað, þannig að geislunin sleppur hraðar frá yfirborðinu. Þú getur auðvitað farið aðra leið til Egilsstaða, þú getur farið hérna í gegnum Selfoss, ferð á þessa leið og það er svona önnur skilyrði þar á leið, ekki svona meira bara úrkoma, kannski blautur vegur, hérna nær, já, lágt skyggni hérna nær Egilsstöðum. En þetta er svona málið, eins og við höfum nálgast þetta. Í appi í bíl, þá getur við kveikt á hérna tracking og þá byrjar ferðalagið og það er sem sagt vænt þess samkvæmt spánni að það sé bara góðar aðstæður akkurat hér. En síðan eftir einhverjar nokkra sekundur þá kíkir hún aðeins fram á veginn og hann á, já, þannig appið á von á eitthvað kannski snjó á veginum eða vætu á veginum eftir 30 km, eitthvað staðar hér. Og appið heldur svona áfram að horfa fram á veginn og sækja nýjustu gögn. Það hef ég 1 mínútu. Það er svona, nei, þetta var bara að vara. Sækið.
Já, en sko spágagnaveitur það sem að mér finnst kannski verið eitt vingillinn á framtíðinni að það rosalega margt hægt að gera með spágögn Veðurstofunnar. Þetta gríðarlegur infrastruktúr og fjárfesting sem við búum við. Og þessi stóru veðurlíkun og allt það, en gögnin ekki endilega þjál. Ef þú þróar svona sérhæfðar veitur ofan á, þá geta flest allir hugbúnaðar þróarar mjög auðveldlega byggt sérhæf viðmót sem að henta mismunandi geirum í þjóðfélaginu. Og þessi leiðarspá eða alls konar veitur, þetta tengist nánast öll í þjóðfélaginu, ferðabransanum og vöruflutningum og öryggisþjónustum. Þannig að, og við hugsum okkur að þróa smá svona vetrarþjónustu yfirlit fyrir Vegagerðina. Takk fyrir. Takk fyrir það kærlega, Róbertur. Það allir mjög duglegir að halda tíma sinn og standa sig jafnvel betur heldur en búast má við. En ég held að við höldum okkar striki bara núna og næst ætlar Ólöf Kristjánsdóttir frá Mannviti að fjalla samgöngumat, leiðbeiningar. Gjörðu svo vel. Já, ég ætla að segja frá þessu verkefni sem að í rauninni hugmyndin kom hjá mér fyrst fyrir nokkuð lengur síðan. Ég vann lítið rannsóknarverkefni sem ég fekk styrk 2018 og skilaði stöðri skýrslu 2019 og er núna að halda áfram með þetta og í rauninni kemur upphaflega inn sem hugmynd til mín af því að ég hef verið að Brem Communities meta skipulagsverkefni sem er sjálfbærni matskerfi frá Bretlandi. Og inn í því mati eru kröfur gerð samgöngumats við skipulagsgerð, í rauninni samkvæmt breskum leiðbeiningum. Ég er svo heppin núna að fengi Cecilíu Þórðardóttur með mér í verkefnið og hún býr og starfar í London og vinnur við að gera svona samgöngumat eða samgöngumöt og ferðavenja áætlanir sem verkefni fjallar líka. En hún er staðsett í London núna og gat þess vegna ekki verið með okkur. En hefði annars verið hérna með mér að kynna og þá hefði kynningin eflaust líka verið mun betri. En ég geri mitt besta. Við erum búin að gera það sem við lagðum upp með svona fyrir helmingina verkefnina að bara fara yfir breskar kröfur og leiðbeiningar og aðferðafræði gerð svona skjala. Og erum svo núna í svona seinni fasanum að meta hvernig við innleiðum þetta inn í miðað við svona íslenskar aðstæður og afurðin verður svo skýrsla og svo leiðbeiningar sem sjálfstætt skjal. Svona örstutt bakgrunnin eða forsögunni í Bretlandi samgöngumat. Umferðarmat hefur verið gert langt skeið en þau miðuðust eingöngu við að meta áhrif frá aukningu bílaumferðar til hægt var að auka umferðarrýmd þar sem þörf var á. Rannsókn sem kom út á 7. áratug var búin að komast að þeirri niðurstöðu að ekki væri hægt að byggja sig frá umferðarvandanum og að það þyrfti að hefta umferðaraukningu. Hvítbók eða white paper svo kallað var gefið út 1997 og boðaði nýja tíma með aukinni áherslu á að auka valmöguleika fólks þegar kom að samgöngum með því til dæmis að stýra hvar uppbygging varð. Og með nýjum stefnum og lögum hefur umferðarmat svo þróast í samgöngumat sem gert í dag. Og það má kannski segja að aðferðar, hugmyndafræðin er svona breytast frá hugsuninni predict and provide, eins og það kallast, yfir í decide and provide. Í rauninni ekki bara að setja fram umferðarspá og bregðast við henni með uppbyggingu samgöngum mannvirkja, heldur kannski meira að setja stefnu hvernig við viljum að þróunin verði varðandi samgöngumátana. Í Bretlandi er samgöngumat notað til þess að meta áhrif af nýrri uppbyggingu á allt samgönguneti, alla samgöngumáta, á vegakerfið, almenningssamgöngur, gangandi, hjólandi, þjónustu og sendingar og bílastæði.
og ef mat leiðir í ljós að úrbóta er þörf til að minnka útiloka áhrif þá eru þær úrbótur hannaðar og lagðar fram. Það eru svona 2 stærðir af samgöngumati í Bretlandi. Samgöngulýsing er svona minni útgáfa, transport statement heitir það, þar sem er framkvæmt þegar uppbygging er talin hafa lítil áhrif á samgöngukerfið. Uppbyggingu er lýst núverandi aðstæðum og framtíðaraðstæðum er lýst og það er gert mat á ferðamyndun og dreifingu ferða en engin hermun gerð. Og svo þegar unnið er samgöngumat þegar uppbygging er talin að muni hafa verulega áhrif á samgöngukerfið, þá er unnið byggt ofan á samgöngulýsinguna og bætt við hermun á gatnamótum, helstu gatnamótum að minnsta kosti. Tillögur og úrbótum eru hannaðar og settar fram ef þörf á og þá einnig tillögur og úrbótum á almenningssamgöngum og hjólastígum, hjóla- og göngustígum. Hluti af þessu er líka að setja fram travelplan heitir það, eða ferðavenju áætlun eins og við þýtt það. En þá er verið að hugsa bæði í rauninni hönnun skipulagsins en líka inn í notkunartíma svæðisins. Og það er þannig lifandi skjal og hægt að bregðast við breyttum ferðavenjum með nýjum tillögum. Í Bretlandi er það þannig að það er uppbyggingar aðilinn sem borgar þessa vinnu en sveitarfélagið heldur utan það. Settur fram markmið til 5 ára og gera þar mælingar og sýna árangur. Hluti af svona áætlun getur til dæmis verið ókeypis í strætó í mánuð fyrir íbúa, afsláttur í hjólabúð eða af deilibíla áskrift og þessar áætlunir eru þannig að stundum eru þær gerðar sérstaklega fyrir skóla eða vinnustæði sem dæmi. Í Bretlandi þá er ferðavenju áætlun og samgöngumati ætlað að geta á jákvæðan hátt hvatt til sjálfbærra samgangna, minnkað umferðarmyndun og neikvæð áhrif hennar, minnkað kolefnisútblástur og loftslagsáhrif, skapað aðgengileg vel tengd og heildræn samfélög, bætt lýðheilsu og lífsgæði og bætt umferðaröryggi og síðast en ekki síst, minnkað þörfina á að við uppbyggingu þurfi að stækka umferðarmannvirki, auka umferðarrýmd vega eða leggja nýja vegi. Í Brem Communities er í rauninni að miklu leyti eða að mestu leyti fylgt bara svona almennum leiðbeiningum í Bretlandi. En þetta er þannig að samgöngumati lýsing er gert eftir þá viðræður við sveitarfélagið og önnur yfirvöld og Íslandi myndi það þá vera vegagerðin hvert umfang þessara skjala á að vera. Samgöngumat og lýsingu og ferðavinnuáætlun er ætlað að hafa jákvæð áhrif á umhverfislega sjálfbærni uppbyggingarinnar og vellíðan framtíðar íbúa. Og til að ná þessu eru settar fram tillögur eða áætlanir til að minnka þörf fyrir ferðir, stytta lengdir ferða, stuðla að fjölnota eða tengdum ferðum, þar að fólk geti fækka ferðum með því að nýta hverja ferð í fjölþættum tilgangi, stuðla að sjálfbærara byggðamynstri, minnka aðskilnað lykillandnotkunar, stytta vegalengdir frá byggingum til almenningssamgöngustöðva, bæta sjálfbæra samgöngu valkosti með aðgerðum eins og auka að bæta göngu, hjóla og almenningssamgöngu innviði og aðstöðu, tryggja öruggt og auðvelt aðgengi að vinnu, verslunum, afþreyingu og þjónustu með göngu, hjólreiðum og almenningssamgöngum og skoða flutningsgetu samgangna til að tryggja að nægilegt framboð sé til staðar. Þetta er sérstyrunni þau markmið sjálfbærni sem að sett eru fram í Brem Communities og ætla að ná fram með gerð samgöngumats. Það kemur líka fram upptalninga á í rauninni hvað samgöngumat á að innihalda og ég með bara svona upptalningu á nokkrum glærum að það er fyrst og fremst upplýsingar núverandi svæði sem á að koma fram og áætlanir fyrir skipulag svæðisins. Áætluð ferðamyndun og skipting ferða eftir ferðamátum og lýsing á áætluðum ferðavenjum. Ýmis grunngögn samgöngur, greiningar, bara einkenni samgangna á svæðinu, almenn samgöngu þjónustan sem er veitt, flokkun þjóðvegakerfisins, bílastæðastaða í nágrenninu, núverandi umferðarflæði á gatnamótum og afkastageta, samantekt á samgöngubótum, greining á hverju núverandi mestu álagstímar í gatnakerfinu, loftgæð og hljóðustastig á þjóðvegakerfinu við aðkomu á svæðið og þar sem að takmörk gæti verið brotin og grunnupplýsingar kolefnislosun fyrir svæðið og greint niður á ólíka ferðamáta. Í samgöngumati á að gera almenningssamgöngumat
ferðamyndun einstaklingsferða fyrir alla ferðamáta, skipting niður á ólíka almenningssamgöngu ferðamáta, núverandi flutningsgetu almenningssamgangna, núverandi farþegatölur eða notkun almenningssamgangna, áætluð ónotuð flutningsgeta almenningssamgangna og aðgerðir til að bregðast við skorti og afkastagetu. Og göngu- og hjólreiðamat líka, afkastageta núverandi stíga og forgangsleiða og hvaða endurbóta er þörf. Og svo almenna umferðargögn eða gögnum umferð og umferðaröryggi, hversu ónotuð afkastagatnakerfisins, áhrifin sem uppbyggingin mun hafa og mótvægisaðgerðir sem gæti verið þörf á, bílastæða aðstæði nágrenni og hver áhrifin gæti verið á hana, talningar á lykilgatnamótum, greining á slys og gögnum í nágrenni svæðisins, skoðun á vandamálum tengdum umferðaröryggi og nýleg slysaskrá fyrir svæðið. Í breskum leiðbeiningum gerð samgöngumats þá eru settir fram svona mælikvarðar eða þröskuldar hvenær á að gera samgöngumat, hvenær er samgöngulýsing nóg og hvenær þarf ekki að gera mat og við erum að skoða þetta og heimfæra yfir á íslenskar aðstæður. Þarna sem dæmi er talað að ef að í skipulaginu eru fleiri heldur en 80 íbúðir þá þurfa að gera samgöngumat. Einnig geta verið annars konar mælikvarðar eins og til hliðar, til dæmis ef það eru 100 bílastæði eða meira í skipulaginu eða ef að skipulagið er bara, það eru bara ófullnægjandi samgöngulegar aðstæður á svæðinu. Og er svona hvernig erum við svona rétt byrjaðar að máta inn í hvernig við getum sett fram einhverju svipaða þröskulda fyrir okkur. En já, svona kannski megin tilgangurinn eða hugsunin með þessu sem að mér finnst vera er að horfa í rauninni svolítið ætlast til þess meira af skipulagshöfundum og við erum fyrst og fremst að hugsa deiliskipulagsstig, en þetta getur líka átt við rammaskipulag, að hugsa samgöngumálin svolítið víðtækara. Að hugsa líka almenningssamgöngurnar, gera greiningu, hjólastígakerfið, það gleymist ekki og þess háttar. En það sem er svo það sem við það eftir að gera þá til þess að klára verkefni er að svo halda fram að ákveða fyrir okkur hvað ætti samgöngulýsinga innifela, hvað ætti samgöngumati innifela, ferðavenjuáætlun og svo samráð við viðeigandi aðila varðandi verkefni. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta kærlega. Maður gæti haldið að hér væru allir að bíða eftir léttum veitingum. Fyrirlesararnir eru allir undir 15 mínútum, sem ég man ekki að hafi gerst nokkuð tíman. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig ná að túlka þetta. En það er náttúrulega þitt besta mál, kannski er það bara það að þeir eru nú nokkur hérna sem hafi haldið fyrirlesara áður og þekki þetta vel, að hér eru tímatakmarkanir þeim fylgt fram af hörku. En það er komið að fyrirspurnum fyrir hlé og eftir hlé eru síðan 4 fyrirlestrar sem eru þá loka fyrirlestrarnir. En það vil ég fá ykkur 3 sem voru með síðustu fyrirlestra til þess að koma hérna upp með nafnspjöldin ykkar. Það eru komnar einhverjar spurningar. Og við bara yngrum hér eftir síðasta manni. Það er allt saman í góðu róli. Við bara vindum okkur í þetta. Ragnar, þú spurðir er ekkert mál að fá leyfi frá persónuvernd vegna uppsendingar á myndavélunum? Jú, þetta er fyrirtæki sem við notuðum allan að Good Vision. Þeir fara alveg eftir öllum Evrópureglum með persónuvernd, þannig að það er ekki hægt að rekja nein andlit eða bílnúmer. En þetta er gjörsamlega ópersónugreinilegt. Já, eins og er í dag og líka myndavélin er stillt upp þannig að fá sem stærsta svæðið og þá náttúrulega verður erfiðara að zooma inn og fá einhver svona
persónureikinlegar upplýsingar. Það er líka spurt, þú spurði Ragnar, var hægt að nýta hana búna til að rannsaka fjarlægð milli ökutækja miðað við hraða? Fjarlægð milli þeirra bara einstök ökutæki eða meðal fjarlægð milli allra nú veit ég ekki hvað fyrir spurning. En svarið er allavega mjög líklega já við meðal fjarlægð milli ökutækja í ákveðnu sniði, ákveðnum tíma. Það er mjög líklega hægt að fá það, já. Ég svo menn sem að spyrja þetta er svona út á umferðaröryggis hugsunum, að það er rétt að reikna eitthvað út úr því. Síðan er það leiðarveður spáþjónustu. Þetta er langt og erfitt orð og spurt hvort að app sé að koma á markaðinn. Það er kannski helsti þröskuldurinn, sko, að markaðssetja og við erum bara svona ákveðni nördar og höfum hugsað aðeins og seint það, sko, en höfum verið í samræðum við fjárfesta og kynna þetta fyrir þeim og möguleikana. En það fyrir ekkert á milli mála að þetta mun koma, hver sem gerir það og Google er örugglega að þróa þetta og það er þörf fyrir þetta. Já, ég ætlaði einmitt að spyrja, eru menn farnir að gera þetta annars staðar á einhverjum svipaðan hátt? Það hafa verið, einstaka svona sérhæfð fyrirtæki, veit maður en það er ekki svona opið almenningi, það er fyrir svona, við séð það í flutningabransanum, kannski í Bandaríkjunum og slíkt, sko. Það er mjög sérhæfð svona flotastýringa app og þannig. Já, einmitt. En þetta er náttúrulega, og svo er líka spurt hérna, hvað er langt í að vegfarendur geti farið að nýta sér þessar veðurspár sem þú veist náttúrulega ekkert um og ætti ekki að tengja þetta við ferðakortið okkar hjá Vegagerðinni? Tengja það ferðakortinu okkar? Já, það er nefnilega bara ákveðið bara að skrefa að sækja í þjónustuna og teikna ofan á og þannig að það á að plugga þessu inn hvar sem er. Þetta er keyrandi og þetta mun vera keyrandi, þannig að við höldum þessu gangandi. Og það geta allir sótt appið fyrir Android núna, þannig að það er í Google Play Store, heitir Vegveður Alpha, þannig bara út af við erum ekki alveg öruggir að það sé bug free, sko, við erum ennþá að læra að bæta þetta. En það er samt, sko, lykilatriði til að halda áfram er samt, sko, að finna einhverja fjárfestingu og finna markað og svo að það sé þess verið að halda áfram, sko. Þetta er voðalega gaman og var mjög skemmtileg niðurstaða, fannst okkur. Við bíðum eftir því. Berglind, ég ætla nú bara að spyrja hvað svona ávinningurinn af samgöngumati, hvað myndum við fá út úr þessu? Í rauninni kannski bara betri og svona víðtækari samgöngulegar greiningar á skipulagsstiginu sem er svo mikilvægt að gera svo snemma, þannig að sé þá hægt að gera breytingar á skipulaginu ef eitthvað kemur í ljós og til dæmis að það sé skoða strax á þessu skipulagsstigi ef það er eitthvað sem er að koma í veg fyrir að íbúar þá þessa nýja hverfis eða notendur þess geti nota almenningssamgöngur eða hjólreiðar, að greina það strax og þannig að þá líka yfirvöld sveitarfélög og viðeigandi aðilar geta þá brugðist við því strax á skipulagsstigi. Þannig að hugsanlega hefði skipulag við til dæmis Smáralind verið öðruvísi hefði menn haft svona samgöngumat. En þú eru ekki að svara því. Mögulega. Mögulega. Það eru ekki fleiri spurningar og það er komið að hléi, ef þið viljið bæta einhverju við. Pín ykkur ekki meira, en það er komið að hléi, þannig að þið getið staðið upp og fengið ykkur kaffi og ég reikna nú með að þið séu öll alveg klárlega búin að fara úr náttfötunum í föt að þessu sinni, en við ætlum þá að koma hérna aftur 15:15 sem er eftir tæplega hálftíma, þannig að það er gott kaffihlé, en sé ykkur klukkan 15:15. Takk fyrir. Komið í sæl og velkomin aftur eftir hlé. Ég treysti því að við verðum að kæla léttu veitingarnar í hléinu.
eða koma þeim fyrir í ískapnum þannig að það verði passlega kaldar. Þegar við slítum ráðstefnunni, það eru 4 erindi eftir, síðan verða fyrirspurnir og áður en við slítum ráðstefnunni. En nú ætlum við að færa okkur á aðeins annað svið og það er eiginlega engin góð rannsóknarráðstefna nema menn fjalla aðeins jökla líka. Og mönnum finnst stundum kannski erfitt að tengja það við vegagerð en það tengist allt saman. En Finnur Pálsson frá Jöklahópi Jarðvísindastofnunar Háskóla Íslands ætlar að tala um áhrif breytingar Skeiðarárjökuls á farveg og rennsli Súlu. Gjörðu svo vel. Er þetta ekki bendill örugglega hérna? Já. Hann virkar ekki? Jú. Já, góðan daginn. Ég ætla að kynna fyrir ykkur lítið verkefni sem við tókum að okkur fyrir vegagerðina sem var að skoða hvort að það væri líklegt að Súla sem að skiptum farveg hætti að fara í Núpsvötn árið 2016 og flutti sig yfir í Gígju, hvort að það sé líklegt að svo verði til einhverja framtíðar og þetta er mikilvægt vegna hönnunarforsenda fyrir nýja brú yfir Súlu. Á myndinni hérna á forsíðunni þá erum við með stendi upp á Súlutindum og eru að horfa niður yfir Gígju, þannig að Gígja er hér og þetta hérna er farvegur Súlu sem var þá nýbúin að skipta farveg, hætti að fara í Núpsvötn. Þetta er verk sem við unnum saman, Jöklahópur Jarðvísindastofnunar Háskólans og við erum 4 sem stöndum að þessu. Myndin af þessi er tekin á Skeiðarárjökli neðarlega þegar við vorum að þykktarmæla jökulinn 1994. Það er rétt til að rifja upp að þá höfum við þetta er bara landakort með hringveginum og til að rifja upp að þá höfum við Súlu sem rennur hérna yfir. Já, ok. Þá segi ég bara að ef við horfum á kortið til vinstri þá er það Súla sem hljópi eða á þessum tíma rann yfir í Núpsvötn og undir brúna yfir Núpsvötn. Síðan erum við með nærri miðri mynd Gígju sem er þá að safna kvíslum miðjan Skeiðarárjökul undir sig og síðan förum lengra til austurs og þá erum við með 2 kvíslar, Háöldukvísl og Sælhúsakvísl sem hurfu skömmu áður en að Skeiðará flutti líka farveg sinn sem hún er þarna austast á myndinni og hún flutti farveg sinn meðfram jöklinum og til Gígju. Þetta gerðist allt þegar jökullinn hörfaði og landi framan við hann lækkaði og lækkaði þarna að árnar eða megin útvöllin fór að senda vatn meðfram jökulsporðinum og til Gígjukvíslar. Og nú hefur þetta líka gerst við Súlu. Og það er vel þekkt þá að vatnsföll sem koma undan jökli að þau geta flust til þegar jökullinn hörfar eða líka ef hann gengur fram. Og landslag undir jökli, það ræður að stóru leyti hvaðan vatni kemur nákvæmlega. Og breyting í ísfargi, það getur líka hliðrað til rennslisleiðum undir jöklinum, þannig að útfall við jökulíða breytir sér líka. Það er rauninni ísfargi eða breytileikin ísfargin sem stjórnaði hvar vatni rennur við botninn. Og þetta getur auðvitað valdið verulegum vandræðum, sérstaklega ef stór vatnsföll flytjast til, þau geta lent undir brún sem ekki voru hannaðar, voru alltaf litlar, eða þá að búið er að byggja nýja brú og vatni fyrir allt í eitthvað annað og það eru til dæmi það úr fortíðinni. Svo að þetta getur orðið til þess að brýr standi yfir þurrum farvegi eða verði skyndilega allt of litlar fyrir auki vatnsmagn. Og frá Skeiðarárjökli þá fluttist vatnið úr Skeiðará yfir í Gígju 2009, eins og reyndar við vorum búin að spá fyrir vegagerðina skömmu áður og Sælhúsakvísl var líka horfin og Súla flutti sig síðan frá Núpsvötnum til Gígjukvíslar 2016. Og spurningin er hvort þetta verður svona áfram. Og til að kanna þetta þá nýttum við alls konar gögn sem við höfðum undir höndum, meðal annars áttum við botnkort af Skeiðarárjökli sem var unnið eftir mælingum sem voru gerðar með ísjá og mikið af þeirri vinnum var studd af vegagerðinni, af mikilli framsýni og þetta var verk sem var unnið fyrir næstu 40 árum. Síðan nýtum við alls konar yfirborðshæðalíkön sem hafa verið unnin bæði eftir loftmyndum úr safni landmælinga og eftir gervitunglamyndum og eins með lítarkortlagningu eða
kortlagningu og flugvél. Þar ekki notum við fullt af loftmyndum, gerðinháttamyndum og líka mjög merkilega jaðarmæliröð Jöklarannsóknafélags Íslands sem hefur mælt stöðu sporða jökla frá því 1930. Og svæðið sem við erum að skoða er þá þetta hér, það eru Grímsvötn sem eru þarna efst á myndinni og þau veita vatni sínu yfir í Skeiðará. En það eru þarna nokkur örnefni sem komuðu sögu eftir þess að setja á kort. Það er Háabunga sem er þarna suður af Grímsvötnum. Vöttur er lítið sker í Skeiðarárjökli. Við erum með Grænalón þar sem vatn safnaðist áður og hljóp til Súlu og síðan erum við næst með Súlu og nágrenni hennar. Þarna er botninn undir jöklinum og takið eftir því að neðst á Skeiðarárjökli þá eru tveir mjög djúpir farvegir sem að ísinn og vatni rennur þá eftir. Annar er austamegin, sínur stærri og hinn er vestamegin og þar liggur ístraumurinn til Súlu og vatni þá einnig. Og ef við lítum á þessi gögn má nota til þess að finna út hvert vatn leitar, það sé til hvaða vatn leitar undan jöklinum og við sjáum þarna vatnasvið Súlu vinstramegin sem rennur í gegnum Grænalón og til farvegar Súlu þarna neðst á Skeiðarárjökli og sem er svo miklu minna heldur en vatnasvið til Skeiðarár og Gígju eins og það er núna. Við gerðum mælingar á ísþykkt 1993 og 1994 á ofanverðum jöklinum og rauðu punktalínunar sem eru þarna á vinstri myndinni sýna hvar við vorum að keyra Á hægri myndinni sést í Helga Björnsson með snjóbíl, neðst á Skeiðarárjökli rétt ofan við út af Skeiðarár þegar þessi mælingar voru unnar. Punktarnir sem eru sýndir eða plúsarnir með hæðatölum eru síðan mælingar sem voru gerðar í þyrlu þannig að við flugum á þyrlu á milli staða, hoppuðum út og gerðum þyktarmælingu á hverjum punkti. Rauðu tölurnar utan jökuls eru mælingar sem voru gerðar 96 og voru þá á jökli og þetta er hæðamismunurinn miðað við það land sem kom undan jöklinum og það eru í kringum 10 metrar að meðaltali þannig að mælingin var nú býsna góð hjá okkur. Kortið sem er hinum megin sýnir botn Skeiðarárjökuls við Súlu. Þannig að blái flöturinn þarna er þá svæði undir Skeiðarárjökli, Súlu megin, sem er vel undir sjávarmáli. Þið sjáið að botninn nær þarna 120 metra mest niður fyrir sjávarmál. Og í þessum dal rennur jökullinn til Súlu. Til að skoða hvaða breytingar hafa orðið á tímanum eins langt og við getum skoðað, þá litum við á hæðabreytingar á ýmsum tímum og þetta var gert með því að nýta loftmyndir Landmælinga Íslands og gera hæðakort eftir þeim og taka síðan mismun á milli ára og þið sjáið að hver rammið þarna inniheldur 2 ártöl þannig að efst til vinstri er þarna rammið sem sýnir þykknun jökulsins frá 1990 91 til 92 og þarna var sem sagt framhlaup þannig að jökullinn gekk fram og jökullinn þykknaði en á öllum tímabilum eftir það hefur jökullinn þynnst mjög og þið sjáu það í rammanum þarna neðst til hægri er þykktarbreytingin orðin verulega mikil og í rauninni er það þannig að jökullinn nær ekki alveg fram í tótunum sem er þarna til vesturs. Þarna eru samandregin ýmis gögn, ég ætla ekki að fara í þetta í smáatriðum en að segja að það eru hæðakort sem eru efst á myndinni frá mismunandi tímum 2012 til 2018. Á miðmyndinni eru ýmsar myndir sem eru úr gervitungli, landslægsgervitunglinu og á neðstu myndinni eru hæðabreytingar á milli tímabila og þið sjáið að jökullinn er að þynnast mjög hratt, alltaf 10 metra á ári þar sem guli og rauði liturinn er. Þannig að hann hefur alltaf þennan tíma frá 2012 verið að þynnast alveg stöðugt og raunar hefur þessi þynning staðið alveg rauninni frá 1890. Þá er rétt að vekja athygli á því að á myndinu sem er lengst til vinstri í miðjunni þá sést vel að það er vatn sem í farvegi alveg lengst til vinstri á myndinni niður á við. Þetta er sem sagt Súla að renna yfir í áttina á Núpsvötnum. Hún er enn á myndinni frá 2014 en á myndunum frá 2017 og 2018 er þessi kvísl algjörlega horfin. Ekkert vatn fer lengur þangað heldur allt til Gígju.
og til að ítreka þá þarna mynd af sporðunum alveg niður við súlu. Flöturinn frá grænu línunni yfir að marglitulínunum rauninni vatn, við getum kallað þetta súlulón ef við viljum. Rauða stjarnan sýnir hvar vatn rann áður úr súlulóni til Núpsvatna, en þríhyrningarnir sýna hvar vatn rennur núna yfir brúnina til Gígju. Og það rétt að leggja áherslu á að tungan frá marglitulínunum upp að gulu brotalínunni, hún á floti, þannig að jökullinn þarna mjög þunnur. Og hér myndaröð sem svipuð eins og þeirri sem hérna rétt á undan. Þarna eru hæðakort í september 1990, 91 og 92 og myndir við hliðina sem þetta byggt á. Þarna erum við að leggja áherslu á að það var framhlaup á milli árana 1990 og 92, þannig að jökullinn gekk fram og þyknaði og þær upplýsingar eru samandregnar hér á þessari mynd. Bakgrunninn hér mjög nákvæmt hæðakort gert eftir leysiskanni úr flugvél og línurnar sýna jökuljaðra á ýmsum tímum. Bláa línan sýnir jökuljaðra 1990, rauða línan sýnir hann eftir að hann gekk fram, þannig að hann gekk fram nokkur hundruð metra á þessu svæði. Það var líka framhlaup á milli árunum 1985-86 og það var álíka stórt. Og græna línan sýnir þarna jökuljaðar 1983, hann hefur verið aðeins innar 85 en gekk fram að ljósbláu línunni. Og þetta verður svona stærðargráða af framhlaupi ef það yrði núna. En það einmitt framhlaup sem þyrfti ef að ætti að ýta jöklunum að þessari brún, þar sem að vatni fellur núna yfir, þar sem þríhyrningarnir eru, það eftir jökullinn að ganga þar uppað og þykna verulega mikið. Það gæti stoppað rennslið og fært leyft aftur vatni að hækka í súlulóni, þannig að það næði yfir þröskuldin þar sem stjarnan er. Þannig að framhlaup gæti sem sagt breytt þessu. En til að kíkja hvort að framhlaup séu líkleg, þá gerðum við þetta mismunarkort milli 1998 og 2012 og rauði liturinn og gul liturinn sýna þynningu meðan sá blái sýnir þykknun og þarna sést að jökullinn þarna ofanvert eiginlega allur að þynnast á þessu tímabili. Nema með þeirri undantekningu að þarna blátt svæði milli Grímsfjalla og Hábungu, þar sem að þykknun hefur átt sér stað, en þetta fyrst og fremst svar við því að það að þykkna þetta svæði sem að þynntist verulega mikið í stóra jökulhlaupinu 1996. Hér önnur mynd sem sýnir tímabilið frá 2012 til 2017. Þarna sjáum við að efst á tímabilinu svolítið þykknun. En þannig að flesti skriðjöklar Vatnajökuls ganga fram með reglulegu millibili vegna þess að jökullinn hnígur ekki nógu hratt til að flytja fram það sem á hann safnast ofanvert. En við vitum frá framhlaupum sem við höfum séð að jökullinn þarf að þykkna kannski stærðargráðunni 50 metra áður en að framhlaup fyrir að vera líklegt. Það lón sem heitir Grænalón, fyrrverandi lón raunar, sem að þarna ljósmynd af, sem ég tók sjálfur, ég labbaði inn að þessu lóni 1996 og svo aftur 2009, sem var nú þó nokkuð afrek, þetta 40 km leið fram og tilbaka. Þetta er aldrei erfiðar í seinna sinnið, það fyrir ég var orðinn eldri. En þetta lón núna tómt. En frá þessu lóni komu hlaup í súlu alveg frá árinu 1950 cirka. Og þessi mynd sem fengin að láni úr grein sem birti jökli þróun jaðarlóna við Vatnajökul á þessu ári, sýnir hvernig að Grænalón hefur verið að minnka með tíma og þið sjáu grænu skelluna sem að sýnir hvað lónstærðina 2012, þetta var orðið hér ekki neitt. En fram að 1950 hafði vatn runnið lítið skarð og fór alls ekki undir jökul. En þegar að jökullinn lækkaði þá sem sagt, fór að hlaupa með reglulegu bili til súlu, einu stundi til þessar ári. Til að skoða hvort að þessi líklegt að þetta fari eitthvað að breytast, þá gerðu þessa mynd hér sem að skoðar í rauninni hæðarmun við lónstæðið, ísinn sem stíflaði lónið
og ísstíplan hefur lækkað 150 metra á tímabili og það mjög ósennilegt að hún geti þykknað eitthvað sem að líkingu í þá átt nema í framhlaupi og þá aðeins að framhlaupi stoppi á miðjum jöklinum sem afar ólíklegt. Og niðurstöðurnar af þessu verki þá það að til að breyta farvegi Súlu frá til Fyrrahorns þannig að hún renni aftur til Núpsvatna en ekki til Gígja þá þyrfti jökullinn að skríða fram einhverja 100-200 metra sem myndi varla duga því að jökultunga þyrfti einnig að þykkna verulega mikið til þess að ná að blokkera vatnið til Gígju og framskriðið þyrfti líka að vera frekar snöggt vegna þess að annars myndi árrófun væntanlega ná að rjúfa bakkana þannig að vatnið færi áfram til Gígju en við sjáum engar aðra mekanisma til þess að stífla farveginn til Gígju annan en framhlaup. Og svo má spyrja sig að því hvort að svona framhlaup sé líklegt og við teljum svo ekki vera miðað við ályktanir af þeim gögnum sem við höfum. Og ef það yrði á næstu áratugum þá yrði væntanlega verulega minna heldur 91-92 en þar var framgangur jökulsins ekki nema í kringum 100 metrar í það sinn. Og það sama á þá við Grænalón að það mjög ósennilegt að það byggist upp ísstífla sem nægjanlega þykk til að vatn safnist fyrir og fara að hlaupa. En að þessu sögðu þá auðvitað segjum við ekki náttúrunni hvað hún á að gera. Hún segir okkur það. Þannig að við getum ekki sagt að þetta verði ekki en það langlíklegast að þessi farvegur verði stöðugur í marga áratugi. Takk. Takk fyrir það, Finnur. Það er kannski bara spurning hvort að kosningarnar á þriðjudaginn hafi einhver áhrif á þetta. En allavega kannski ekki alveg strax, en það geti orðið síðan mér. Við sjáum til með það. En nú ætlum við að fara yfir í hafnir og tala sveigjanleg og aðlögunarhæfa skipulagsgerð fyrir hafnir. Og það ætla Mahit Eskafi að gera og hann ætlar að tala á ensku, en ég held að skilji nú alveg hvað ég er að segja hér, þannig að ég býð hann bara að koma upp og gjöra svo vel. Good afternoon, everyone. My name is Majid. I'm a doctoral candidate in Faculty of Civil and Environmental Engineering at the University of Iceland. Ports are pivotal nodes in the international transport system. They function as a logistics center for the flow of cargoes and also passengers. On the other hand, they are a favorite location for value-added activities such as productions and consumptions. Thus, ports have a prominent status in the supply chain and also economy of the countries. This picture shows the importance of Port of Ísafjörður Airport in question for the municipality of Ísafjörður. As you can see, in 2019, there was about 50% of the revenue of the municipality was from the ports. And this is interesting to know that this is direct revenue from the ports. And this is more interesting to know that 50% of this revenue from the port is almost by servicing cruise vessels and expedition vessels. A port represents a complex engineering system. The complexity of the port system is engaged to international trading system, and also its long lifetime, design lifetime, and as well as numerous stakeholders at the regional, national, and international levels, and also multiple uncertainties, such as political uncertainties, environmental uncertainties, and technological uncertainties. For example, in terms of technological uncertainties, breakthrough in technologies offers new solutions, but also place new demands on the port layers, including infrastructures, service, and operations. In fact, ports have been always evolving in order to satisfy new demands on their layers. The many uncertainties that ports confronted with make decision-making for port planning and port development a challenging and also risky task.
In the volatile worlds, when there is a lot of uncertainties and also a lot of volatility, dealing with these uncertainties in the port planning process actually increase the success of the plan. On top of that is black swan events, the events that happen with low probability and high impact, such as natural disasters. At the early of this year, we have avalanche in Flattery that hit the port of Flattery. And also, for example, volcanic activity, volcano in 2010, global crisis in 2008, and now pandemic due to COVID-19. Port planning projects are confronted with uncertain developments. In 25 years ago, when the first cruise ship called Port of Ísafjörður, maybe nobody expected in 2020 there will be around 140 cruise calls. As you can see, during the last few years, there has been an exponential increase in servicing cruise vessels. However, due to COVID-19, that happened just before summertime, there was no cruise vessels this year for Port of Ísafjörður. And the question is, what is the situation for next year? Is it the same situation that we have it today? Or if the situation completely changes, how we can actually service 153 pre-booked cruise vessels? The area of study is the ports of Ísafjörður network. The network is located in the Westfjord region. The Port Authority manages 4 ports in different sizes, different functions, and geographical and navigational conditions. The spatial distribution of the ports in the network gives a competitive position to the network in comparison to other ports in the region. And the network is very well connected to the hinterland in terms of coastal shipments and road transportation. Recently, the new tunnel also opened. Port of Ísafjörður is the hub port in the network and also the 3rd busiest port of call for cruise ships. In the era of rapid changes with volatile and uncertain market environments, flexibility should be developed in order to adapt to changes. Adaptive port planning delivers flexible ports. One of the steps in adaptive port planning is projection of the cargo flow. Cargo flow projection plays an important role in capacity planning and management. However, forecasting model for cargo flow includes epistemic uncertainty. Epistemic uncertainty is the uncertainty that comes from incomplete knowledge, and it's from model uncertainties and parameter uncertainties. A model was developed in order to forecast the cargo flows or port throughput. As you may know, port throughput is the total amount of cargoes that is handled in the port. In order to forecast the port throughput, a model was developed that accounts for epistemic uncertainty. The mutual information method was used to account for parameter uncertainty, and the Bayesian statistical method was used to account for model uncertainty. There is an interrelation between port throughput and microeconomics of the country. This means a growth in a country's economy stimulates countries' trade, especially countries' navigational trade. This is the development of the port throughput in terms of containerized cargo in TEU 20-foot equivalent units and tons, and also microeconomics of the country. In order to build the model, the macroeconomic variable, the influencing macroeconomic variables should be identified. In order to identify the macroeconomic variables, the main flow of cargoes were identified, as you can see by mutual information. As you can see, the main flow of cargo from the port, the export flow, is marine product, while the import flow mainly includes fuel oil, marine product again, and also industrial material. Aggregation of these cargoes in total basically meaningfully describe the non-containerized cargo at the port of Ísafjörður.
6 microeconomic variables that are published and available by Hagstofa Statistics Iceland were used in order to identify which one is the main influencing factors. All of them were influencing the cargo throughput, but more precisely, national GDP or national gross domestic product is the key influencing macroeconomic variable on non-containerized cargo, while volume of national export trade is the main influencing macroeconomic variable on containerized cargo. And this is due to containerization trends, and also container is a preferred form of transportation between countries, not only in Iceland, but also all around the world. Once the main flow of cargoes and influencing macroeconomic variables were identified, the model was built. The result of model shows that the results show that containerized cargo will increase during 2020 to 2025 by 26%, and non-containerized cargo will decrease about 79% from 2017 to 2025. These trends can help Port Authority for operational purposes and also for capacity management and event planning. However, this is very short and long time forecast of the future, and port infrastructure has a long design lifetime. And on the other hand, port planning based on pure forecast is not advisable due to volatility and also uncertain market environments. In order to plan for long-term ahead, in this case study 2050, a framework of dealing with uncertainty was developed in order to deal with uncertainty in the planning process. The framework was based on the functions of the ports. Stakeholder analysis was carried out in order to identify the key stakeholders, and also to have meeting with these key stakeholders in order to identify the uncertainties around their activities and also around their objectives. Here is the list of stakeholders that I had interviewed with. Short time horizon and middle time horizon were defined in order to bound uncertainties and deal with uncertainties based on their level. The level means their severity or degree of uncertainties. And to define and delimit these time horizon, different factors were taken into consideration. For example, Vegagerðin policy from 20 to 2025, and municipal planning and national planning, and so on. In order to identify the strength and weakness of the port SWOT analyses were conducted. The result of SWOT analysis in conjugation with uncertain trends that were identified during the meetings led us to identify the opportunities and vulnerabilities that are coming from uncertain developments. And the result show that this uncertain development mainly offers opportunities in the short time horizon, while the port network is confronted with vulnerabilities in the middle time horizon until 2050. And this is due to, for the short time horizon, port has a competitive position in the region and also in the country, but due to increasing the number of port users, and pretty much the same infrastructure and operational services, so it may have some vulnerabilities in the future. In order to deal with these uncertainties, including opportunities and vulnerabilities, different actions were planned, and these by which of these actions Port Authority or decision makers can choose a preferred course of action in order to timely and strategically deal with uncertainty in the projected lifetime of the plan. Recommendation: Port authorities should reduce uncertainty for port throughput forecast to rationalize their investment decision on port capacity planning and management by identification of the main flow of cargoes at the port, and also identification of the main influencing macroeconomic variables and identification of the interrelation between macroeconomic and their port throughputs, and account for epistemic uncertainty when they are building the model.
forecasting model. And also port authorities should develop flexibility in port planning process to deal with uncertainties and adapt the port layers to changes in a projected lifetime by planning a course of action for timely and strategically implementing the plan in the face of uncertainty. The project was supported financially by municipality of East of Erdebayır and Vegagerðin and also University of Iceland. And here is the list of publications, ISI journals, and I encourage you to refer to these for more information, to these publications for more information. The conference participations and media coverage, and thanks for your attentions. Takk fyrir þetta. Það þörf á miklu sveigjanleika núna klárlega, eins og við höfum öll orðið vör við, það ágætt. Ég minn ykkur á að það verða fyrirspurnir á eftir, þannig að það hægt að henda inn strax fyrirspurnum eða spurningum á þessa 2 fyrirlesara sem þegar eru búnir að tala. Við aftur á móti vindum okkur bara í deilibíla og áhrif innleiðingar deilibíla á ferðavenjur og bílaeign, og Daði Baldur Óttarsson frá Eflu ætlar að segja okkur allt það. Gjörðu svo vel. Góðan daginn öllum. Já, ég ætla að segja ykkur frá rannsóknarverkefni skoðun okkar á deilibílum, innkomu þeirra til Íslands og áhrif á ferðavenjur og bílaeign. Þetta verkefni hefur unnið í samstarfi við Sikkar og kollega minn Sigurður Örn og Ásmundur hjálpuðu mér líka að rannsóknarverkefninu. Ætla að byrja bara svona rétt almennt að tala ferðavenjur, en eins og við þekkjum kannski flest öll þá það einkabíllinn sem hefur mikið til áhrif á því hvernig við ferðumst frá A til B, og rannsóknir sýna í raun og veru að einkabílarnir hafi í raun og veru áhrif á næstu alla þætti hvernig við ferðumst. Og svo rauði þráðurinn í þessu náttúrulega að til þess að draga úr einkabílaeign að stuðla að vistvænum ferðavenjum, þá engin ein lausn, heldur þetta samhangandi, tengt betri almenningssamgöngum, innviðum fyrir hjólandi og gangandi, og svo náttúrulega framboð öðrum fararmátum, deilibílum sem ég ætla að fjalla og deilihjólum og rafskútum sem eru byrjað að spretta allstaðar og hér á Íslandi sérstaklega eins og það hefur tekið eftir, en helst náttúrulega líka hendur við samgöngum eða skipulag, svolítið það sem hún Ólu kom áðan inn á í erindi sínum áðan, að náttúrulega skiptir líka máli hvernig við skipuleggjum hverfi sem dregur úr ferðaþörfum á bíl, og svo líka samgöngustefnur, til dæmis bílastæðastefna og þar fram eftir. Mér langaði að byrja aðeins að sýna þetta svona einkabílaeign samhengi hvernig þetta á höfuðborgarsvæðinu. Þá það þannig að þessi ferðavenjukönnun sem framkvæmd ansi reglulega á höfuðborgarsvæðinu, síðast í raun og fyrir ári síðan, tekur saman hversu margir bílar eru á hverju heimili, og þarna sjáum við að það mjög misjafnt milli sveitarfélaga, en því fjær í raun og veru miðborginni Reykjavíkur dregur, því fleiri bílar eru á heimili, og sjá að þetta eru ansi háa tölur, meðaltalið einhvers staðar að rokka svona fyrir önnur sveitarfélögin Reykjavík frá 1,5 upp í 2 bíla á heimili, en dregur svo þegar nær dregur, og í miðbænum svo dæmi bara í raun og veru rúmur 1 bíl á heimili, og í heildina þetta 1,7. En það eru kannski ekki heldur, ég meina, fólk tekur ákvarðanir hvort það vill bíl 1 eða bíl 2, og þar kemur raun og veru deilibíllinn til sögunar, og hann veitir kannski þennan sveigjanleika sem þarf til þess að fækka bílum á heimili. Og í dag ætla ég bara að segja ykkur aðeins frá deilibílum. Í dag eru raun og veru 2 kerfi deilibíla. Þetta annars vegar svona einsferða deilibílar eða tveggjaferða deilibílar. Tveggjaferða deilibílar, það eins og deilibílar við þekkjum hér í dag og Sikkar býður upp á. Þetta eru raun og veru bílar sem eiga sitt stæði, byrja og enda þar. Þetta er svona meira líkt eins og eiga sinn eigin bíl. Þeir eru dreifðir víðsvegar borgina, og þetta getur verið alls konar ökutæki. Ég bjó til dæmis Vancouver og reyndar starfaði hjá Vancouver og var að eitt samskipti við deilibílalegu þar,
En þar til dæmis, ef þú átt ekki bíl og ert að nota deilibíla, þá kannski ferða svolítið eftir því hvað þú ert að gera. Þetta getur verið, venjulega þarftu kannski bara venjulegan fólksbíl, en svo þú ert að sækja vinnu út á flugvöll, tekur sendibifreið, eða ert að fara upp í fjall, þá velur þú jeppa, hvernig sem það er. Þannig að þetta er mikill sveigjanleiki sem svona deilibílar getur boðið fólki, saman hvort þú eigi bíl eða ekki. Einsferðadeilibílar, það er aftur á móti svolítið svona svipað konsept við þekkjum með deili rafskútunar, deili hjólin. Þú tekur þær á einu stað, skilar á öðrum. Og í raun og veru bara svona virkar svolítið eins og leigubílar og farveitur og fleira, þannig að það er svona mismunandi konsept, þannig að en allt helst þetta saman einhvern veginn. Deilibílar eru mikilvægir í því samhengi að þeir hjálpa akkurat íbúum að lifa án einkabílsins eða allan að koma í veg fyrir að minnka þörf og þurfa að eiga bíl númer 2 eða 3. Rannsóknir sýna, og þetta eru rannsóknir bæði í Ameríku og Evrópu, að einn deilibíl getur tekið í raun og veru út 5 til 15 einkabíla. Og í raun og veru kannski dregið úr akstri líka. Og svo helst þetta hendur náttúrulega við aðra ávinninga. Þetta náttúrulega getur þá dregið úr umferðartöfum, þá fækkar bara bílum almennt í borgum, stuðla að sparnaði fyrir þá sem þurfa þá ekki að reka bíl, það er kostnaðarsamt. Minni útblástur, landnýting og svo framvegis. En svo er þetta líka með ferðafrelsi, þeir sem kannski eiga ekki kost á að eiga bíl eða eflum minni fjölskyldur, þá geta deilibílar verið mjög góð lausn í því samhengi. Og myndin til vinstri, sýnir í raun og veru bara svona áhrifin á efst er í raun og veru svona klassísk gata eins og við þekkjum í Íslandi, þetta sem er allt bílar. En með því að láta deilibíl koma til sögunar, þá fækkar það bílunum sem er á götunni. Og líka getur komið í veg fyrir að fólk í raun og veru fjárfesti í bíl þeir sem eru með aðgengi að deilibíl. Tilgangur þessar rannsókna var að skoða í raun og veru þessi áhrif sem innkoma Zipcar hefur á ferðavinnu og bíleigna hér á höfuðborgarsvæðinu. Og í raun og veru fyrsta rannsókn þeirra tegundar hér. Zipcar spratt árið 2017, haustið 2017, hann er orðinn 3 ára núna. Svona til samanburðar held ég fyrsta deilibílaleigan var 1987 í Sviss, þannig að þetta er að koma mjög seint til Íslands, en enga síður, betra seint en aldrei. Og svo árið seinna, 2018, þá var kynnt til sögunar í raun og veru að Zipcar aðild fylgir með öllum nemakortum og samgöngukortum. Og þannig að þá hafa margir í raun og veru fengið sér aðgang að deilibílum í gegnum það prógram. Og þetta eru 10-12 deilibílastæði sem er í dag, 1 komið í Kópavog, en allt svona í miðkjarna Reykjavíkur. Til þess að svara rannsóknarspurningu verkefnisins, þá framkvæmdum við viðhorfskönnun sem var send frá Zipcar á meðlimi. Og svarendur, þeir gátu fengið klukkustunda inneign með að svara, svona sem hvati. Í dag eru 1000 meðlimir Zipcar, þar af 180 könnuninni. En það kom svona smá í ljós líka það út af því að fólk getur fengið aðild bara með því að eiga samgöngukort og nemakort strætó. Þá var í raun og veru 88 af þeim svöru könnur sem hefðu notað í raun og veru þjónustuna. Könnur samstóð á 45 spurningum og var skiptist í ferðavenjur og bíleign, notkun deilibíla og bakgrunnsbreytur. Þannig að næst ætla ég að hoppa svona yfir nokkuð gröf og sýna ykkur svona helstu niðurstöður. Hér sjáum við í raun og veru svar við hversu oft meðlimir nota strætó á jafnvægi. Og það sem ég ákvað að gera er að bera saman við ferðavenjukönnun höfuðborgarsvæðisins, þannig að við getum sett það svona í samhengi. Rauðu línunar, rauðu liturinn, það er í raun og veru deilibílanotendur og ég sýni á þessu grafi líka í raun og veru þá allt úrtakið, en svo ætla ég að fókusa í raun og veru bara á virka notendur þar sem hafa nýtt sér þjónustuna. En þarna sjáum við að þeir sem nota strætó, að þeir sem eru með aðgengi að Zipcar, þeir ferðast að jafnaði oftar með strætó. Og þess að sjáum við virkir notendur að þeir eru aðeins 5% þar sem aldrei hafa notað strætó með við höfuðborginni heild, þá er það yfir 45%. Svo ef við skoðum bara virkja notendur, þá spurðum við hvort að fólk hafi bíl til umræða eða aðgang að því og við breyttum aðeins spurningunum frá með við hvernig þetta er orðaði ferðavenjukönnun á höfuðborgarsvæðinu. En þar sjáum við að það var möguleikum bara nei eða já, en þarna sjáum við að þarna er ansi stór hlutfall notenda sem ekki hafa bíl til umræða aðgengi á bíl. Sem er í raun og veru, þannig að þið sjáum í raun og veru hvaða hópur þetta er sem deilibílaleigan er í raun og veru að höfða til, meðal annars.
Og þetta raun og veru svolítið sama spurningin, bara við spurnum hversu margir bílar eru á heimilinu og þar sjáum við að virkjunotendum þá eru í raun og veru nærri 45% sem ekki eru með bíl á heimili og svo fækkar hlutfallinu eftir því hversu mörg ökutæki eru á heimilinu. Og rétt að benda á að deilibílarnir náttúrulega þeir geta bæði verið að aðstoða fyrir þá sem eru í vinnu til þess að snattast í erindi og svo líka fyrir þá sem búa en svona kannski fyrst og fremst að koma móts við þá líka sem í raun og veru bara að hafa aðgengi að bíl nálægt heimili. Hér sjáum við notkunina. Hérna erum við þá bara að skoða notendur Sikkar og þér sjáum við að það kannski lítið hlutfall sem notar mjög oft deilibíl í hverju viku. Það eru margir sem nota þá oftar en einu sinni í mánuði en svo eru flestir sem nota mjög sjaldan. Og það getur að hluta til útskýrst bara því að þjónustan er tiltölulega ný og sumir kannski sem nota bara deilibílinn til þess að fara í læknisheimsókn þegar þeir eru í vinnunni sem dæmi. Hvernig nálgastu deilibílinn sem þú átt pantaðan? Hérna sjáum við að flestir ganga og það náttúrulega háð því að það sé bíll í gönguhjarlað frá heimili. En þið sjáum líka að sumir hjóla eða taka strætó og það fer kannski líka eftir því hvaða aðgengi ef einhver bíll upptekinn í göngufjarlað þá kannski á fólk kost þess að hjóla eða taka strætó og kannski mikilvægt líka það að staðsetja deilibílstæðin til að nála strætó ef fólk kýs til þess að fjölga möguleikunum á að sækja bílinn. Af hverju er fólk að nota deilibíla? Þið sjáum að það eru ekki margir sem nota til að ferðast til vinnu eða skóla. Heldur kannski að þessu byggust við að það notast til þess að sækja ýmsa þjónustu eins og læknisheimsóknir, heimsækja vini og fjölskylda, sinna erindum og versla. Og ég held að það sé mjög algeng akkurat af fólk í staðins fyrir að þeir sem notast strætó til dæmis mikið, þá er þetta kærkomin viðbót til dæmis að fara í innkaupaferð og sækja vörur. Það sem var svolítið áhugavert líka, við spurðum hvort á síðustu 12 mánuðum fjöldi ökutækja hafi breyst á heimilinu og bílarnir hefðu ýmist haldist í stað eða fækkað eða fjölgað. En þegar við skoðum aðeins þeim sem fjöldi bílarna hefði fækkað, þá eru bara 20 manns sem gera það. Þá eru þar í raun og veru af þessum 20 manns þá 30% sem töldu að fyrst og fremst aðgengi að deilibíl hefði áhrif á það að bílunum fækkað á heimilinu. Þannig að deilibílar hafa vissulega áhrif á einkabílaeign. Svo spurðum við líka hinn vinkilinn, ef deilibílaþjónusta myndi hætta, hvernig myndi heimili breyta bílaflotanum? Og þá sjáum við að í raun og veru efstu þrjálínunar að það eru þá þeir yfir 30% sem telja að þeir myndu líklega eða mjög líklega kaupa bíl. Þannig að með að notast við aðferðafræði sambærilega könnunar sem hefur verið framkvæmd í Kanada, þá reiknum við út að þetta er fyrstu niðurstöðu sem ber að taka með fyrirvara en að hver og einn deilibíl er að fækka einkabílum 4. Og ef þjónustan myndi hætta, þá eykst fjöldi einkabíla gæti hækst 4 til 6 bíla á hvert deilibíl. Þannig að þetta er fyrstu sambærilega niðurstöður með við rannsóknir við séð erlendis, það sem það hefur verið á bilinu 5-15. En þetta er á mjög afmörkuðu svæði í dag í borginni og ennþá tiltölulega nýkomið til Íslands. En jákvæðar niðurstöður í þessu samhengi. Svo kannski eitt að lokum, spurning líka hvað framfæri fyrir deilibílaþjónustu myndu helst hvetja til að hvetja þig eða heimilið til að nota deilibíl oftar. Og þá sjáum við neðst niðri að þá náttúrulega tekur fólk fram að það myndi vilja fleiri deilibíla nærri heimili. Líka kannski meiri segjanleika hvað er hægt að sækja og skila bíl. Og svo er það háð ýmsum öðrum ástæðum. Svo ég tek þetta rétt saman. Við sjáum það að notendum Sikkar, notendum deilibíla, þá eiga þeir almennt séð færri bíla og ferðast oftar með vistmönnum hætti samanborið við aðra íbúa á höfuðborgarsvæðinu. Ég held að við séum alveg túlkum það alveg þannig að deilibílar hér á landi eins og annars staðar er mikilvægur liður að auka líka þess að fólk geti lifað án einkabílsins og ýtt þar af leiðandi undir vistvænni ferðavenjur. Og akkurat að niðurstöður okkar sýna að einn deilibíl er að fækka einkabílum allt 4. Svona að lokum,
hvað þarf til þess að gera þetta enn betra. Í raun og veru ekkert sem segir að deilibíll gæti ekki verið í Hafnarfirði, Breiðholti, hvar annars staðar. Það í raun og veru módelið virkar alveg eins og þannig að væri mikill ávinningur í því að innleiða fleiri deilibíla til fleiri hverfa og sveitafélaga innan höfuðborgarsvæðisins. Ein skilvirknisleiðin fyrir sveitarfélög og vinnustöð til að styrkja við deilibílaþjónustu einfaldlega að fá deilibílaþjónustu til að reka sinn eigin bílaflota og oft eru sveitarfélög að reka yfir 100 bíla. Þannig þá eru þessi deilibílar líka að sumu leyti geta þeir verið sem eru nýttir fyrir kannski starfsmenn á daginn, geta nýst fyrir íbúa í grennd á kvöldin. Það er hægt líka að styðja deilibílaþjónustu bara með beinu styrkjum og Reykjavíkurborg akkurat bara núna í síðasta mánuði samþykkti borgarráði að það ætla að styrkja deilibílaþjónustu til næstu 2 ára innan Reykjavíkur, þannig að það er mjög spennandi verkefni. Og svo er líka náttúrulega hægt að setja kvaðir eða hvetja til að uppbyggingaraðilar veiti aðgengi að deilibílum. Og það er líka í raun bara enn annar liðurinn og við erum að sjá þetta að aðilar eru markvisst að gera þetta og í reglum Reykjavíkurborgar fjölda bíla og hjólastæða að þá hefur verið akkúrat sett kvöð þetta að þetta sé partur af því að fólk geti uppbyggingaraðilar geti dregið úr fjölda bílastæðum ef þeir útvega deilibílastæði. Þannig að þar með mínu erindi lokið. Ég þakka kærlega fyrir áheyrnina og láta þetta enda á að það eru ýmis önnur verkefni sem við erum að standa tengt vistvænum ferðavenjum og hvet ykkur bara til að heyra í mér ef þið hafa áhuga að heyra þessi verkefni. Takk fyrir. Takk fyrir það. Það er ýmislegt áhugavert að gerast greinilega, en ég fór nú reyndar að hugsa þetta heimili þar sem eru 4 bílar og fólk notar samt svona zip-car sem mér finnst nú reyndar alltaf verið eitthvað svona þjöppunarforrit, þannig að ég sé alltaf fyrir mig bílinn svona stækka upp. En það er nú önnur saga. Það er komið að síðasta erindinu fyrir fyrirspurnir. Það má ekki hika við að leggja fram fyrirspurnir, en Gísli Guðmundsson frá Nýsköpunarmiðstöðinni ætlar að tala Svifryk, svo eins gott að einhver fari að tala það. Samsetning og uppruna í Hvalfjarðargöngum. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Fundarstjóri og fundargestir nær og fjær. Ég ætla að kynna hérna verkefni sem hefur verið styrkt af Vegagerðinni sem fjallar samsetning og uppruna svifryks í Hvalfjarðargöngum. Og markmið þessa verkefnis er sem sagt að greina samsetningu fallryks eða svifryks í Hvalfjarðargöngum og sem sagt ákvarða hvaða þætti það eru sem mynda svona ryk og við erum sem sagt aðeins að vinna með fastefni í rykinu, sem sagt ekki gas eða annað. Og upprunin þá einhver leyti sem dekkjaslit, malbiksslit, slitbúnaður ökutækja, útblástuð, það er að segja sót og einhvað annað, sem sagt jarðvegur, eldfjallaaska, vegsalt og fleira sem berst inn í göngin. Og þetta er náttúrulega í sem sagt einhverju stærra samhengi sem ég að skoða þetta og það er sem sagt að reyna að nota ryki í göngunum sem ansi mikið af til að sem einhvers konar analóg fyrir svifryk á höfuðborgarsvæðinu. En það er mjög einfalt að verða sér út sýni í göngunum. Það virðist vera svona 10 sinnum meira svifryk í Hvalfjarðargöngum en heldur en til dæmis á Grensásvegi. En það er náttúrulega eðlilega mikið ryk þarna, það er mikil umferð og þetta er mjög afmarkað rými og vindur og úrkoma ekki til staðar. Þannig að það er mikið ryk eins og ég sagði en þetta er bara á pari við önnur göng sem ég hef skoðað erlendis. Svifryk, það kallar á ensku Traffic Generated Non-Exhaust Particulate Matter Emission, það sem oft skammstafað NEE. Það er eins og myndist á áðan, myndast vegna slits á hjólbörðum og það er náttúrulega mörgu leyti áhugavert því að
hjólbarðar er náttúrulega slít á hjólbarðum myndar örplast og örplast er verið að fókusa mikið á það í dag, bæði hér heima og annars staðar. En síðan myndast það vegna slits á vegum sem annars vegar sem sagt þá fyllefni, eða það er að segja sem sagt á malbyggi eða hvaða nú sem slitlagið er. Og það er þá annars vegar fyllefni í bygginu eða malbygginu og hins vegar sem bindiefni. Og það er spurning hvort það mætti þá flokka bindi sem örplast, en það er nú sennilega sjálfsög skiptir ekki máli hvað það heitir. En síðan er náttúrulega eins og aðri hlutir sem myndaði líka slitfletir bifreiða og sót og annað. Já, eins og ég sagði, sko, þá er þetta örplast verið að fókusa mikið á það og það er skaðvaldur í lífríkinu ef það er sem sagt berst inn í fæðukeðjuna. Það er náttúrulega engin hætta á að það berist inn í fæðukeðjuna inn í Hvalfjarðargöngum, en sem sagt hérna á höfuðborgarsvæðinu og náttúrulega út í hinum stóra heimi er möguleiki á að það gerist. Og hér á landi hefur áætlað að 450 til 650 tonn af dekkjasliti myndist á ári, eða sem samsvarar 1,5 kíló á einstakling á ári. Og það er sem sagt mikilvægt að reyna að fanga þessar gúmmíagnir og rauninni allt svifryk áður en það berst út í umhverfið. Og það er á höfuðborgarsvæðinu er það gert með til dæmis settjörnum og sem sagt það er að segja sem sagt á þann hluta svifryk sem nær ekki að vera loftborinn. Kemur því betur á eftir reyndar. En þetta er sem sagt verkefni sem byrjaði 2017 og byrjaði nú bara sem forvitni hjá mér. Ég var að vinna töluvert í Hvalfjarðargöngum eða svona af og til, bara frá upphafi. Það var og er gríðarlega mikið ríkar, þannig að maður var svona að spá í hvað var í þessu og hafði pælt í þessu mikið og á endanum ákvað ég að biðja Spölum að styrkja mig til að skoða þetta og það var sjálfsagt mál. Það var reyndar síðasta árið sem þau störfuðu, en síðan hefur sem sagt Rannsóknasjóður Vegagerðarinnar tekið við og styrkt þetta myndarlega. Þetta sem sagt snýst það að efnagreina ríkið, sem bæði með heildar efnagreiningum og svo greiningum á einstökum fösum, til dæmis með rafeindatásmásjá og síðan hef ég verið að sem sagt íhuga eða reyna sem sagt að greina þetta með öðrum tækjum eins og rafmagnsspektra. Ég kem að því betur eftir. Og þetta er hérna er ríkið, það er eins og ég sagði nóg því upp í göngum og auðvelt að safna því. Það er bara að sópa því ofan af hinum ýmsu skápum sem eru þarna í göngunum. Þetta er þá náttúrulega sem sagt bæði það rík sem svífur og sem síðan fellur, eða svokallað fallerík. Og hérna eru sem sagt niðurstöður úr mælingum á svifryki, sem sagt þetta er svokallað PM10 og þetta eru mælingar sem Spölur gerði. Þessar mælingar hérna eru frá 2016 og það við sjáum náttúrulega eins og við vissum og búin að vita lengi að vetradekk eða sem sagt nagladekk spæna upp malbyggi og valda miklu svifryki og við sjáum það að sem sagt það er gríðarlega munur á milli sem sagt þessara tveggja tímabila, það er að segja sumardekk og vetradekk og til dæmis frá júní til september þá er meðaltal gildi fyrir svifryk 42 mikrógram á rúmmeter og það er meira að segja sem sagt undir heilsufarsmörkum sem eru svona almennt talin vera 50. En eðlilega er sem sagt fyrir önnur tímabil er það náttúrulega langt yfir. Og það ef við skoðum þessar tölur aðeins bara
þá sjáum við að þetta svona rúmlega 4 sinnum meiri svifryk að vetri til en yfir sumartíman. Og ég mældi hérna fall hraðan eða setmyndun í þessu í göngunum eða ofan á þessa skápa og þar fæ ég að það 5 sinnum meiri sethraði og væntanlega þá 5 sinnum meira set yfir vetrartíman en sumartíman. Og sem sagt mælt kornastærðardreifingu á þessu svifryki eins og við sjáum ofan á skápnum og þá sem sagt verðt að hafa í huga að svifryk svona flokka sem agnir sem eru minna en 10 míkrón í þvermál og þá grófara ryk þá sem sagt ryk eða kott sem eru stærri en 10 míkrón í þvermál. Og við sjáum það að af þessum 6 sýnum sem ég greindi af skápunum sem eru staðsettir í 1,6 til 1,8 metra hæð, þá hún mjög svipuð. Svo þarna eitt sýni sem ég tók af gangstéttin í göngum og það svona aðeins grófara. En það sem áhugavert ef við skoðum þetta, ef við skoðum þessa indexa sem PM 2,5 og PM 10, þá þetta allt mjög svipað, hvort sem það vetrar eða sumartíma. Þetta PM 2 í kringum 5 sem sagt prósent og PM 10 í kringum 20-21% fyrir utan þarna eitt sýni. Og þetta svo komið. Ef við skoðum þetta ryk einnig í rafmagnsmásjá og ég sýni það hérna rétt á eftir en það það sem áhugavert við þetta, eða mér finnst, að aðeins 20% af rykinu það sem mætti flokka sem svifryk. Það að segja, ef að sama ferli á sér stað í höfuðborginni við myndum svifryks, þá 80% af rykinu sem næri ekki að vera loftborið. Myndi þá setjast til á vegi og vegaxlir og ætti þá að skila sér í settjarnir ef þær eru tengdar. Og sýndi hérna eru sem sagt efnagreiningar bara til að sýna það að það sem sagt samband milli samsetningar á rykinu og efnasamsetningar, en einnig eins og ég hef sýnt áður að mjög mikið kolefni í þessu. Ég var greint svona frá 5 upp í 14,5% kolefni og það gríðarlega mikið. Og rafmyndarsmásjá þá þetta dæmi hvernig svifryki lítur út í 100 kringum 200 sinnum stækkun. Virðist nú vera svona frekar einkorna. Sjáu að þetta svona vel undir 100 míkrón korn. Skoðum til meiri stækkun, þá það engin bendill hérna, en þá sjáum við að það svona kekki, þetta eru sem sagt myndir af rafmagnsmásjá sem sýna samsetningu. Og við sjáum að það mjög fín korn sem eru vel undir 10 míkrón og jafnvel miklu minna en míkrón á stærð. Það þessi ljósu fasar sem eru sem sagt allsett eða eru svona bundnir saman af svona gráleitum fasa sem mjög kolefnisríkur fasi. Og og þetta sem sagt, og þessi kolefnisríki fasi þá væntanlega annaðhvort komin úr dekkjasliti eða sem bygg úr malbygginu. Og það sem áhugavert við þetta að
og hefur verið sýnt fram á áður að þessi fínu korn, agnarsmáu korn, sem þá væntanlega töluvert fínna heldur en PM 2,5, eru sem sagt bundnar af kolefnisríkum fasa í mun stærri agnir. Og þetta finnst mér mjög áhugavert og það mátti náttúrulega, ég veit ekki af hverju ég setti þessa síðustu setningu inn, en það náttúrulega vert að skoða þetta til dæmis varðandi rykmyndun á steyptum vegum, því að það er þá væntanlega töluvert minna kolefni, allavega er ekkert bik í steyptum vegum eða steypu, þannig að það ætti þá að vera meira ryk samfara meiri rykmyndun á steyptum vegum. En það er sem sagt mjög erfitt að greina á milli þetta kolefni hvort að það upprunnið sem dekkjaslit eða bindiefni. Og það hefur sem sagt verið, og hugmyndin sem sagt að reyna að nota Raman-spektroskópi sem til upp á Nýsköpunarmiðstöð, að reyna að greina þar á milli, eða allan að reyna það. Og hérna sem sagt bara eitt dæmi spektra af svifryki, og þá það þessi toppur þarna sem á milli 1000 og tæplega 2000 sem áhugaverður, og það þarf sem sagt bara að byggja sér upp einhvern gagnagrunn til að reyna að greina hvað það sem myndar þennan topp. Nú, helstu niðurstöður eru sem sagt að samsetningin á rykinu blanda af slitleifum og slitlagi og hjólbörðum aðalega, og svo í minna mæli í útblæstri ökutækja. Það ekki að sjá þessi munur á kornastærð ryks sem tekið að vetri til og sumri til, sem náttúrulega áhugavert, en það náttúrulega bara magnið bara miklu meira. Þetta náttúrulega, ég hélt að þetta myndi ekki vera svona, en svona virðist þetta nú vera. Og það sem hjólbara slit sem mynda agnir sem að flokka sem örplast, og þessar smá agnir, það verið að snúða saman í stærri agnir og draga þannig úr svifryksmyndun. Takk fyrir. Já, þetta var síðasta erindið og nú fáum við nokkrar vel valdar og góðar spurningar. Við fáum afganginn af fyrirlessunni hér upp á svið. Við fórum Gísla fyrir það að hann átti eftir 1 sekúndu af tímanum sínum. Þannig að nákvæmnismaður hann, enda hann að fást við smágerða hluti. Og kann það svona greinilega vel á þá. Það er ekki meira það. Séu klárir? Þá byrjum við bara. Finnur, hægt að meta tölfræðilega líkurnar á því að jökullinn skríði fram, herma mismunandi breytur? Það væri svolítið hægt með mjög flókinni líkangerð. Ég held að hins vegar að það sé ekki svona kræsilegt og kannski ekki mjög vísindalega nákvæmt heldur. Nei, við verðum kannski bara að minnka útblásturinn. Það væri miklu nær. Já. Daði, skoðuðu þið dreifingu á lengd ferða í kílómetrum talið með deilibílunum? Við spurðum hvort að akstur sé búið að minnka og dragurakstri, og ég er ekki alveg með ég er ekki búinn að taka allar spurningarnir í gegn, en það var samt áberandi að þeir sem eru með deilibíla aðgang og eru virkinotendur, þeir margir hverjir sögðust hafa ekki minna, en þetta er alltaf flókið samspil milli þeirra hvort að fólk hafi flutt eða vinnan hafi flutt eða fleira. Þannig að svona með við fjölda samvinda þá fer ég varlega að túlka þær niðurstöður. En þetta er alltaf svolítið fróðlegt samt að vita hvort að, og í raun og rannsóknir sýna að ekki bara dreifð úr einhverjum eign út í þetta hvetur vistvarna ferðamáta, þá er þetta líka að draga úr heildarakstri sem fólk ekur. Maður spyrir á íslensku eða ensku? Ensku. Then I have to translate this.
The recommendations, are they general or just for Ísafjörður or Icelandic They are general, ports? so they can be used to any other ports. So you can use They are general, Ísafjörður yes. to portray for every Yes, port in the yes. world? Actually, we have publications regarding this specific phase of our project, and it will be published and it can be used to other ports, not only in Iceland but also other ports all around the world. Daði, hver kostnaðurinn við að nota deilibíl? Það finnst mér góð spurning líka. Þeir eru með mánaðargjald og það misjafnt svolítið eftir því hversu oft þú notar deilibílinn. En svo í raun og veru klukkustundagjald sem held ég einhvers staðar milli 1.000–2.000 krónur sem og það það sama því aktífari meðlimur sem ert í betra klukkustundagjald færðu. En í raun og veru inn í gjaldinu í raun og veru allur kostnaður, rekstur, viðhald, eldsneyti og svo framvegis. Þannig að þó að gjaldið virðist held ég hátt stundum við fyrstu sýn, en þegar þú tekur allt í reikningin, sérstaklega þetta dregur því hvort þú þurfir að eiga bíl eða ekki, eða bíl númer 2 eða hvernig sem við horfum á það, þá þetta alltaf sparnaður. En samt því meira þú nota bílinn því ódýrara verður fyrir þig? Já, að hluta til, en ég meina þetta samt, það eru svona nokkri klassar sko, en já, kannski ákveðin þversögn því meira sem þú keyrir því ódýrara það en munurinn ekki það mikill. Við komumst ekki hjá því í einum kapitalíska heimi að það sé þannig. Einmitt. Finnur, ef svo færi að jökullinn skriði nógu langt fram og þykknaði til að breyta farvegi árinnar, hvaða áhrif hefur það á nálæg samgöngumannvirki? Já, ég gerir ráð fyrir því að það þurfti að breyta hönnun á brúnni yfir Súlu frá því sem nú fyrirhugað. Við erum búin að hanna hana með tilliti til þess að þetta sé svona eins og það er. Já. Já, ég veit ekki hvort það er búið, en ég held að það sé langt. Ætlunin. Já. Gísli, já, býttu nú við. Já, hefur verið prófað að nota rykbindi efni í göngunum til að minnka ryk? Veistu það? Veit það ekki. Já. En er einhver utanaðkomandi þættir sem geta haft loftbætandi áhrif? Blástur eða þrif? Jú, það er mjög góð loftræsting í göngunum, sko. Og það hefur áhrif? Ég veit það ekki. Já. En sem sagt, þetta náttúrulega, hugmyndin náttúrulega að skoða þetta í sem sagt, víðara samhengi, bara auðvelt að safna ryki úr göngunum. Þannig að þú ert svolítið aðeins að því að það er auðvelt að nálgast rannsóknarefnið sjálft. Já, nákvæmlega. Já. Það er ekki fleiri spurningar hér á þessu, en ég var með nokkrar hérna sem ég langaði til þess að spyrja, sko. Þess að mun Skeiðarárjökull til að vera að hopa fyrirsjáanlega framtíð. Þið finnst engar líkur á því að þessi þróun... Ef að loftslagsmál ganga eftir, það muni hlýna áfram á næstu 100 eða 200 árum, og þá mun hann hopa og hverfa nánast alveg. Þarna verður Vegagerðin að taka upp frekar, ekki brúarsmíði, heldur bryggjusmíði, því að þarna verður fjörður. Það styttist í bryggjusmíðina. Já. En þá ætla ég að spyrja Daða, en hann hefur ekkert hugsað að skylda bara deilibíla til þess að vera rafmagnsbíla? Góð spurning. Ég held að sé bara ákveðin hvati fyrir þá sem standa að rekstrinum jafnvel að bjóða upp rafmagnsbíla. Sérstaklega þar sem drægnin er orðin svo mikil. Ég veit að áður fyrr þá var það svolítið vandamál stundum ef mikil notkun var á deilibílunum að þeir náðu ekki að hlaða þessi nógu mikið. En fyrst þú segir það, sko, þá og hafa rannsóknir sýnt akkurat að það að láta deilibíl vera rafmagnsbíl, það er líka svona einn liður í að leyfa fólki að kynnast í að aka rafbílum. Því að oft hefur verið, þeir sem eru oftast að kíkja á bílasölunar eru oft miðaldra karlmenn, svona fleiri, og ég held að þú skoðar í raun og hlutfall hverja sem eiga rafbíla, að þá kannski er svona kynjahlutvöld og fleira kannski ekki alveg jöfn með það, við tilliti til þess. Þannig að það er vissulega margvíslega ávinningur sem felst í því að bjóða upp rafbíl, og svo þetta sé ennþá umhverfisvænna en sjálf konseptið er bara deilibíl. Þannig að þetta er framtíðin? Að sjálfsögðu,
blanda öllu er gott, en ég meina það alveg skiljanlegt að fólk sem býr í Hafnarfirði eða Mosó það kýs frekar að fá bíl númer 2 ef það engin valmöguleiki annar og því það hagur fyrir sveitarfélög að í raun og veru að bæta hans ýtundu vöxt út af því að legur komið með ég meina yfir 20 meðlimi eins og leiðist, þá þetta orðið bara sjálfbær rekstur og það það sem held ég deilibílaþjónustu þurfa á að halda og í raun og veru sjáum við vonandi mikla hröðun á þessu á komandi árum. Þannig að framtíðin deilibíl sem keyrir niður á Höfn við Skeiðarárjökul. Einmitt. Það ekki fleiri spurningar en ég þakka ykkur bara fyrir. Takk. Og ég þakka ykkur áhorfendur góðir fyrir og ykkur örfá ræðunum hér í salnum sem hafið straukað í dag og ef ekki að vænta þess að ástandi verði orðið betra ári og við getum talað meira léttar veitingar og fara að láta okkur hlakka til þess að hitta kollegana og kunningjana í svona kaffipásunum í staðins að vera þvælast á náttúrunum heima hjá sér. En þessu lokuð bara hjá okkur í dag og ég þakka ykkur öllum fyrir, verið sæl.